Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Borist hefur bréf frá 10. þingmanni Suðurkjördæmis, Smára McCarthy, að hann verði fjarverandi í opinberum erindum á næstunni. Í dag, miðvikudaginn 7. mars, tekur því sæti á Alþingi sem varamaður fyrir hann, fyrsti varamaður á lista Pírata í Suðurkjördæmi, Álfheiður Einarsdóttir. Hún hefur áður tekið sæti á Alþingi og boðin velkomin til starfa að nýju. Útbýtt á fundinum þingskjali 1055, útgáfa á ársskýrslum, skriflegt svar mennta- og menningarmálaráðherra. Forseti vill vekja athygli á því að afloknum umræðum fyrsta dagskrárliðinn, það sé störf þingsins, má búast við atkvæðagreiðslum dagskrármál 2 til og með 6. Tekið fyrir fyrsta dagskrármálið störf þingsins. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Herra forseti, í síðustu viku þá samþykktum við hér lög frekari losun fjármagnshafta, aflandskrónur og gerðum breytingu varðandi bindiskyldu, innflæðishöftin. Seðlabankinn hefur núna stigið á grundvelli þessara laga í kjölfar þeirra mikilvægt skref, heilbrigt skref og afnumið bindiskylduna, hún komin niður í 0. Þannig að fjárfestingar erlendra aðila í innlendum skuldabréfum verður þá með eðlilegum hætti. Við höfum fengið að upplifa það í kjölfar ágæts hagvaxtar, lágrar verðbólgu að vextir eru hér í sögulegu lágmarki. Að öðru óbreyttu og takist okkur að sigla í gegnum kjarasamningana þannig að þeir verði með innistæðu, og þá má ætla að með til dæmis afnámi innflæðishaftanna þá sé hægt að gera sér vonir það að vextir muni lækka hér enn frekar til framtíðar. Og það að vextir lækki hér einhver mesta kjarabót sem íslensku launafólki stendur til boða. Líkt og Konráð S. Guðjónsson, hagfræðingur Viðskiptaráðs, bendir ágætlega á í góðri grein sem birtist í dag í Fréttablaðinu. Hann bendir á að 1% lækkun á vöxtum muni skila fjölskyldu með 30 milljón króna íbúðalán það bil 25.000 króna lægri fjármagnskostnaði á mánuði. 1% niður með vextina skilar 25.000 krónum til þessara fjölskyldu í hverjum einasta mánuði. Það til mikils að vinna að tryggja hér að áfram verði stöðugleiki, að við fáum áfram að sjá kaupmátt ráðstöfunartekna aukast og hér verði stöðugt verðlag og forsenda fyrir frekari vaxtalækkun verði þar með sköpuð. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég ætla að ræða hér ríkisfjármálaáætlun í samhengi starfsáætlunar þingsins og fyrirkomulag sem við getum haft á umfjöllun nefnda málið. En það áætlað að hæstv. fjármálaráðherra muni samkvæmt fyrirliggjandi áætlun mæla fyrir fjármálaáætlun 27. þessa mánaðar næstkomandi og ég legg á það áherslu hér að mikilvægt að sú áætlun standist og leita fulltingis forseta hæstvirts í þeim efnum og starfsáætlun þingsins nær til 5. júní og inn í þennan tíma kemur páskaleyfi, svona það bil sem að umsagnartími að klárast og að leyfið muni auðvitað nýtast til þess að fara yfir umsagnir. Þá, eins og við þekkjum, þarf heilmikinn tíma til að fara yfir þær umsagnir með og taka á móti gestum og taka það nauðsynlega samtal. Við umfjöllun áætlun fyrir ári síðan sirka höfðum við sameiginlega fundi fjárlaganefnd með öðrum fastanefndum sem að tengdust þeirra tilteknu málefnasviðum og ég held að sú hugmyndafræði hafi verið vel hugsuð en reyndist þung í vöfum og við þurfum að finna skilvirkara fyrirkomulag á því. Og
við síðustu áætlun einnig þá var nefndin sameiginlega með fjölmargar ábendingar sem ég held að gæti verið góður grunnur. Ég varpaði hér fram fyrir fastanefndirnar og eftir atvikum að fylgja þeim eftir. Svo ákveðin verkaskipting mjög mikilvæg. Þar sem fjárlaganefnd mun fjalla almennu kafla áætlunarinnar og í því sambandi að þá kalla eftir ítarlegri sundurliðun fjárhæða og sviðsmyndagreiningum eftir atvikum og aðrar fastanefndir gætu þá nýtt sér þá vinnu. Mikilvægast, virðulegi forseti, að það liggi fyrir þegar við förum á stað með skýrum hætti hvernig við vinnum sem best í nefndunum að umfjöllun þetta stóra og mikilvæga mál og allar ábendingar eru vel þegnar. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegi forseti, félags- og barnamálaráðherra situr á milljörðum sem áttu að nota til að taka á krónu móti krónu vanda öryrkja. Fjármunum sem þeir verst settu þurfa nauðsynlega til matarkaupa. Einnig situr Sjúkratryggingar Íslands í boði heilbrigðisráðherra sem fastast á 276 milljónum til hjúkrunar- og dvalarrými. Fjármunum sem nauðsynlegt til að koma í veg fyrir niðurskurð, til dæmis mat og lyfjum hjá öldruðum á hjúkrunarheimilum. Þá einnig 150 milljónir í gíslingu hjá Sjúkratryggingum Íslands, einnig í boði heilbrigðisráðherra sem SÁ nauðsynlegt til þess að þurfa ekki að loka göngudeildarrými. Hvað að hjá viðkomandi ráðherrum og þessari ríkisstjórn? Það í þeirra verkahring að safna eyrnamerktum fjármunum sem Alþingi hefur samþykkt og halda þeim frá þeim sem lífsnauðsynlega þurfa á þeim að halda. Þetta eru fjármunir sem haldið frá þeim sem verst standa í þjóðfélaginu, fólki sem lifir við sult. Þá einnig eldri borgarar sem geta engan hátt varið sig og verða að búa við niðurskurð svo árum skiptir. Svo það einnig ungt fólk sem sett á bið eftir hverja? Dauðanum. Þessi gjörningur að safna eyrnamerktum samþykktum fjármunum á biðreikning á þessum ráðherrum eins og fram hefur komið dauðasalvara og þeim og ríkisstjórn til háborða skammar. Í boði ríkisstjórnar horfum við upp á afleiðingar fátæktar sem aftur leiðir af sér vannæringu, þunglyndi, kvíða fyrir öryrkja. Hvað á svo að gera þegar búið að svelta veikt og slasað fólk og eldri borgarar þessa lands? Hvað á þá að gera þegar búið að skella aftur hurðum og loka á skjólstæðinga SÁÁ? Hvað framtíð þessa einstaklinga? Heilsa farin vegna til dæmis vannæringar og fleiri fylgikvilla. Hvað þá? Fá þeir þá forgang í heilbrigðiskerfinu? Eða forgangurinn alltaf bara fyrir einhver aðra sem eiga þann rétt fram yfir þessa einstaklinga og þá spyr ég hvers vegna? Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis Fjölnir Sæmundsson. Herra forseti, ég hef undanfarnar vikur verið að furða mig á þeirri afstöðu utanríkisráðherra að lýsa yfir stuðningi við þingforseta í Suður-Ameríkuríki, í Venesúela, við að vera forseti. Ég hef reynt að fylgjast með fréttum og bara eiginlega skil ekkert í þessu máli. Í fyrsta lagi, hvað vitum við þennan mann sem fjölmiðlar segja núna sé sjálfskipaður forseti Venesúela? Fréttir eru misvísandi það hvort að þarna hefur farið fram lýðræðislegar kosningar eða ekki. Ég óttast mest að upplýsingar okkar hér á Íslandi og þar með talið utanríkisráðherra komu úr bandarískum fréttamiðlum. Ég hef tekið eftir því að BBC segir núna að fyrstu fréttir af þessu máli hafi kannski ekki verið alveg nákvæmar. Ekki alveg nákvæmar. Ástandið í Venesúela sé kannski ekki svona slæmt og mögulega sé þetta einhvers konar valdarán. Og ég verður bara að segja að sporin hræða dálítið í þessu efni þegar Bandaríkin eru annars vegar að skipta sér af stjórnvöldum annarra ríkja. Það er bara þannig. Við þekkjum alveg sögunum Írak, Líbíu og saga Bandaríkjanna í Suður-Ameríku er því miður ekki góð. Og fyrir nokkrum árum kom hér fyrrverandi leyniþjónustumaður sem sagðist að vera efnahagslegur hryðjuverkamaður í Suður-Ameríku til þess að brjóta niður ríkisstjórnin í Suður-Ameríku. Mér fannst eitt að lýsa yfir stuðningi við mannin en verra fannst mér þegar það var hringt í hann persónulega til að lýsa yfir stuðningi við hann.
Ég hef alveg efasemdir forseti mörgum löndum. Ég held til dæmis að þingforseti Bandaríkjanna sé miklu betri manneskja heldur en forseti Bandaríkjanna og yrði minn hæfari forseti. En ég held ekkert að Guðlaugur eigi að fara að hringja í konuna og segja henni það. Og hver ábyrgð okkar á Íslandi ef þarna brýst út borgarastyrjöld? Hvar tökum við þá afstöðu? Erum við að hvetja til átaka og borgarastyrjöld í öðrum löndum? Máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég viðurkenni að mér stóð ekki á sama í gærkvöld við áhrif á fréttaskýringaþáttinn Kveik. En þar var hið andstyggilega samfélagsmein sem vændi til umfjöllunar. Vændisstarfsemin greinilega umtalsvert meiri hér á landi en margir gera sér grein fyrir. Talað að framboð á vændi sé yfirdrifið og að það sé jafn auðvelt að kaupa vændi eins og að panta mat. Varla viljum við hafa samfélagið með þessum hætti, að það sé bara eins og að kaupa pizzu að panta vændi. Árið 2009 tókum við upp hér á Íslandi sænsku leiðina þar sem sala á vændi lögleg en kaupin ólögleg. Auk þess vændi hér skilgreint í lögum sem ofbeldi. Refsingar við vændi eru þó allt of vægar hér á landi að mínu mati og enn ríkir nafnleynd í slíkum dómum, ólíkt því sem tíðkast hjá frændum okkar í Svíþjóð þar sem vændiskaupendur eru nafngreindir. Maður skyldi ætla að nafngreining myndi hafa áhrif á þá sem velta fyrir sér þessum fyrirlitlegu viðskiptum og það finnst mér að við eigum að taka upp. Í öllu falli aðgerða þörf til að minnka eftirspurn eftir vændi hér á landi. Þó að til séu þeir einstaklingar sem skilgreina sig sem hamingjusöm og hóruna eru fleiri sem glíma við alvarlegar afleiðingar þess að hafa starfað við vændi. Þá getur reynst gríðarlega erfitt fyrir fólk að losna úr vændi og málaflokkurinn flókin viðureignar fyrir lögreglu. Eins og endurspeglast meðal annars í þeim stóra hópi þolenda vændis sem hafa leitað sér aðstoðar hjá Bjarkarhlíð. En kannski ætti ekkert af þessu að koma okkur neitt sérstaklega óvart ef litið til þess að einn staðurinn sem var til umfjöllunar í gærkvöldi hér steinsnar frá Alþingi og Héraðsdómi Reykjavíkur, rétt hinum megin við Austurvöll og göngum við mörg hver daglega þar fram hjá leið okkar til og frá vinnu. Sjáum hvað þar fer fram. Vændi kynferðisofbeldi og það á að afgreiða það í dómskerfinu sem slíkt. Og til að það sé sagt, þá skulum við aldrei tala öðruvísi en þannig að ábyrgðin liggur hjá þeim sem að kaupa vændi. Ábyrgðin liggur þar og þar á hún að vera. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Inga Sæland. Virðulegi forseti. Í hádeginu í dag þá var ég á opnum fundi hjá SÁÁ í Efstaleitinu. Vikulega eru haldir opnir fundir og þar ýmislegt sem að ber á góma. Í þessu tilviki voru gestir fundarins yfirlæknirinn á Vogi og forstjóri Landspítala Háskólasjúkrahúss. Að sjálfsögðu var verið að ræða þann vanda sem ég hef ítrekað talað hér. Að sjálfsögðu var verið að ræða það hvar þessar 150 milljónir væru sem að Vogur og SÁ stóð í góðri trú að þau væri að fá til sín eftir að við ákveðum það hérna fjárlaganefndin fyrir jólin og allur þingheimur að veita auknu fjármunum í málaflokkin. Það eiginlega með ólíkindum. Ég er enn að hugsa það. Hvernig var hægt að hafa í rauninni þessa stuttu greinargerð sem engin nánast var með þessari aukafjárveitingu það loðna og skringilega að það virðist í rauninni ekki vera skilið hverju við vorum að kalla eftir. Hver var hinn raunverulegi vilji löggjafans? Við vorum að reyna að koma til móts við þann hrikalega vanda sem hafði safnast upp á fárveikum fíklum sem vantaði að komast inn á sjúkrahús í Vog. Þar sem biðlistinn var orðinn 600 manns. 2200 innlagnir á Vog á ári. Nú á að fækka þeim niður í 1800. Nú á að fækka þeim 400 á þessu ári vegna fjárskorts. Auðvitað allt gott sem gert í því langhlaupi og þeirri löngu vegferð sem að liggur í því að þurfa að leita sér hjálpar við fíknisjúkdómum. En það breytir ekki þeirri staðreynd að það hlýtur að vera byrjunareiturinn að taka utan veikasta fólkið þegar það að banka á dyrnar og stendur við þröskuldinn og biður eftir því að komast inn á sjúkrahús í Vog, biður að komast í meðferð. Eftir meðferðin og því sem þar fylgir, það var í rauninni ekki vilji löggjafans að mínu viti. Neyslurými sem eru góðra gjalda verð og göngudeildir og annað slíkt. Númer 1, það að koma sjúklingnum til hjálpar þegar hann krúpandi við þröskuldinn og biður að komast inn á Vog. Máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson.
Virðulegi forseti. Á leið minni til vinnu í gærmorgun og raunar í morgun einnig varð ég var við það sem mætti fara að kalla hinn forna fjanda höfuðborgarsvæðisins, það er svifryk. Enda sýna mælingar glögglega að styrkur svifryks langt yfir viðmiðunarmörkum og svokallaður grár dagur í Reykjavík. Í Reykjavík fer lognið hratt og kannski eins gott, í öðru kosti þá væri hér mun verri loftgæði. En þessa daga sem froststillur eru, þá fá vegfarendur sem eru gangandi og hjólandi kyrfilega á baukinn frá samborgurum sínum sem keyra á negldum dekkjum. Sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu ber ábyrgð á að sópa götur og ryðja hjólastíga, en það kann að vera erfitt þegar veðurfar rysjótt. Sem betur fer, þá hefur verið kynnt áætlun um orkuskipti í samgöngum, en útblástur díselbíla einn sökudólgurinn í þessum efnum, en þá stendur eftir umferðarmagnið. Ég hlýt að nefna það hér að hjólreiðar hafa stóraukist á undanförnum árum. Þær eru orðnar 6% af ferðum á höfuðborgarsvæðinu árið 2017 og það var helmingsaukning frá 2014 og ég held að þær séu enn á uppleið, enda frábær leið til þess að sameina það að komast í vinnuna og hreyfa sig. Uppbygging hjólastíga og hágæða almenningssamgangna lykilatriði í því að berjast gegn svifryksmengun ásamt rafvæðingu bílaflotans og með því að gerum við fólki auðveldara fyrir að velja samgöngumáta sem hefur jákvæð áhrif á heilsu þess, heilsu jarðarinnar og heilsu annarra. Það er því bæði mikilvægt umhverfismál og lýðheilsumál að draga úr svifryksmengun, en hér á landi má ætla að 80 ótímabær dauðsföll verða á ári vegna svifryks. Ég held að það hljóti að koma til tals að setja einhvers konar mengunargjöld á í borginni, í höfuðborginni eða höfuðborgarsvæðinu, því að frelsið til að búa til svifryk, það má ekki ganga á rétt annarra til þess að þurfi ekki andað við sér. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Álfheiður Einarsdóttir. Herra forseti, ég hef verið hugsi vegna umræðunnar undanfarið hvalveiðar og innflutning á fersku kjöti og það blasir þannig við mér að það er ákveðinn tvískinnungur sem hefur einkennt umræðuna og virðist einkenna ákvarðanatöku stjórnvalda í þessum málefnum og öðrum þeim skyldum. Skortur á stefnumótun er ekki fyrir hendi og það er líklega ekki að greiða fyrir þessari oft á tíðum tilfinningaþrungnu umræðu. Nú stendur til að flytja 2 mjaldra til Vestmannaeyja frá Shanghai. Mjaldrar eru belúgahvalir og það á að selja ferðafólki aðgang til að skoða þá í manngerðum kvíum í þar til gerðu hvalagriðlandi. Og hér vakna strax nokkrar spurningar. Það virðist auðveldara að flytja inn lifandi hvali frá Kína heldur en kött frá Danmörku. Umsóknir leyfi, einangrunarvist og alls kyns flækjur fylgja því að flytja inn gæludýr frá Evrópu. En tiltölulega einfalt reyndist að fá leyfi fyrir mjöldrunum. MAST og ráðuneytinu fannst þetta ekki mikið mál. Og á sama tíma þá má ekki flytja inn nautasteikur frá Spáni. Mér finnst þetta ekki eðlilegt. Og hvort ætlum við Íslendingar að standa að dýravelferð, ferðaþjónustu, hver á ímynd landsins að vera? Ef að vera griðland fyrir hvali? Eða ætlum við að drepa það? Drepa hvalinn okkar í kringum landið og flytja þá svo inn annars staðar frá. Jafnvel yfir hálfan hnöttinn. Þannig að, og þetta er ein umferðarþyngsta höfn landsins, þannig að þetta verður lítið griðland fyrir vesalingshvalina þegar þeir koma. Það minnir meira á dýragarð og ég veit ekki hvort þetta er dýravelferðarverkefni eða ferðaþjónustuverkefni. Hvað á þetta að vera? Og hvað ætlum við að gera við hvalina? Bara hvali almennt? Ætlum við að drepa þá, éta þá, hneppa þá í kvíar eða gefa þeim grið? Getum við bara ákveðið? Takk. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, mikil áhersla ríkisstjórnarinnar á málefni barna er farin að birtast með ýmsum móti, meðal annars með nýlegri samþykkt aukna þátttöku barna og ungmenna í stefnumótun stjórnvalda og að allar stærri ákvarðanir og lagafrumvörp skuli rýnd út frá áhrifum á stöðu og réttindi barna.
Nú unnið að stefnumótun í málefnum barna á vegum félagsmálaráðuneytisins undir forystu þverpólitískrar nefndar þingmanna sem starfa með fagfólki og notendum kerfisins. Vinnan gengur út á endurskoðun barnaverndarlaga og endurskoðun á félagslegri umgjörð og stuðningi við börn á Íslandi með áherslu á snemmtæka íhlutun og samvinnu. Samvinnu kerfa eins og skóla, heilsugæslu, félagsþjónustu, lögreglu, dómskerfis og almannaheillafélaga, svo eitthvað sé nefnt. Nefndin hefur nú þegar fundað 9 sinnum, samhliða vinna opnir hópar sem í starfa fólk með þekkingu og reynslu af málefnum barna. Markmiðið að fá sem flesta að borðinu til að reyna að ná heildarsýn í því hvernig eigi að stuðla að velferð barna á Íslandi og tryggja að þau og fjölskyldur þeirra fái stuðning og þjónustu við hæfi á hverjum tíma. Hliðarhóparnir munu svo á næstu vikum og mánuðum skila tillögum til þingmanna nefndarinnar. Þá eru fyrirhugaðir opnir fundir á síðari stigum vinnunnar og áætlað að halda stærri ráðstefnu á vormánuðum. Einnig hefur tekið til starfa stýrihópur stjórnarráðsins í málefnum barna með aðkomu Sambands íslenskra sveitarfélaga til að samhæfa betur starfið og tryggja framgang þeirra ákvarðana sem teknar verða. Nýlega sendi félags- og barnamálaráðherra út bréf til fjölda fólks til að kynna verkefnið og hvetja þá sem vilja leggja sitt af mörkum til vinnunnar að kynna sér málið og nýta sér tækifærin til að koma sjónarmiðum á framfæri, hvort sem í vinnuhópum með ábendingum til nefndarinnar eða á opnum fundum. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson. Herra forseti, nú byrja verkföll á föstudaginn eftir 2 daga. Mig langar að nota tækifæri hérna í störfum þingsins til að bara hita upp fyrir þá umræðu sem gæti þurft að eiga sér stað hérna inn á þinginu. Sér í lagi ef að ríkisstjórnin ákveður það að setja með lögum bann á ykkur verkföllin eftir að hafa verið hafin. Þegar að var hækkað laun þingmanna á sínum tíma hérna 2016 45% eftir að það hefði hækkað á sama árinu sumarið ykkur 15%. Þá náttúrulega vissu allir í hvað stemdi. ASÍ hafði sagt það sumarið ef að það verða 20% hækkanir ráðamanna að þá vita allir að það stefnir í óefni. Síðan þá hefur ríkisstjórnin fengið gálgafrest ár eftir ár. Fyrst 2017 í febrúar þar sem að forsendur kjarasamninga 70% launafólk sem að núna eru lausir stóðust ekki. Það var samt sem ákvað að segja ekki upp. Árið síðar, 2018, það sama. Stóðust ekki, það var samt sem ákvað að segja ekki upp. En núna eru þessi samningar lausir bara út af því að samningstíminn er liðinn. Þannig að gálgafresturinn hefur átt sér stað aftur og aftur og aftur. Ég tók saman skjal með öllum fréttum með linka á frumvarpi sem Davíð Oddsson lagði fram á sínum tíma 92 að lækka ákvörðun kjararáðs sem Halldór Ásgeirsson gerði 2006. Ég með þessi frumvarpi við linka á allar fréttir sem að varða þetta mál. Þannig að það verður nógu mikið að ræða hér ef að stjórnvöld ætla að fara að setja banna hérna með lögum verkföll fólk sem að biðja minni launahækkanir heldur en þingmenn og aðrir ráðamenn hafa sjálfur fengið. Maður gaf svona bara að byrja að heita þetta upp. Skjalið einhverjar 20 síður kannski bara. Ég fer að gera ekki bara aðgengilegt fyrir landsmenn. Það deili ég bara á Facebook síðunni minni. Þetta er eitthvað svona Google Documents. En þar eru allar þessar fréttir með litlum úrskurði og það er hver fréttin og fætur öðrum. ASÍ, SA, það eru allir á móti þessu, allir að benda á þetta. En nú er komið að skuldadögum. Sjáum hvernig fer. Máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson. Ég trúi því að mörgum hafi farið eins og mér í morgun þegar þeim sem hlýddu á opinn fund hv. stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar þar sem umboðsmaður Alþingis var gestur og fór yfir það mál sem Seðlabanki Íslands hefur rekið gegn einu stærsta fyrirtæki hér á Íslandi og fleiri fyrirtækjum og það virðist svo sem að Seðlabankinn og seðlabankastjóri hafi ekki sinnt hvorki ábendingum
athugasemdum, taka ekki mark á afstöðu ríkissaksóknara, heldur halda áfram sinni vegferð. Og það nú ekki oft sem umboðsmaður Alþingis tekur stórt upp í sig, en á fundinum í morgun þá sagði hann, með leyfi forseta, ég tek þetta af þessu samhengi innan gæsalappa, en það kann að vera að mér sé nú misboðið fyrir hönd þeirra einstaklinga og fyrirtækja sem þarna hafa átt í hlut. Það í raun og veru aðalatriði, segir umboðsmaður. Og hann gagnrýndi einnig, eins og hann hefur áður gert, ummæli sem seðlabankastjóri hefur látið hafa eftir sér málsamir, þar sem látið liggja að því að þrátt fyrir að málið hafi verið látið niðurfalla sé ekki þar með sagt að rannsóknin hafi verið tilhæfulaus. Og þetta náttúrulega bara eins og við vitum að þegar búið að fella mál niður eða sem sagt fella dóm í málum, þá eru menn ekkert að áfrýja nema þá til æðra dómstigs. Þannig að það er alveg með ólíkindum hvernig seðlabankastjóri og seðlabankinn hefur farið fram í þessu máli, og ég sé ekki annan kost vænlegra fyrir þá sem að þarna eiga að hluta máli innan seðlabankans en að þeir láti þegar af störfum, það er að segja seðlabankastjóri og hans nánustu samstarfsmenn, þeim er ekki sætt eftir þessa framgöngu sem þeir hafa sýnt hér og hafi ekki hlustað á nokkurn mann og ekki orðið við nokkrum ábendingum eða tilmælum. Máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Í reglum nr. 1/2009 greiðslu ferðakostnaðar vegna ferðalaga á vegum ríkisins stendur í 6. grein nokkurn veginn lýst því hvernig dagpeningar eiga að dekka kostnað af ferðakostnaði til og frá flugvöllum, fæði, gistingu, minjaturismu og hvers konar persónulegum útgjöldum. Í 7. grein síðan talað að styrkir og hvers konar hlunnindi varðandi gistingu og fæði sem ríkisstarfsmenn njóta meðan dvölinni stendur skulu koma til frádráttar almennum dagpeningagreiðslum eins og þar er unnt. Og í 9. grein talað það hvernig ráðherrar og forseti Hæstaréttar fá einungis 2/3 hluta dagpeninga. Það er af því að þeir fá einfaldlega hótelhlutann greiddan sjálfkrafa, aðrir ekki. Fjárlaganefnd var núna að fá svar við fyrirspurn sem tengist þessum reglum það hvort að fjármála- og efnahagsráðuneytið hafi fylgt því að farið sé eftir þessum reglum gagnvart æðstu embættismönnum og ráðherrum, og einfalda svarið er nei. Ekki hefur tíðkast að leggja sérstakt mat á umfang þess háttar viðurgjörnings eða það hafi leitt til frádráttar almennum dagpeningagreiðslum. Hversu oft endurgreiddu almennir æðstu embættismenn og ráðherrar dagpeninga? Stuttasvarið er aldrei. Aldrei. Þrátt fyrir að það sé alveg skjalfest í svörum þingfyrirspurna að þeir fá skuttl út á flugvöll. Þrátt fyrir að við vitum að það er alltaf morgunmatur sem fylgir með í hótelgistingunni. Það fyrir yfirleitt. Í þeim aðstæðum þá fylgdi hérna með kostnaður, hversu mikil dagpening ráðherrar fengu 2018, og ef maður reiknar með svona þriðjungi sem maður fær í frítt fæði, til dæmis morgunmat, þá myndi það leggjast upp á einhverjar 1,7 milljónir sem eru aukalega þá á laun ráðherra yfir árið. Fyrir þingmenn var það 4,8 milljónir og þetta er eftir skatta. Kannski finnst einhverjum þetta ekki mjög háar upphæðir, en það safnast þegar saman kemur. Á þessu tímabili síðan 2009 eru þetta rúmar 40 milljónir. Máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, þingmönnum hefur verið tíðrætt það héðan úr þessum ræðustól meðal annars undanfarna daga þá staðreynd að 150 milljónir króna tímabundið framlag til reksturs SÁÁ sem var samþykkt hér á Alþingi við afgreiðslu fjárlaga undir árslok síðasta árs virðist hafa horfið í hafi eða ekki skila sér. Nú hefur athygli mín verið vakin á því að þetta er ekkert einsdæmi. Við vitum það að hjúkrunarheimili landsins berjast í bökkum, ekki síst vegna niðurskurðar sem þau hafa orðið fyrir á sama tíma og aukin krafa er þjónustu, meðal annars vegna þess að hjúkrunarþyngd hefur aukist. Athygli mín hefur verið vakin á því að þrátt fyrir að hér hafi í þessum sal verið samþykkt við afgreiðslu fjárlaga
tillaga meirihluta fjárlaganefndar viðbótarframlög til reksturs hjúkrunarrýma upp á 276 milljónir króna til þess að mæta ýtrustu neyð og ég bendi á að samningar eru lausir, hafa verið það. Síðast þegar samningar voru lausir þá tók það 20 mánuði að ganga frá málum, þannig að það er nú ekki endilega vísbending núna að þetta klárist fljótt. En þessi viðbótarfjárfesting sem samþykkt var hér hefur sem sagt ekki skilað sér til hjúkrunarheimila. Hún er föst einhvers staðar á vegum heilbrigðisyfirvalda sem núna í tvígang eru uppvís að því að hunsa vilja Alþingis. Og það sem mér þykir sérstaklega áhugavert að vita og má raunverulega segja að sé milljón evru spurningin, nú erum við að tala þessa tvo aðila, það er að segja SÁÁ og hjúkrunarheimilin sem gegna gríðarlega stóru hlutverki í íslensku heilbrigðiskerfi en vill svo merkilega til að eru einkareknir aðilar innan hins opinbera geira. Spurningin er þetta einsdæmi? Eru fjárlög sem samþykkt eru hér í salnum til ríkisrekinna heilbrigðisstofnana, skila þau sér ekki heldur? Er þetta kerfislægu valdi eða veldur eitthvað annað? En þetta er sannarlega ekki góður vitnisburður það hvernig heilbrigðisyfirvöld halda á málum og það mætti frekar segja að hér væri verulegan áfellisdóm að ræða í því hvernig heilbrigðisyfirvöld framfylgja vilja Alþingis. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti, við heyrum það oft og líka héðan úr þessum ræðustól að Ríkisútvarpið sé fíllinn í stofunni í íslensku fjölmiðlalandslagi og er þá átt við stærð og fyrirferð stofnunarinnar. Við þetta er margt að athuga. Í fyrsta lagi er íslenskt fjölmiðlalandslag alls ekki nein stofa. Það er ekki afmarkað svæði með 4 veggjum. Það er ekki með neinum veggjum. Það er galopið. Hvert og eitt okkar til dæmis rekur sinn litla fjölmiðil á svæði sem er í eigu erlendra aðila, þar sem við deilum skoðunum okkar og hugðarefnum og alls konar skemmtilegu og fróðlegu efni og erum svo notuð sem fóður fyrir auglýsendur. Alþjóðlegar efnisveitur starfa hér og bjóða upp á þáttaraðir og bíómyndir sem okkur myndi ekki endast ævin til þess að horfa á. Í þessu umhverfi hefur Ríkisútvarpið meiri sérstöðu en nokkru sinni áður og hefur einmitt frá árinu 2014 breytt áherslum sínum frá því að keppa við einkamiðla alþjóðlegt afþreyingarefni en einbeitt sér þess í stað að almannahlutverki sínu. Hagstofa Íslands birti þann 4. mars fróðlega greiningu á íslenskum fjölmiðlamarkaði. Þar kemur meðal annars fram að af heildartekjum fjölmiðla renna 8 af hverjum 10 krónum til einkarekinna miðla en 2 til Ríkisútvarpsins. Hlutur Ríkisútvarpsins í heildartekjum fjölmiðla hefur minnkað jafnt og þétt á síðustu 20 árum úr 26% árið 1997 og í 22% árið 2017. Hlutdeild Ríkisútvarpsins í auglýsingatekjum fjölmiðla er 16% á móti 84% sem runnu til einkarekinna fjölmiðla. Þetta eru nú öll fílslætin. Að síðustu tekur til máls og ræðistörf þingsins hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Birgir Ármannsson. Herra forseti, ég held að ef við horfum yfir fjölmiðlamarkaðinn eins og hv. síðasti ræðumaður gerði, þá komumst við ekki hjá því að segja sem svo að með vissum hætti er Ríkisútvarpið fíllinn í stofunni. Það er hins vegar rétt sem hv. þingmaður benti á að breytingar sem hafa orðið á fjölmiðlamarkaði í hinum breiða skilningi hafa auðvitað töluverð áhrif á það hvernig við getum skilgreint markaði og hvernig við getum skilgreint það starfssvæði sem hér undir ræðir. En engu að síður er það nú svo að á þeim markaði sem við getum kallað íslenska fjölmiðlamarkaði er Ríkisútvarpið vissulega
afar fyrirferðarmikið og það auðvitað spurning sem við þurfum að velta fyrir okkur og meðal annars í tengslum við tillögur sem væntanlegar eru stuðning við einkarekna miðla í landinu, hvernig haga beri fjármögnun Ríkisútvarpsins, hvort það sé eðlilegt að það sé á sama tíma fjármagnað með nefskatti eins og það að stórum hluta, en sé jafnframt stór þátttakandi á auglýsingamarkaði sem helsta tekjuöflunartæki þeirra einkamiðla sem starfandi eru og eru á margvíslegan hátt í samkeppni við Ríkisútvarpið. Við hljótum líka að velta því fyrir okkur hvort að Ríkisútvarpið sé raunverulega að einbeita sér að almannaþjónustuhlutverkinu eins og það skilgreint eða hvort að samkeppnishluti rekstursins sé hugsanlega of umfangsmikill. Þetta eru allt saman spurningar sem við þurfum að spyrja okkur, en auðvitað það rétt sem hv. þingmaður Guðmundur Andri Thorsson bendir á hérna að fjölmiðlamarkaðurinn auðvitað samtengdari umheiminum heldur en nokkurn tímann áður og það auðvitað hefur áhrif á stöðu bæði Ríkisútvarpsins og þeirra einkareknu miðla sem starfa hér á þessum markaði. Umræðum störf þingsins er lokið og fer vel á því að næsta mál á dagskrá kosning 9 manna og jafnmargra til vara í stjórn Ríkisútvarpsins og verður nú hringt til atkvæðagreiðslna. Tekið fyrir annað dagskrármálið kosning 9 manna og jafnmargra varamanna í stjórn Ríkisútvarpsins fjölmiðils í almannaþágu til 1 árs að viðhafðri hlutfallskosningu samkvæmt 9. grein laga nr. 23/2013 Ríkisútvarpið fjölmiðil í almannaþágu. Mér hafa borist 2 listar, einn sem í merki A og á eru nöfnin aðalmenn Ragnheiður Ríkharðsdóttir, Jón Ólafsson, Brynjólfur Stefánsson, Elísabet Indra Ragnarsdóttir og Kári Jónasson. Varamenn Jón Jónsson, Bragi Guðmundsson, Sjöfn Þórðardóttir, Marta Guðrún Jóhannesdóttir og Jóhanna Hreiðarsdóttir. Og annar listi sem í merki B og á eru nöfnin aðalmenn Mörður Árnason, Guðlaugur G. Sverrisson, Lára Hanna Einarsdóttir og Birna Þórarinsdóttir. Varamenn Ólína Kjerúlf Þorvarðardóttir, Sigríður Valdís Bergvinsdóttir, Mörður Áslaugarsson og Björn Gunnar Ólafsson. Það sem ekki eru fleiri tilnefndir en kjósa skal, lýsi ég áður talda einstaklinga rétt kjörna í stjórn Ríkisútvarpsins. Tekið fyrir 3. dagskrármálið, stjórnsýslu endurskoðun og starfsemi Tryggingastofnunar ríkisins, beiðni skýrslu 616. mál á þingskjali 1021. Fer nú fram atkvæðagreiðsla hvort skýrslubeiðnin skuli leyfð. Atkvæðagreiðsla hafin. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni lokið. Skýrslubeiðnin leyfð með 40 samhljóða atkvæðum eða beiðnin. Tekið fyrir 4. dagskrármálið árangur af stefnu opinbera háskóla, beiðni skýrslu 648. mál á þingskjali 1061 og fer nú fram atkvæðagreiðsla hvort skýrslubeiðnin skuli leyfð. Atkvæðagreiðsla hafin. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslu lokið. Skýrslubeiðnin samþykkt með 40 samhljóða atkvæðum. Forseti vekur athygli á því að fari svo sem hann hefur ástæðu til að ætla að umræður verði skammar 5. og 7. dagskrármálið fara fram atkvæðagreiðslur þau að afloknum umræðum. Tekið fyrir 5. dagskrármálið ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 158/2018 breytingu á 17. viðauka við EES-samninginn, stjórnartillaga 531. mál á þingskjali 863, nefndarálit á þingskjali 1057, síðari umræða til máls tekur framsögumaður utanríkismálanefndar hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, ég mæli fyrir nefndaráliti tillögu til þingsályktunar staðfestingu ákvörðunar sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 158/2018
breytingu á 17. viðauka, hugverkaréttindi við EES-samninginn. Nefndin hefur fjallað málið og fengið á sinn fund Bergþór Magnússon frá utanríkisráðuneyti og Rán Tryggvadóttur frá mennta- og menningarmálaráðuneyti. Með tillögunni leitað heimildar Alþingis til að staðfesta ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 158 frá 2018 frá 7. júlí 2018 breytingu á þessum viðauka hugverkaréttindi við EES-samninginn frá 2. maí 1992 og að fella inn í samninginn reglugerð Evrópuþingsins og ráðsins frá 2017 flytjanleika, efnisveituþjónustu á netinu yfir landamæri á innri markaði. 6 mánaða frestur samkvæmt EES-samningnum til að aflétta stjórnskipulegum fyrirvörum sem var veittur til 7. janúar 2019. Framsetning tillögunnar telst að mati nefndarinnar í samræmi við 7. grein reglna þinglega meðferð EES-mála. Reglugerðin miðar að því að fjarlægja hindranir sem hamla því að neytendur geti nýtt þjónustu frá efnisveitum sem þeir eru áskrifundur að eða geti fengið aðgang að efni sem þeir hafa áður keypt eða leigt í heimalandi sínu þegar þeir ferðast til annarra landa innan EES. Áskriftarþjónusta verður því aðgengileg utan heimalands áskrifenda og þjónustuveitendum óheimilt að láta áskrifendur greiða viðbótargjald fyrir þjónustuna. Gildissvið reglugerðarinnar nær til áskriftarþjónustu, það þegar notendum býðst áskrift af efnisveitum hljóð- og myndmiðlaþjónustu gegn gjaldi. Þjónusta Ríkisútvarpsins ohf. Fellur því ekki undir reglugerðina. Innleiðing reglugerðarinnar kallar á lagabreytingar og fyrirhugað að mennta- og menningarmálaráðherra leggi fram frumvarp flytjanleika efnisveituþjónustu á netinu yfir landamæri á innri markaðnum á yfirstandandi löggjafarþingi. Nefndin leggur því til að tillagan verði samþykkt og undir þetta skrifa Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir formaður, Logi Einarsson, Ásgerður K. Gylfadóttir, Bryndís Haraldsdóttir, Fjölnir Sæmundsson, Gunnar Bragi Sveinsson og Smári McCarthy. Fleiri hafa ekki kvætt sér hljóðs og umræðu lokið og verður gengið til atkvæða tillöguna. Gengið til atkvæða og greidd verða atkvæði tillöguna í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslu lokið. Tillagan samþykkt með 35 atkvæðum, 2 greiða ekki atkvæði og verður send hæstv. Ríkisstjórn sem ályktun Alþingis. Tekið fyrir 7. dagskrármálið ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 92/2018 breyting á 9. viðauka við EES-samninginn, stjórnartillaga 532. mál á þingskjali 864, nefndarálit á þingskjali 1058, síðari umræða. Til máls tekur framsögumaður utanríkismálanefndar hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, ég mæli fyrir nefndaráliti tillögu til þingsályktunar staðfestingu ákvörðunar sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 92/2018 breytingu á 9. viðauka fjármálaþjónustu við EES-samninginn. Nefndin hefur fjallað málið og fengið á fund sinn Bergþór Magnússon frá utanríkisráðuneyti og Mörtu Margréti Rúnarsdóttir frá fjármála- og efnahagsráðuneyti. Með tillögunni leitað heimildar Alþingis til að staðfesta ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 92/2018 frá 27. apríl 2018 breytingu á 9. viðauka fjármálaþjónustu við EES-samninginn eins og áður sagði. Hér að ræða breytingar á ýmsum tilskipunum sem hægt að lesa nánar í nefndaráliti og ég ætla ekki að fara út í hér. En það var gefinn 6 mánaða frestur samkvæmt EES-samningnum til að aflétta stjórnskipulegum fyrirvara sem var veittur til 28. október 2018. Framsetning tillögunnar telst að mati nefndarinnar í samræmi við
7. grein reglna þinglega meðferð EES-mála. Tilskipunin eins konar bandormur sem breytir mörgum gerðum á sviðum verðbréfamarkaða vegna tilkomu samevrópska eftirlitskerfisins á fjármálamarkaði sem samþykkt var að koma á innan ESB árið 2010. Komið var á fót 3 eftirlitsstofnunum sem hafa eftirlit með fjármálastarfsemi á innri markaði. Evrópsku bankaeftirlitsstofnuninni, Evrópsku vátrygginga- og lífeyrissjóðaeftirlitsstofnuninni og Evrópska verðbréfamarkaðseftirlitsstofnuninni. Stofnanareglugerðin umgjörð og ramma heimildir stofnananna 3 voru innleiddar í íslenskan rétt með lögum nr. 24/2017 Evrópskt eftirlitskerfi á fjármálamarkaði. Með tilskipuninni tilteknum Evrópugerðum á fjármálamarkaði breytt og kveðið á heimildir EBA, EIOPA og ESMA þar sem það á við. Tilskipunin sjálf féll úr gildi innan ESB í ársbyrjun 2018 en eigi að síður var talið nauðsynlegt að taka hana upp í EES-samningnum. Innleiðing tilskipunarinnar kallar á lagabreytingar og fyrirhugað að fjármála- og efnahagsráðherra leggi fram frumvörp til innleiðingar á þeim hlutum tilskipunarinnar sem falla undir málefnasvið fjármála- og efnahagsráðuneytisins á árinu 2019. Þá voru þau ákvæði tilskipunarinnar varða breytingar á Evrópulöggjöf varnir gegn peningaþvætti innleidd með lögum nr. 140/2018 aðgerðir gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverkastarfsemi. Undir þetta nefndarálit skrifa Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir formaður, Bryndís Haraldsdóttir, Ásgerður K. Gylfadóttir, Fjölnir Sæmundsson, Gunnar Bragi Sveinsson, Logi Einarsson og Smári McCarthy. Fleiri hafa ekki kvætt sér hljóðs og umræðu lokið og gengið til atkvæða. Greidd verða atkvæði tillöguna í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslu lokið. Tillagan samþykkt með 37 atkvæðum, 2 greiða ekki atkvæði og verður send hæstv. Ríkisstjórn sem ályktun Alþingis. Þá telst forseta svo til að ekki sé að vænta frekari atkvæðagreiðslna í dag. Tekið fyrir 7. dagskrármálið rafræn auðkenning og traustþjónusta fyrir rafræn viðskipti, stjórnarfrumvarp 634. mál á þingskjali 1039, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir. Virðulegur forseti. Ég mæli fyrir frumvarpi til laga rafræna auðkenningu og traustþjónustu fyrir rafræn viðskipti. Með frumvarpinu lögð fram ný heildarlög rafræna auðkenningu, rafrænar undirskriftir og aðrar tegundir traustþjónustu. Frumvarpið felur í sér innleiðingu á reglugerð Evrópuþingsins og ráðsins nr. 910/2014 rafræna auðkenningu og traustþjónustu fyrir rafræn viðskipti á innri markaðnum og niðurfellingu á tilskipun 1999/93. Helstu markmið frumvarpsins að auka traust í rafrænum viðskiptum með því að kveða á réttaráhrif og kröfur til rafrænna auðkenningarleiða og traustþjónustu og að tryggja örugga rafræna auðkenningu og sannvottun til aðgangs að nettengdri þjónustu yfir landamæri á Evrópska efnahagssvæðinu. Í frumvarpinu mælt fyrir gagnkvæma viðurkenningu yfir landamæri á rafrænum auðkenningarleiðum sem tilheyra tilkynntri rafrænni auðkenningaskipan. Með frumvarpinu stefnt að því að einstaklingar og lögaðilar geti notað tilkynnta rafræna auðkenningaskipan í eigin ríki á EES-svæðinu til þess að auðkenna sig gagnvart nettengdri þjónustu opinbers aðila í öðru ríki þar sem krafist rafrænnar auðkenningar og sannvottunar. Í frumvarpinu mælt fyrir að ráðherra geti tilkynnt slíka rafræna auðkenningaskipan til Eftirlitsstofnunar EFTA. Með frumvarpinu einnig settur almennur lagarammi notkun traustþjónustu á borð við rafrænar undirskriftir, rafræna tímastimpla og rafræn innsigli og kveðið á kröfur sem slík traustþjónusta þarf að uppfylla samkvæmt lögunum. Ákvæði frumvarpsins stefna að því að tryggja hátt öryggistig sérhverrar rafrænnar traustþjónustu sem hefur fullgilda stöðu. Til að tryggja að traustþjónustuveitendur og þjónusta sem þeir veita uppfylli kröfur laganna og geti talist fullgildir traustþjónustuveitendur þurfa þeir að undirgangast samræmismat og skila Eftirlitsstofnun samræmismatsskýrslu. Í frumvarpinu einnig kveðið á réttaráhrif traustþjónustu. Mælt fyrir þá meginreglu að ekki skuli hafna því að traustþjónusta fái réttaráhrif og sé viðurkennd sem sönnunargagn fyrir dómi, einungis af þeirri ástæðu að hún sé á rafrænu formi eða hún uppfylli ekki kröfur sem gerðar eru til fullgildrar rafrænnar traustþjónustu. Sem dæmi önnur réttaráhrif má nefna ákvæði frumvarpsins að fullgild rafræn undirskrift skuli hafa sömu réttaráhrif
og eigin handarundirskrift og að slík undirskrift skuli viðurkennd í öðrum ríkjum á EES-svæðinu. Í frumvarpinu lagt til að Neytendastofa fari með eftirlit með traustþjónustuveitendum samkvæmt lögunum. Neytendastofa hefur farið með eftirlit á grundvelli gildandi laga rafrænar undirskriftir og reynsla og þekking til staðar hjá stofnuninni til að sinna áfram eftirlitsverkefnum á þessu sviði. Kostnaður vegna eftirlits Neytendastofu er lítill, borið saman við þjóðhagslegan ávinning af almennri útbreiðslu rafrænna lausna í stjórnsýslu og viðskiptalífi. Með frumvarpinu stigið mikilvægt skref til að auka notkun stafrænnar tækni í stjórnsýslu og viðskiptum. Verði frumvarpið að lögum verður traustþjónustuveitendum gert kleift að bjóða neytendum og fyrirtækjum breiðara þjónustuframboð sem opna möguleika í nýsköpun og þróun rafrænna lausna. Útbreidd notkun á öruggum rafrænum lausnum getur víða sparað útgjöld, bætt aðgengi að þjónustu og verið til hagsbóta fyrir samfélagið allt. Virðulegur forseti, að lokinni umræðunni legg ég til að frumvarpinu verði vísað til hv. efnahags- og viðskiptanefndar til umfjöllunar. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til annarrar umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum og það er samþykkt. Tekið er fyrir 8. dagskrármálið, fullgilding Haag-samningsins frá 1945 vernd menningarverðmæta í vopnuðum átökum. Það er þingsályktunartillaga mál nr. 106 á þingskjali 106 fyrir umræða. Til máls tekur hv. þingmaður 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir þingsályktunartillögu fullgildingu Haag-samningsins frá 1944 vernd menningarverðmæta í vopnuðum átökum, en fyrsti flutningsmaður þess er Njörður Sigurðsson. Menningarverðmæti sem njóta sérstakrar verndar samkvæmt Haag-samningnum eru merkt með verndarmerki samningsins bláa skildinum. 133 ríki eru aðilar. Í Evrópu eru öll ríki aðilar að þessum samningi nema Íslendingar. Þessi sáttmáli sem er eins og fyrr greinir frá árinu 1954, hann kom í kjölfar reynslunar úr seinni heimsstyrjöldinni, þar sem að ómetanleg menningarverðmæti urðu stríðinu að bráð, voru sprengd í loft upp og eyddust, og þetta er fyrsti alþjóðlegi sáttmálinn sem er ætlað að vernda menningararf í vopnuðum átökum og sem leggur áherslu á sameiginlegan menningararf mannkyns. Þessi samningur hann stýrir framgöngu ríkja sem eiga í stríði og við hernám, og honum er þá ætlað að tryggja vernd menningar minja og minnisvarða og vörslustofnana, þar á meðal bókasafna og minjasafna og skjalasafna, án tillits til uppruna eða eiganda. Aðildarríkin þau skuldbinda sig til þess að stuðla að verndun menningarverðmæta gagnvart hugsanlegum vopnuðum átökum og stuðla að forvarnaraðgerðum líka á friðartímum, til dæmis með því að skrá menningarverðmæti og gera neyðaráætlanir gegn eldi og eyðileggingu mannvirkja og undirbúa flutning hreyfanlegra menningarverðmæta eða stuðla að frekari verndun þeirra á vörslustað, og það ber að tilnefna lögbær yfirvöld til þess að bera ábyrgð á varðveislu menningarverðmæta. Aðildarríkin þau sum sé skuldbindi sig til þess að bera virðingu fyrir menningarverðmætum innan eigin landamæra og innan landamæra annarra aðildarríkja með því að stofna þeim, þar sé menningarverðmætunum, ekki í hættu í vopnuðum átökum. Og það þarf að huga því að skrá í alþjóðaskrá menningarverðmæta óhreyfanleg menningarverðmæti til að tryggja vernd þeirra, og huga því að merkja líka tilteknar byggingar og minnisverða með
merki sáttmálans. Aðildarríkin skuldbundið sig líka til þess að stofna sérstakar einingar innan herafla sem bera ábyrgð á verndun menningarverðmæta og setja upp viðurlög við brotum á þessum sáttmála og kynna sáttmálann meðal almennings og hagsmunahópa, sérfræðinga til dæmis í varðveislu menningarverðmæta og lögreglu og herafla. Mikilvægi þessa sáttmála felst þá meðal annars í því að aðildarríki þau njóta góðs af gagnkvæmum skuldbindingum sáttmálans með það að markmiði að vernda menningarverðmæti og sáttmálinn sá grundvöllur sem Evrópuþjóðir byggja á við vernd menningarverðmæta á friðartímum. Aðild Íslands myndi stuðla að betri yfirsýn yfir menningarverðmæti sem að hér á landi eru og tryggja verndun þeirra, meðal annars vegna aðgerðar sem þarf að fara í. Það felur vissulega í sér einhvern kostnað, skráning menningarverðmæta sem falla undir sáttmálann og skráning menningarverðmæta sem falla undir sérstaka vernd, gerð neyðaráætlana og viðbúnað vegna brottflutnings og hreyfanlegra menningar, minja, vernd óhreyfanlegra menningar, minja og svo þarf að auðkenna byggingar og minnisvarða með merki bláa skjaldarins. Virðulegi forseti, ég legg til að þetta mál verði sent til vinnslu í allsherjar- og menntamálanefnd. Einn hv. þingmaður hefur óskað eftir að veita. Já, þá tekur til máls í ræðu hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, hæstv. forseti, mér finnst þetta áhugavert mál og velti fyrir mér þessu, þar að segja sitjandi í fjárlaganefnd, þá velti ég alltaf fyrir mér aurunum og þetta kannski, já, maður vonast minnsta kosti til þess að við lendum nú ekki í miklum vopnuðum átökum hér á landinu okkar góða. En hins vegar, eins og hér kannski í lokin bent á, að þá eigum við kannski við annað að etja sem að gæti orsakað það að menningarminjar og annað slíkt myndi glatast, þar að segja í náttúruhamförum. Það þekkjum við, jarðskjálfta, eldgos og flóð. Og það sem að mér finnst kannski sérstaklega eftirtektarvert það að við auðvitað eigum að hefja, burtséð frá því hvort að við göngumst undir þennan samning eður ei, að þá þyrfti að vera í gangi einhver skráning á menningarminjum. Nú bara játa ég það, ég veit ekki til dæmis hvernig það hjá hinu opinbera, hvort að það til einn heildarlisti, ég stórefa það, alls konar verk sem að eru til staðar í opinberum byggingum til dæmis og öðru slíku. Þannig að og svo auðvitað hér verið að tala líka handritin okkar og svo minjastaði og ýmislegt fleira. Þannig að mér finnst þetta afskaplega ánægjulegt að hvort sem að við getum gert þetta með þessum hætti eða ekki, eða mikilvægt kannski frekar heldur en að segja ánægjulegt, mikilvægt að þetta verði gert. Það sem að og það kostar allt peninga, hvort sem að við gerum það í gegnum þennan samning eða með hvaða hætti við myndum gera það. En það eru, eins og hér kemur fram, 133 ríki aðilar að þessum Haag-samningi og 110 aðilar að þessum fyrsta viðauka og svo 81 ríki að öðrum viðauka. Og síðan erum við hér ásamt Andorra, Moldóvu og Möltu einu aðilarnir í Evrópu sem eru ekki aðilar. Þannig að en öll Norðurlöndin hér í kringum okkur eru það, þannig að það er auðvitað áhugavert að vita og kannski hægt að sækja þær upplýsingar til Norðurlandanna eða bara beint, ég þekki það ekki heldur, hvernig þessu fyrir komið, þar að segja
Já, með hvaða hætti ef við ákveðum það nú að ganga inn í þennan samning, hvað við þyrftum að leggja til, hvers konar mannskap eða fjármuni, eins og ég segi, hvað þetta myndi kosta. Ég vildi nú bara aðeins koma inn á þetta, því að mér, eins og ég segi, mér finnst þetta vera áhugavert mál og eitthvað sem að maður kannski veltir ekkert fyrir sér dagsdaglega, en er ómetanlegt, og við sjáum það bara, við sem höfum áhuga á menningu, minjum, handritum og öðru slíku, að manni finnst þetta alltaf jafn ómetanlegt þegar maður fer að skoða og bara síðast núna sýningin á handritunum sem var hér í haust, minnir mig, frekar en síðasta vor, mér fannst þetta að minnsta kosti stórkostlegt, og þetta er eitt af því sem að verður aldrei í sjálfu sér kannski metið til fjár, þannig að en vissulega þegar við þurfum að forgangsraða einhverju, þá þurfum við bara kannski að geta gert okkur í fyrsta lagi bara grein fyrir því umfanginu og hvað þetta myndi kosta. En ég ætla bara að láta þetta duga sinni, ég vildi bara aðeins koma upp og segja nokkur orð þetta. Hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson, hefur óskað eftir því að veita andsvar. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir hennar ágætu ræðu. Fyrsti flutningsmaður þessa frumvarps, Njörður Sigurðsson, hann reyndar starfar sem sviðsstjóri hjá Þjóðskjalasafni Íslands og hefur þess vegna verið svona vakinn til umhugsunar þessi mál. Hann sýslar með menningarverðmæti í sinni vinnu alla daga. Ég held að ein ástæða þess að Íslendingar hafi ekki gerst aðilar að þessu samningi, það er þessi gamalgróna hugsun hér á landi að hér gerist aldrei neitt, hér er aldrei stríð. En það er hins vegar svo að þegar í seinni heimsstyrjöldinni, þegar hún var háð, að þá var Ísland náttúrulega líka vettvangur þeirra átaka á sinn hátt. Og Guð má vita hvað hefði gerst ef aðrar þjóðir hefðu hernumið Ísland og hér hefðu jafnvel hugsanlega verið loftárásir og aðrar tegundir af átökum. Þannig að við getum ekki leyft okkur þá hugsun að gera bara ráð fyrir því að aldrei gerist neitt hér. Og bara þess vegna finnst mér alveg full ástæða til þess að vera aðili að þessum samningi. Kostnaður, ég þori ekki að fullyrða hann, en þó held ég að það sé kannski óhætt að segja að hann sé ekki verulegur, og leið græðum við það að við skráum menningarverðmæti og við búum þá að þeirri skráningu og getum notað hana á annan hátt. Hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, svarar nú andsvari. Já, herra forseti, þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég vil nú þá segja það er líklega hægt að segja að sá sem er fyrsti flutningsmaður tillögunnar viti nokkuð hvað hann er að tala hér. Gerði heldur ekki ráð fyrir öðru en að fólk vissi nú hvað það væri hér að fjalla. Það er alveg rétt að þó ég hef nú sagt að við vonumst nú til þess að hér er aldrei stríð, og ég held að við séum öll þar, að þá þegar við vorum auðvitað kannski Ísland á sínum tíma þegar í síðari heimsstyrjöldinni, þá vorum við auðvitað hernum getum við sagt, við vorum hersett hérna. Nú er engin her hér í landi og verður vonandi ekki aftur. En það sem að mér fannst kannski og finnst í rauninni burt sér frá því, þó að þetta snúi auðvitað fyrst og síðast að vernd þessara menningarverðmæta í vopnuðum átökum, að þá er síðasta setningi hér sem að snýr auðvitað að því sem að við erum með eða búum við, það eru þessi jarðskjálftar, eldgos og flóð. Þannig að bara það að þó að við myndum ekki nema bara hefja þessa vinnu út frá þeim staðreyndum, að þá held ég að það væri bara vel til fundið. Það skiptir í sjálfu sér ekki máli hvað hitt varðar, en það er auðvitað alltaf spurning aðferðina og hvort að það þarf að gerast í gegnum svona samninga, eða hvort að við myndum geta gert þetta með öðrum hætti, til dæmis, ég veit ekki, af því að hér var Þjóðskjalasafnið nefnt,
hvort að slík stofnun getur tekið svona að sér og verst að fyrsti flutningsmaður er ekki inn á þingi núna sem að hefði getað svarað því sem ég var kannski að velta hér upp áðan varðandi það hvort að við eigum einhverjar skráningar einhverja svona heildstæða skráningu sem að ég einhvern veginn hef efasemdir Þannig að ég held að við eigum að skrá þetta og við þurfum auðvitað bara að finna okkur leið til þess hvort að þessi er svo eina, veit ég ekki. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni aftur og hef svo sem ekki mörgu við þetta að bæta. Ég er almennt á því að Íslendingar eigi að vera þátttakendur í alþjóðlegu samstarfi sem allra mest og þeir eigi að fullgilda alla þá samninga sem eru í boði og ég held að það sé líka mikilvægt að við hugum að þessum menningarverðmætum og vernd menningarverðmæta og við þurfum að koma því líka inn í almannavarnar áætlanir og svona samningum myndi kannski þrýsta á það og vekja okkur til umhugsunar það. Ég tek undir það með hv. þingmanni að ég held að Þjóðskjalasafnið væri mjög hentugur vettvangur til þess að annast halda utan svona skráningu. Ég held að það sé bæði þekking og mannafli til. Ég veit ekki til þess að það sé til heildstæð skrá þó að það sé náttúrulega til skrár víða land í einstökum söfnum sem að þyrfti þá að steypa kannski í eina heildstæða skrá en slík vinna þarf að fara fram og það yrði þjóðþrifaverk. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti. Ég held að því að ég var nú að ræða hér við hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra á dögunum einmitt héraðsskjalasöfnin og varðveislu gagna og annað slíkt og þá nefndi ég einmitt Þjóðskjalasafnið sem kannski er okkar höfuðsafn að það tæki að sér alfarið rafrænu gögnin og af því að það held ég að sé til dæmis ég held ekki að það er mjög dýrt að koma því upp þeim búnaði og því yrði þá frekar vísað þangað. Þannig að ég held einmitt að sem höfuðsafnið okkar að þá sé það til þess fallið að það geti sinnt ýmsu svona. Auðvitað yrði það í öðru formi sannarlega heldur en þetta kannski þessi þingsályktun er að leggja til að því hún auðvitað er að leggja til að við gerumst aðilar að tilteknum samningi. En við höfum kannski meira verið að ræða hvað við getum gert til þess að skrá þessi menningarverðmæti og hvort að það er hægt að gera það með einhverjum öðrum hætti heldur en þessum eina og auðvitað er það hægt en þetta er eins og hv. þingmaður benti hér á kannski þrýstingur á að draga inn fleiri aðila af því að hér eru þetta líka að tala menningarminjastaði og svo framvegis að það viðkemur einmitt kannski eins og hv. þingmaður benti á almannavarnaáætlanirnar sem að virkja þá fleira fólk til þess að huga að því þegar að eitthvað gerist sem að við erum nú held ég flest farin að gera ráð fyrir því að það styttist í eldgos. Það segja mér fróðir menn að það sé kraumandi á ýmsum stöðum þannig að við vitum auðvitað ekki hvað verður undir á hverjum tíma og hvaða afleiðingar það hefur. Þannig að ég held að þetta sé bara þjóðþrifamál og vona að það fái bara ágætis meðferð inn í nefndinni og ekki síst að það verði kannað þá hvað í rauninni þessi aðild kostar og hefur í för með sér. Þá er andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Steinunn Þóra Árnadóttir. Herra forseti, mér finnst þessi tillaga til þingsályktunar fullgildingu Haag-samningsins vera gríðarlega áhugavert mál og tel fyllstu ástæðu til þess að málið verði tekið til alvarlegrar skoðunar og
auðvitað kannað þessi praktísku mál eins og það hver yrði kostnaðurinn við það að gerast aðili að samningnum og allt það sem þarf auðvitað að gera og er mikilvægt þegar að kemur að því að gerast aðilar að alþjóðasamningum. En það sem að mér finnst líka svo mikilvægt við þetta mál sem að fjallar vernd menningarverðmæta í vopnuðum átökum, það hreinlega umræðan sem að það getur leitt af sér afleiðingar vopnaðra átaka. Sem einlægur friðarsinni þá hef ég nú oftast horft til þess hvaða áhrif vopnuð átök hafa á samfélög og rústun og dauða á lífi fólks í slíkum átökum. Og það jú alltaf þannig í nútímastríðum að það eru almennir borgarar sem að þjást fyrst og fremst í vopnuðum átökum, en menningarverðmætin sem glatast eru auðvitað partur af lífi og menningu þeirra sem að lenda í því að stríðsátök geisa í þeirra heimalandi. Og það einmitt þess vegna sem að mér finnst þetta mál svo áhugavert, því að þó svo að það fjalli að hluta til það hvernig vernda megi dauða hluti, þá eru þessir hlutir partur af svo miklu stærra samhengi og það svo mikilvægt að hafa það undir. Og þess vegna líst mér svo vel á þessa þingsályktunartillögu, þó svo ég átti mig ekki alveg á því hvaða formlegu vinnu það kallar á að gerast aðili að samningnum, en treysti utanríkismálanefnd sem að fær þetta mál til þess að fara yfir það. En eins og ég segi, þá það fyrst og fremst friðarsinnin í mér sem að fagnar málinu og umræðunu sem að með því getur skapast. Og svo eru auðvitað góð og mikilvæg þessi, ef það má kalla það hliðarverkunin, eða að þetta geti óbeint leitt til þess að við skráum betur og komum á betra kerfi í kringum menningarverðmætin okkar hér með tilliti til þess hvað getur gerst ef að hér verða náttúruhamfarir, svo sem jarðskjálftar, eldgos og flóð eins og nefnt í þingsályktunartillögunni. En þó svo að Ísland hafi nú sem betur fer yfirleitt verið langt frá heimsins vígaslóð, þá það nú samt að það talsvert mikil umferð víghóla, til að mynda kafbáta, hér landið okkar, og hefur löngum verið þekkt að ef að til átaka í okkar heimshluta komi, þá geti Ísland mjög auðveldlega orðið skotmark, meðal annars vegna veru okkar í NATO og þess að þó svo að hér sé ekki herstöð lengur eins og var hér áður fyrr, þá hér engu að síður herlið NATO sem með fasta viðveru í rauninni á Keflavíkurflugvelli, sem að gera það að verkum að við getum mjög hratt dregist inn í átök ef að þau brjótast út hér í þessum heimshluta. Og þar með auðvitað almenningur hér á Íslandi, svo og okkar menningarverðmæti í hættu. Þannig að þetta snýr ekki bara kannski eins og mann hættir til að hugsa hinn fjarlæga heim þegar kemur að stríðsátökum, heldur getur þetta alveg haft beina þýðingu fyrir okkur hér. En aftur þá vonast ég til þess að þetta mál sem hér komið fram, að það fái umræðu hér á Alþingi sem og meðferð í utanríkismálanefnd. Þá vonast ég til þess að það leiði
til umræðu í samfélaginu það hvað hernaðarátök þýða fyrir fólk og fyrir samfélög og hversu hræðileg þau eru. Þannig að ég vona að það verði auka afurð umræðunnar það að Ísland gerist aðili að fullgildi Haag-samninginn vernd menningarverðmæta í vopnuðum átökum. Og hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson, veitir nú andsvar. Já, virðulegi forseti, ég ætla nú ekki að hafa mörg orð hér í þessu andsvari önnur en þau að ég þakka hv. þingmanni fyrir gott innlegg þessa tillögu, sérlega gott innlegg og sem minnir okkur á það að hér að ræða vernd, náttúrulega þegar til svona átaka og þegar ósköp dynja yfir þá náttúrulega hugsum við fyrst mannslíf, bjarga mannslífum, en svo förum við að huga að menningarverðmætunum vegna þess að menningarverðmætin snúast innviði samfélaganna. Þetta eru meira að segja stundum innviðir sem ekki sjást. Heldur þetta svona varðar sögu og menningu og tungu og myndmentir sem að lifað hafa með þjóðunum jafnvel aldir og þetta mál kallast með vissum hætti á við mál sem ég veit að hv. þingmaður mun flytja hér á eftir og snýst palestínsku þjóðina og sambýli palestínsku þjóðarinnar við Ísrael og það sem við höfum einmitt horft upp á markvissa eyðileggingu innviða einnar þjóðar. Við erum vissulega lánsöm hér á landi að hér hafa ekki verið árásir á okkur og við náttúrulega væntum þess og vonum að við munum áfram búa við frið hér á Íslandi, en allur varinn góður og ég held að það sé rétt að taka þátt í því með þjóðum heims að huga að því að vernda menningarverðmæti gegn slíkum manngerðum hryllingi sem stríð eru. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Hæstv. forseti, það var áhugavert og mikilvægt hvernig hv. þingmaður dró í andsvari sínu við ræðu mína hér áðan annað þingmál sem hér seinna á dagskránni sem að snýst það að kaupa ekki vörur frá hernumdum svæðum Palestínu. En þetta einmitt í rauninni það sem að stríðsátök ganga svo oft út á, annars vegar það að ná yfirráðunum yfir auðlindum sem þjóðir búa yfir og hins vegar oft til þess að ná tökunum á eða komast í ráðandi stöðu yfir minnihlutahópum í svæðinu og það einmitt gert með því að kúga og gera menningu, gera lítið úr og gera fólki erfitt með að stunda menningu sína. Og það bara partur af stríðsátökum, því miður, og þess vegna skipta samningar eins og þessi máli og eins og ég sagði í ræðu minni hér áðan að einmitt að fá upp þessa stóru og breiðari umræðu það hvað það hvaða skelfing það sem gerist í stríðsátökum og það einmitt svo mikilvægt að þjóðir heims taki sig saman og þess vegna og gerist aðilar að samningum eins og þessum því að það sendir þó allavega einhver skilaboð út í alheiminn það að fólki hugnist ekki það sem að gerist í stríði. Það hefur nú yfirleitt verið þannig að
að það er einmitt með því að almenningur rís upp og anda yfir stríðsátökum að ráðamenn hlusta eitthvað og það er hægt að hafa einhver áhrif. Þá veitir andsvar í annað sinn hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson. Já, virðulegi forseti, ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni fyrir að á kurteislegan og elskulegan hátt að beina málinu í réttan farveg. Að sjálfsögðu á málið að fara til utanríkismálanefndar en ekki til allsherjar- og menntamálanefndar eins og ég nefndi í minni ræðu áðan. Og þakka ég hv. þingmanni fyrir það. Það er alveg hárrétt sem að hv. þingmaður segir að þetta snýst ekki síst það að binda hendur þeirra sem standa í stríðum og það er mjög mikilvægt að þjóðir heims geri sem mest af því að eiga í samtali og samvinnu það fyrirkomulag sem þau hafa á sínum samskiptum, þar á meðal samskiptum sem fara yfir jafnvel sem fara yfir einhver mörk eins og stríð jafnan eru. Og þá er mikilvægt að slíkt fari fram þó eftir einhverjum svona lágmarksreglum vernd, bæði vernd fólks og menningarverðmæta. En eins og við vitum þá og hv. þingmaður vék einmitt að áðan, þá bitna stríð og alveg sérstaklega nú á dögum sérstaklega gegn almennum borgurum og eru beinlínis háð til þess að drepa sem mest af almennum borgurum frekar en að hermenn séu að drepa hver annan. Og í öðru lagi er stefnt að því að ná sem allra mestri eyðileggingu í einhverju svona hugmyndalegu stríði gegn menningu sem að viðkomandi ekki að skapi. Okkur kann að þykja þetta allt saman fjarlægur möguleiki en ég ítreka það að allur er varinn góður og það er full ástæða til þess að fullgilda þennan samning. Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Herra forseti, mig langar að nota þetta síðara andsvar til þess að ræða mikilvægi þess að vera aðilar að samkomulögum, að samningum sem að gerðir eru meðal þjóða heims einmitt til þess að reyna að vinna gegn og draga úr því að hernaðarátök eigi sér stað og að draga þá úr þeirri hörmung og því tjóni sem að almennir borgarar og samfélög verða fyrir í þeim málum. Og það kann að vera að einhverjum finnist þetta vera tæknileg leið í rauninni að gerast aðilar eða að fullgilda samkomulag og það er það auðvitað upp að vissu marki, en það hefur þó náðst ákveðinn árangur á heimsvísu með því einmitt að gera það. Og mig langar bara að nefna í þessu samhengi alþjóðasamninga á borð við þá að banna jarðsprengjur, alþjóðasamningar það að banna notkun á sýkla- og efnavopnum. Núna er ég með þingmál í gangi sem að gengur út á það að Ísland gerist aðili að því að samningi Sameinuðu þjóðanna að banna kjarnorkuvopn. Og það einmitt í gegnum alþjóðasamninga sem að það hægt að koma afstöðu sinni og viðhorfi til stríðsátaka á framfæri og aftur leiðir það til þess að mér finnst að þetta mál eigi að fá fulla skoðun það hvort að Ísland eigi ekki að fullgilda þennan samning. Andsvörum er lokið og fleiri hafa ekki hvatt til hljóðs og er umræðu þar með lokið.
Tillagan gengur nú til síðari umræðu og ef enginn hreyfir andmælum til utanríkismálanefndar og það er samþykkt. Tekið er fyrir 9. dagskrármálið, þingfararkaup alþingismanna og þingfararkostnaður, frumvarp, það er mál númer 107 á þingskjali 107, 1. umræða. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, ég mæli hér eins og forseti nefndi fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum þingfararkaup alþingismanna og þingfararkostnað, nánar tiltekið starfskostnað. Það verður nú að segjast eins og að þetta kannski meiri naflaskoðun en gengur og gerist í meðalþingmálum hér innan húss. Þetta er þingmál sem snýr að vinnuaðstæðum okkar þingmanna sjálfra og það nokkuð afmörkuðum hluta þeirra aðstæðna. Það er þeim kostnaði sem við getum fengið frá skrifstofu þingsins til að standa straum af störfum okkar fyrir utan laun og endurgreiddan ferðakostnað og ýmislegt annað. Með frumvarpinu er lagt til nokkuð einfaldlega að starfskostnaður þingmanna verði einungis endurgreiddur samkvæmt reikningum og þar með falli niður heimild til að greiða starfskostnað sem fasta fjárhæð mánaðarlega brott. Þetta er breyting sem eðli máls samkvæmt hefur engan kostnað í för með sér. Þetta er mjög einföld og lítil breyting á kerfinu sem við störfum hér eftir, en þetta er breyting sem ég held að sé til þess fallin, ef vel tekst til, að auka traust á þau sem starfa hér innan þings. Það er nefnilega þannig að krafan gagnsæi hefur stóraukist á síðustu árum og það að þingmenn fái án reikninga greidda fasta 40.000 kr. summu á mánuði til að standa straum af starfskostnaði er að verða dálítil risaeðla þegar kemur að því hvernig við umgöngumst opinbera fjármuni. Þess vegna held ég að það væri betur tilfallið að við einfaldlega legðum fram reikninga fyrir þessum 40.000 kr. í mánuði og þeir myndu birtast á vef Alþingis eins og við sjáum takast vel til með hjá ráðuneytunum og stofnunum á opnireikningar.is. Jafnframt er lagt til í þessu frumvarpi að ráðherrar eigi ekki rétt á endurgreiðslu starfskostnaðar meðan þeir sem þingmenn gegna embætti sem ráðherrar, enda sé sá kostnaður greiddur af ráðuneytunum. Ég ætla hér aðeins að fara yfir bakgrunninn, söguna, af því að mér finnst það skipta máli til þess að setja þetta mál í samhengi. Núverandi fyrirkomulagi á greiðslu starfskostnaðar þingmanna var komið á með samþykkt laga númer 88/1995, þeirra laga sem hér er lagt til að breyta. Og strax á næsta löggjafarþingi þar á eftir var ákvæði starfskostnað sérstaklega tekið upp og því breytt. Þannig að þá voru upphafleg útfærsla þessa ákvæðis var harðlega gagnrýnd af til dæmis aðilum vinnumarkaðarins vegna þess að fyrsta misserið voru þessar föstu greiðslur skattfrjálsar með öllu. Það, eins og við getum vel ímyndað okkur, býður upp á ásakanir sjálftöku, það að þingmenn
búi við aðrar aðstæður en annað vinnandi fólk í landinu. Og sú gagnrýni sem kom fram þarna á vor- og sumarmánuðum 1995 varð til þess að þessari undanþágu greiðslna frá skatti henni var vikið til hliðar, þannig að þeir þingmenn sem kjósa að taka starfskostnaðargreiðslurnar sem fasta mánaðarlega greiðslu þyrftu að borga því skatt. Í greinargerð með frumvarpinu á þessum tíma var ráðstöfunin að greiða starfskostnað sem fasta fjárhæð mánaðarlega útskýrð með eftirfarandi hætti, með leyfi forseta. Fyrirkomulag líkt þessu er viðhaft í þingum nágrannalandanna enda þykir eðlilegt að þingmenn hafi sjálfdæmi innan ákveðins ramma hvernig fé er ráðstafað í starfskostnað en eigi það ekki undir ákvörðunum embættismanna þingsins eða stjórnarráðsins. Þessi orð bera með sér svona innbyggða togstreitu varðandi þessi mál sem að enn er til staðar. Við tökumst oft á það til dæmis hversu mikið vald einstaka þingmanna er og hversu mikið þeir eru undir vald þingflokka settir. Þetta er umræða sem er í gangi núna varðandi starfsaðstöðu okkar þingmanna þegar að aðstoðarmönnum sem ráðnir eru til þingflokka hefur verið fjölgað. Og að vissu leyti er eðlilegt að einhver heimild til starfskostnaðar fyrir þingmann sem einstakling sé í lögum. Enda er ekki lagt til að víkja henni brott í þessu frumvarpi. Einfaldlega vegna þess að þingmannsstarfið er oft dálítið einyrkjastarf. Við erum að potast í okkar málum, að sjá hvaða hugmyndum við viljum hrinda í framkvæmd sem kjörnir fulltrúar og þá er óþarfa flækjustig að þurfa að sækja leyfi til skrifstofu Alþingis það hvort við greiðum af starfskostnaði okkar fyrir þátttöku í tiltekinni ráðstefnu eða förum á ákveðið námskeið eða gerumst áskrifendur að þessu tímariti eða hinu dagblaðinu. Þingmaðurinn getur verið sín eigin skrifstofa upp að vissu marki þó að til viðbótar njóti hann liðsinnis þingflokks og skrifstofu þingsins í ýmsum málum. Nú, þegar þetta ákvæði var upphaflega til umfjöllunar á 119. þingi, það er þinginu sem setti ákvæði starfskostnað í fyrsta sinn í lög, þá lagðist minnihluti efnahags- og viðskiptanefndar gegn þessari heimild. En þá sérstaklega vegna þeirra ákvæða frumvarpsins að slíkar fastar greiðslur starfskostnaðar skyldu vera skattfrjálsar. Svo fór þarna á vordögum 1995 að ákvæðið sem lagt er til að falli brott með þessu frumvarpi. Það ákvæði naut stuðnings allra greiddra atkvæða hér í sal utan 4 þingmanna þjóðvaka og eins úr þingflokki Alþýðubandalagsins og óháðra. Nú sér forseti að sagan nær það langt aftur frá því að síðast var hreyft við þessum málum að allir hlutaðeigandi tilheyrir flokkum sem ekki eru lengur til. En svona geta stjórnmálin stundum verið sagnfræðileg og skemmtileg. Nú, á grundvelli laga númer 88/1995
um þingfararkaup alþingismanna og þingfararkostnað setti forsætisnefnd Alþingis reglur um þingfararkostnað 28. ágúst 1995. Þar sem að þær reglur urðu til áður en Alþingi netvæddist almennilega, þá fylgja þær þessu frumvarpi sem fylgiskjal, en 9. grein þeirra reglna varðar almennan starfskostnað þingmanna. Og ég kaus að láta þetta fylgiskjal fylgja með frumvarpinu til þess að geta undirstrikað hversu lítið reglurnar í raun hafa breyst á þessum langa tíma sem liðinn síðan það tóku gildi. Einna helst hefur þeim verið breytt til samræmis við breytta starfshætti þingmanna, til dæmis að þörf fyrir endurgreiðslu vegna kostnaðar við faxtæki hefur dregist nokkuð saman í seinni tíð, en þótti ástæða til að hafa inni í reglunum þarna árið 1995. Eins og reglurnar eru í dag þá á alþingismaður rétt á að fá endurgreiddan kostnað sem hlýst af starfi hans að hámarki 480.000 kr. á ári. Og svo ég hlaupi örsnöggt á því hvaða kostnað er að ræða, þá erum við að tala um fundi, ráðstefnur, námskeið og þess háttar, bækur, fréttablöð, tímarit og ritföng, póstburðargjöld og símakostnað í tengslum við sérstök starfstengd verkefni sem Alþingi greiðir ekki. Þetta ákvæði til dæmis vekur mann til umhugsunar hvort það sé orðið úr sér gengið þegar að Alþingi greiðir nálega allan fjarskiptakostnað þingmanna samkvæmt reikningi eftir öðrum leiðum. Og svo hér heimild fyrir endurgreiðslu kostnaðar vegna móttöku gesta, blóm og gjafir sem ég verð nú að viðurkenna að ég hef aldrei nýtt mér, þó ég kunni ágætlega við blóm og gjafir. Og svo hérna ákvæði svo hér heimild til endurgreiðslu vegna leigubifreiða, en aftur eitthvað sem mætti skoða vegna þess að ýmis ferðakostnaður endurgreiddur sjálfstætt samkvæmt reikningum. Ef maður til dæmis fer á fund fjarri starfsstöð, þá geta þingmenn hvort heldur sem tekið bílleigubíl eða leigubíl og fengið þann kostnað sérstaklega endurgreiddan. Og svo eru hér aðrir liðir, svo sem framlög og styrkir til stjórnmálaflokka og sérfræðiaðstoð og gerð kynningarefnis. Og ég held, herra forseti, að þetta sé allt liðir sem við megum staldra við og hugsa, eru þetta kostnaðarliðir sem að opinbert fé á að standa að baki, eða til dæmis eru framlög okkar til stjórnmálaflokkanna okkar eitthvað sem við ættum kannski bara að taka á okkar eigin reikningi. Ég tel svo vera, en ég held að ef við næðum í gegn þeirri breytingu sem lagt upp með í þessu frumvarpi, að allir reikningar væru opinberir, þá þyrftum við ekki að tiltaka upp á punkt og prik hvað það sem við megum fá endurgreitt í reglum, heldur myndi aðhaldshlutverk opinna upplýsinga þjóna þeim tilgangi sjálfkrafa. Svo við hverfum aftur í sagnfræðilega yfirferð, þá varð talsverð umræða hér árið 1995 fyrirkomulag endurgreiðslna starfskostnaðar, eins og ég nefndi hér áðan. Kannski ekki síst vegna þess að
forsætisnefnd ákvarðaði endurgreiðslu starfskostnaðar þingmanna á sama tíma og kjaradómur úrskurðaði nærri 10% hækkun á kjörum þingmanna og ýmissa háttsettra embættismanna og tæplega 20% hækkun til ráðherra. Þetta er kunnugleg saga. Innan verkalýðshreyfingarinnar heyrðust háværar raddir að forsendur kjarasamninga væru brostnar og þar var sérstaklega vísað til skattfrjálsu starfskostnaðargreiðslna. Aftur kunnugleg saga. Og þetta skilur maður vel. Á þessum tíma nam þingfararkaup 195.000 krónum á mánuði á verðlagi þess tíma. En skattfrjáls starfskostnaðargreiðslan var 40.000 krónur á mánuði. Að teknu tilliti til skattfrelsisins nam starfskostnaðargreiðslan því þriðjungshækkun á grunnlaunum þingmanna haustið 1995 væri hún tekin sem þessi fasta greiðsla. Gagnrýnin varð til þess að strax á haustþingi 1995 flutti forsætisnefnd ásamt formönnum þingflokka annarra en þingflokks þjóðvaka frumvarp breytingu á lögum þingfararkaup og þingfararkostnað þar sem að skattfrelsið var aflagt. Ekki voru allir á eitt sáttir og við afgreiðslu þess þingmáls lagði minnihluti efnahags- og viðskiptanefndar fram breytingartillögu þess efnis að ráðherrar ættu ekki kost á endurgreiðslu starfskostnaðar með vísan til þess að þar sem venjan sé að ráðuneytin greiði allan starfskostnað ráðherra hafi þetta atriði, með leyfi forseta, orðið til þess að fólkið í landinu hafi alls ekki sannfærst að hér væri að ræða starfskostnaðargreiðslu til alþingismanna en ekki viðbótarlaunagreiðslu, eins og Jóhanna Sigurðardóttir, flutningsmaður breytingartillögunnar, orðaði það. Þá lagði Ögmundur Jónasson, þingmaður Alþýðubandalags og óháðra, fram breytingartillögu þess efnis að greiðsla á fastri fjárhæð yrði ekki heimil og einvörðungu yrði endurgreiddur starfskostnaður samkvæmt reikningum. Taldi Ögmundur að með því fyrirkomulagi sem lagt var til í frumvarpinu sætu alþingismenn uppi með greiðslu sem blanda af starfskostnaði og launahækkunum. Benti hann jafnframt á að með þeirri ákvörðun að skattleggja starfskostnaðinn væri í raun verið að viðurkenna að þar væri launahækkun að ræða, að minnsta kosti að hluta til, með því að greiðslan félli undir lög tekjuskatt. Við lokaafgreiðslu frumvarpsins haustið 1995 hlaut hvorug þessara breytingartillagna brautargengi og frumvarpið varð að lögum með öllum greiddum atkvæðum utan þingflokks þjóðvaka, 2 þingmanna Alþýðubandalags og óháðra og einnar þingkonu samtaka kvennalista og hafa ákvæði laga starfskostnað alþingismanna verið óbreytt síðan. Og eins og glöggir hlustendur taka kannski eftir, þá eru þær tillögur sem að hér eru lagðar til þær hinar sömu og lagðar voru til við afgreiðslu málsins 1995 og felldar. En ég vil trúa því að afstaða fólks til þessara mála hafi breyst nógu mikið frá árinu 1995 til þess að nú teljum við ástæðu til að samþykkja þessa breytingu. Stór hluti af þeirri hörðu gagnrýni sem var höfð uppi á greiðslu starfskostnaðar þingmanna árið 1995 snýst það hvort hægt sé við að litið sé á greiðslurnar sem launagreiðslur. Og ég ansi hræddur að sú hafi orðið raunin. Og það birtist kannski með einna skýrustum hætti núna í janúar 2017. Þá brást forsætisnefnd við bréfi frá formönnum stjórnmálaflokkanna þar sem þess var farið á leit við nefndina að hún endurskoði reglur þingfararkostnað.
Tilefni þá var nærri 45% hækkun kjararáðs á þingfararkaupi. Það varð tillaga forsætisnefndar að lækka greiðslur fyrir ferðakostnað í kjördæmi um 54.000 kr. og starfskostnað um 50.000 kr. Starfskostnaðargreiðslurnar fóru þá úr 90.000 í 40.000 á mánuði. Í tilkynningu forsætisnefndar er þessum upphæðum jafnað til launagreiðslu þannig að, með leyfi forseta, samanlagt má jafna þessari lækkun við 100.000 kr. fyrir skatt. Þarna er þetta orðið að mati þess sem hér stendur fullmikill grautur á milli starfskostnaðar og launa. Svo er vert að nefna að þessi umræða á sér ekkert stað í tómarúmi. Undanfarin misseri hefur mikil umræða átt sér stað það hvernig best sé að haga endurgreiðslum á útlögðum kostnaði kjörinna fulltrúa vegna starfa þeirra almennt. Nærtækasta dæmið er gagnrýni á háar endurgreiðslur aksturskostnaðar þingmanna vegna notkunar á eigin bílum, sem varð til þess að forsætisnefnd Alþingis skerpti á reglum og jók gagnsæi. Framhald af þessari umræðu fór Alþingi að birta á vef sínum upplýsingar um þann kostnað sem að þingmenn fá endurgreiddan. Og ég einmitt sló því upp á þeim vef að ferðir á eigin bifreið voru nærri 28 endurgreiðslu vegna ferða á eigin bifreið numu nærri 28 milljónum árið 2017 en voru farnar niður í 8,6 milljónir á síðasta ári, sem er til að endurspegla það aðhaldshlutverk sem felst í opnun gagnanna. Vegna þess að sú aukning sem á móti varð í ferðum með bílaleigubíl nam ekki nema 6 milljónum á móti þeim 19 sem að notkun eigin bifreiða lækkaði um. En þegar að forsætisnefnd úrskurðaði akstursgreiðslurnar kom enn fram með skýrum hætti að ekki sé litið á endurgreiðslu starfskostnaðar sem eðlilegan útgangspunkt en föstu greiðsluna sem undantekninguna, eins og orðalag reglnanna hljóðar, heldur stendur í tilkynningu forsætisnefndar með leyfi forseta: almennt fá þingmenn greiddan fastan starfskostnað og greiða á honum staðgreiðslu. Þeim er þó heimilt að leggja fram reikning og kemur fjárhæð þeirra þá til lækkunar á staðgreiðslugrunni. Þessi afgreiðsla forsætisnefndar sýnir að það var full innistæða fyrir áhyggjuröddunum árið 1995 að starfskostnaður myndi í tímans rás verða einhvers konar ígildi launa. Og þar með launa sem að þingmenn ákvarða fyrir sjálfa sig, án umræðu í þingsal einu sinni. Þetta er ákvörðun sem er tekin á lokuðum fundum forsætisnefndar. Með frumvarpi þessu er lagt til að hætt verði að greiða fastan starfskostnað mánaðarlega, enda virðist hann, eins og ég hef komið hér nokkrum sinnum inn á, í mörgum tilvikum í raun þjóna hlutverki launauppbótar sem forsætisnefnd skammtar þingmönnum. Hér er ekki lagt til að hrófla við upphæðinni sem slíkri, heldur einungis að hún verði greidd gegn framvísun reikninga. Þá er það að mati þeirra sem að þessu máli standa eðlilegt að birta afrit þeirra reikninga á vef Alþingis, líkt og gert hefur verið varðandi ýmsar aðrar greiðslur frá febrúar 2018.
Með því að þrengja reglur starfskostnað þingmanna með þessum hætti, auk þess að tryggja gagnsæi við endurgreiðslu þess kostnaðar, það von okkar flutningsmanna að hægt sé að stuðla að auknu trausti til Alþingis og sýna fram á ábyrga ráðstöfun opinbers fjár. Svo ég geri stuttlega grein fyrir greinum frumvarpsins, þá í 1. grein lögð til sú breyting á 5. grein laganna að þingmenn eigi ekki rétt á endurgreiðslu starfskostnaðar þann tíma sem þeir gegna ráðherraembætti. Núna það svo að þessi 5. grein vísar til 9. grein skrifstofuaðstöðu sem ráðherrar fá ekki frá Alþingi og starfskostnað sem ráðherrar fá frá Alþingi líkt og aðrir þingmenn. Hér lagt til að öll þessi 9. grein verði undanskilin þegar kemur að ráðherrum. Samsvarandi ákvæði var lagt fram af Jóhönnu Sigurðardóttur, þingmanni Þjóðvaka, sem breytingartillaga minnihluta efnahags- og viðskiptanefndar við frumvarpið sem hér hefur áður verið nefnt frá árinu 1995. Með 2. grein frumvarpsins lögð til sú breyting á 9. grein laganna að heimild til að greiða starfskostnað þingmanna sem fasta mánaðarlega greiðslu verði felld brott. Þessi einföld breyting sem felur bara í sér að ein setning strikuð út. Verði breytingin að lögum verður einungis heimilt að greiða samsvarandi upphæð til þingmanna gegn framvísun reikninga, en hámark þeirrar upphæð og framkvæmd endurgreiðslunnar og aðra útfærslu fer eftir sem áður samkvæmt ákvörðun forsætisnefndar. Samsvarandi ákvæði var lagt fram af Ögmundi Jónassyni, sem mér telst til að á þeim tíma hafi verið þingmaður Alþýðubandalagsins og óháðra, sem breytingartillaga við frumvarp til laga breyting á lögum þingfararkaup og þingfararkostnað á 120. löggjafarþingi. Virðulegur forseti, ég búinn að nefna hér breytingar á samfélaginu sem að gera þetta skref enn eðlilegra en það var árið 1995. En svo líka hægt að nefna bara tækniþróun. 1995, það ár voru 3 ár í það að netútsending hæfist af fundum Alþingis. 1995 var aðgengi almennings að upplýsingum í gegnum netið ekkert í líkingu við það sem við þekkjum í dag. Það má í raun halda því fram að þetta frumvarp snúist bara að uppfæra reglurnar í takt við nýja tíma. Þær voru settar 1995 og við þeim hefur ekki verið hróflað að neinu viti síðan. Það löngu kominn tími til. Líka vegna þess að þetta hluti af enn lengri þróun, þróun sem að mætti kalla það hvenær þingmennska varð atvinnumennska, eins og það orðað í meistararitgerð eftir Sigurjón Skúlason sem að ég rakst á og mæli með við alla áhugamenn þessi mál. Ritgerð sem heitir Sínum augum lítur hver silrið. Þar sem að Sigurjón heldur því fram og færi fyrir því góð rök að þingmennska hafi ekki byrjað að vera atvinnumennska fyrr en bara á seinni hluta 7. áratugarins. Fram að því var þetta vertíðavinna. Þingmenn fengu laun eftir dagpeningakerfi, eftir því hversu margir þingfundadagarnir væru, og það þarna á seinni hluta 7. áratugarins sem við förum að
að stíga skref í þá átt að þetta sé bara fullt starf. Og í rauninni gerist það ekki fyrr en kannski á 9. áratugnum að þetta verði fullt starf sem að fólk geti haft að aðalstarfi og einastarfi. Þannig að lög þingfararkostnað koma fram árið 1995 þegar að þingmennskan að taka á sig þá mynd að hér starfar fólk af fagmennsku í fullu starfi og sinnir þinginu einu. Hluti af þessari fagmennsku í dag að við sýnum að við stöndum undir traustinu sem að okkur sýnt, meðal annars með því að það liggi alltaf fyrir hvernig við ráðstöfum þeim fjármunum sem að við persónulega getum nálgast. Einn hv. þingmaður hefur óskað eftir því að veita andsvar. Það er hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Andrési Inga Jónssyni fyrir framsöguna og fyrir að vekja umræðuna á þessu áhugaverða máli. En eins og náttúrulega þingmönnum kunnugt að þá hefur verið nokkur umræða út í samfélaginu og líka hér innan beggja þingsins þessi mál og skyld mál. En það eru 2 atriði sem að mig langar að inna þingmanninn eftir áður en ég kem í heila ræðu málið. Það er annars vegar hvort að hv. þingmaður hafi velt því fyrir sér sem sagt í aðdraganda þess að setja þetta mál fram að leggja fram einhvers konar mál hreinlega heildarendurskoðun á reglunum. Því að eins og þingmaðurinn kom inn á þá er margt í þeim orðið býsna þroskað, skulum við segja. Og hins vegar sem að ég er bara svona að velta fyrir mér og finnst ég ekki alveg sjá út frá greinargerðinni og málinu hvort að þingmaðurinn telji að þessi breyting, ef að virði, kynni að valda skrifstofu þingsins einhvers konar aukinni vinnu eða eitthvað þess háttar. Og þá er ég nú ekki við í því skyni að það væri eitthvað neikvætt eða slæmt, heldur miklu fremur hitt hvort það þurfi með einhverju móti að gera þá ráð fyrir því annaðhvort í frumvarpinu eða þá í nefndaráliti með því þegar þar að kemur. Og þá svarar andsvari hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, ég þakka andsvarið og þar sem hv. þingmaður situr í efnahags- og viðskiptanefnd þá man ég það núna, ég glemdi að nefna við forseta hvert ég vildi að málið færi. En það er víst hefð fyrir því að mál breytingar á þessum lögum fari til stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar og ég mun mælast til þess. En til full ástæðu fyrir efnahags- og viðskiptanefnd að líta til þessa máls og velta fyrir sér hvort sé ástæða til að hnýta því inn í frumvarp sem er til afgreiðslu í nefndinni launafyrirkomulag þeirra hópa sem heyrðu áður undir kjararáð. Vegna þess að þetta frumvarp mætti efnislega allt eins verða breytingar til að við það mál. En ég læt þingmannum það eftir. Hér velt upp hugmynd heildarendurskoðun þessara reglna og það er full ástæða til, það er örugglega full ástæða til að skoða alla þætti í þessu, hvort sem það er starfskostnaður, ferðakostnaður, akstursgreiðslur, húsnæðiskostnaður og bara hægt að tala lengi um það. Sú vinna að ég held í gangi í forsætisnefnd. Ég held að ein af afleiðingum þeirrar umræðu sem var hér fyrir ári sé að forsætisnefnd sé að skoða þessi mál í heildarsamhengi. Það tekur tíma. Þessi breyting hins vegar, hún er svo rakin að mínu mati og tekur engan tíma að það ætti að vera hægt að kýla á hana bara sem snöggvast.
Nú varðandi kostnaðarauka fyrir skrifstofu Alþingis vegna þessa þá reiknaði ég með að hann verði einhver. En á móti kemur bæði þessi duldi sparnaður sem felst í því að fólk mögulega fer að telja minna inn sem starfskostnaðinn sem nemur hámarksgreiðslunni og síðan til viðbótar þá eru hér undir 11 ráðherrar sem að hver sig fær 480.000 á ári í fasta starfskostnaðargreiðslu. Það er nú hægt að dekka góðan hluta á starfi með þeim peningum. Og þá svarar andsvari síðara sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Andrési Inga Jónssyni fyrir svörin. Já, það eru víða matarholurnar og ágætt að geta bent á þær. Ég velti því reyndar fyrir mér hvort að þingmannurinn sé kunnugt til að mynda þar sem að skráning á öllum starfskostnaði með sambærilegum hætti og þingmannur að leggja til. Hvort að það sé til eða hvort það sé til einhver system eða kerfi í löndunum hérna í kringum okkur þar sem að skráningin þá með einhverjum hætti meira sjálfvirk heldur en kannski má gera ráð fyrir að menn geri með til að mynda framvísun reikninga eða eitthvað þess háttar. Við þekkjum til að mynda smáforritið sem að margir þingmenn nota vegna aksturs sem að er ágætt og hefur áreiðanlega sparað mörg sporin og hvort að þingmaðurinn þekki einhverjar slíkar tæknilausnir sem væri þetta að nota eða hafi heyrt eitthvað slíkt. Varðandi svo athugasemd þingmannsins um kjararáðsfrumvarpið, já, það er athyglisverð pæling. Ég var ekki búinn að hugsa þann vinkil á hvorki á það mál né þetta, en það er kannski ekki einnar messuvirði en svona kannski eins snúnings að pæli því. Og þá svarar andsvarið síðara sinni hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, þingmaðurinn svaraði eiginlega sinni eigin spurningu sjálfur. Ég þekki ekki tæknilausnir eða kerfi sem geta haldið utan um þetta, en ég held einmitt að hliðstæðan í því kerfi sem heldur utan um akstursendurgreiðslur þingmanna sé gott dæmi um það hvað svona kerfi þarf ekki að vera flókið eða erfitt í innleiðingu. Og treysti því að ef þetta frumvarp nær fram að ganga þá fari skrifstofa Alþingis létt með að útfæra það vel, af því að það skiptir máli einmitt að þetta sé ekki straumur pappírsafrita sem fer hér á milli skrifstofa heldur geti þingmenn einfaldlega sett nótur inn í tölvukerfi og það nánast sjálfkrafa farið alla leið í opinbera birtingu þegar að endurgreiðsla hefur átt sér stað. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti, ég ætla nú ekki að setja á langar tölur hér. Ég styð þetta mál enda er ég á því. Hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson, fyrsti flutningsmaður, hann fór afskaplega vel yfir málið hér áðan og ég hef engu við það að bæta. Ég tel að þarna sé á ábyrgan hátt verið að bregðast við umræðu í þjóðfélaginu og ákalli í þjóðfélaginu það að þingmenn líti í eigin barm, þingmenn taki það alvarlega að mælingar á trausti í garð þingsins eru hér sýna hneykslanlega mikið vantraust í garð þings og þingmanna svo að ekki verður við það unað. Og
Ég held að þetta mál sé með ýmsum öðrum aðgerðum til þess fallið að vera kannski upphaf að einhvers konar vegferð í þá átt að þingmenn leitist við að endurvekja, þó ekki væri nema brot af því trausti sem að verður að ríkja milli þings og þjóðar í lýðræðisríki. Þetta er sérlega viðkvæmt starf og þetta er viðkvæm umræða. Starfið er ekki neinu öðru líkt. Þetta er mjög sérstakt starf og þjóðin lítur svo á, almenningur lítur svo á, réttilega, að þegar kjósandi hefur sett X við einhvern flokk og hefur kosið okkur hingað inn sem fulltrúa sína til þess að tala fyrir sínum sjónarmiðum, sínum hugsjónum og sínum hagsmunum, að þá séum við í vinnu hjá sér, það er að segja í vinnu hjá kjósendum, í vinnu hjá þjóðinni, og okkur beri að hlusta á þjóðina og okkur beri að hlusta á almenning og okkur beri líka að bera virðingu, fara fram með virðingu og bera virðingu fyrir því starfi og því hlutskipti sem við höfum tekið að okkur. Réttilega hefur fólk gagnrýnt það að þingmenn hafi úthlutað sér sporslum, getum við sagt, á borð við þær sem að hér eru til umræðu. Það er að segja, hér er að ræða greiðslur sem eru ekki nægilega gagnsæjar og þetta frumvarp, það eyðir ákveðinni óvissu þá launakjör þingmanna. Það eru svo sannarlega rök fyrir því að þingmenn eigi, skulum við segja, ekki að vera á lágum launum, að þingmennska eigi ekki að vera láglaunastarf og ég held að veigamestu rökin fyrir því séu þau að þingmennska eigi ekki að vera einhvers konar hobby fyrir auðmenn, að fólk sem hefur auðgast og þarf ekki að sinna launavinnu vegna gríðarlega mikilla fjármagnstekna sinna geti þá dundað sér við það að sitja á þingi svona eins og menn gera í bresku lávarðadeildinni, svona til að hafa eitthvað fyrir stafni. Það er ein hættan, og önnur hætta sem kannski er ískyggilegri, og hún er sú að þingmenn geti orðið háðir hagsmunaöflum lífsafkomu sína. Þeir geti freistast til þess, séu þeir illa launaðir, þá geti þeir freistast til þess að láta alls kyns hagsmunaöfl, voldug hagsmunaöfl styrkja sig, en eins og við vitum eru voldug hagsmunaöfl hér á landi sem væru ekki frábitið því að hafa einhverja þingmenn í vinnu hjá sér við löggjafastörfin. Þannig að það er svo sannarlega ýmis rök fyrir því að þingmenn eigi að geta notið fjárhagslegs sjálfstæðis meðan þeir sinna þessu starfi, en eigi að síður þá held ég að það sé hægt að ætlast til þess að kjör þingmanna séu ekki bætt með þeim hætti sem að þessar kostnaðargreiðslur
hafa verið og að ég held raunar að eðlilegast sé að kaup þingmanna sé nægilega hátt til þess að þeir geti þá sjálfir staðið straum af þeim hugsanlega kostnaði sem af starfinu hlýst, leið og eðlilegt að jafna kjör þingmanna eftir því sem ólík búseta og önnur ólík aðstaða kann að valda. En sé, ég hér fyrst og fremst komin upp til þess að lýsa yfir stuðningi við þetta mál, enda tel ég að ég sem fulltrúi Samfylkingar og hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson sem fulltrúi Vinstri grænna, að við séum að sínu leyti arftakar þeirra horfnu flokka sem stóðu fyrir þessi sjónarmið hér árið 1995. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson. Takk, herra forseti. Ég vil bara byrja á því að þakka fyrir að fá að vera á málinu, Andrés Ingi Jónsson, hv. þingmaður. Þetta hið besta mál, það sem þetta í rauninni þýðir það verið að lækka ákveðna greiðslu til þingmanna sem á jafnaðarlaun 40.000. En þó ekki samt sem að taka af því að þingmenn geti, ef þeir framvísa reikningum fyrir einhvers konar starfskostnaði, til dæmis eins og þegar ég í malbyggjunu, ef ég þarf að vinna langt fram eftir og kemst ekki heim með öðrum hætti, þá hægt að þá borgar fyrirtæki fyrir það að til dæmis að það tjöruskip eða asfaltskip nóttin eða eitthvað og ég þarf að komast heim á þeim tíma, að það borgar fyrirtæki fyrir það að senda mig heim með þeim hætti sem hægt iðulega þá með leigubíl. Nema í mínu tilfelli ég alltaf á rafmagnshjólinu mínu, þannig að það þarf ekki. En þetta eðlilegt fyrirkomulag að það sé einhvers konar starfstengdur kostnaður sem að fyrirtækið ber. En þá ekki að fara inn í launin. Það ætti ekki að vera svona einhver fastur starfstengdur kostnaður. Þannig að það sem þetta frumvarp gerir, það færir það úr launaumslaginu hjá þingmönnum yfir í það að þingmenn leggja út, skila reikningum og fá þá þannig starfskostnað greiddan, eins og leigubílaferð heim til sín að nótt til eftir langan þingfund og mikið málþóf til dæmis. Þegar að það var starfskostnaður var hérna þegar að Kjararáð tekur sína ákvörðun að hækka laun þingmanna langt umfram almenna launaþróun 2016 og þá brugðust formenn allra flokka þannig við að þeir sendu í desember það ár, minni að það verið í desember, síðlapars desember, ég held ákvörðun að verið síðan tekin í janúar, að taka þessar starfstengdu greiðslur, annars vegar varðandi ferðakostnaði í kjördæmi sem var 83.852 og það færi niður í 30.000, úr 84 tæpum niður í 30. Og svo þennan starfskostnað þingmenn lögðu út úr 90.000 rúmum í 40.000. Í þessu tilfelli þá verður síðan bara taka þessar 40.000 krónur sér að segja, taka úr launaumslaginu og tengja raunverulegu starfskostnaði, sem mjög gott. Ef við horfum þá hvað þetta myndi þýða í samanburði við raunverulega launaþróun, hvað ég með þetta? Ég ætti að vera með þetta hérna, að þá, kannski ég byrja að segja, þegar að þessi ákvörðun var tekin í forsætisnefnd, þá bókaði ég við þá ákvörðun, með leyfi forseta, þetta í fundargerð forsætisnefndar, en ég get upplýst það hér vegna þess að það bara mín eigin bókun sem mér full heimilt að upplýsa Með leyfi forseta, fyrir hönd Pírata samþykki ég að kjör þingmanna verði lækkuð eins og tillagan kveði á en bóka að hún gangi ekki nógu langt til að ná markmiði verkefnisins til forsætisnefndar frá formönnum allra flokka á Alþingi að skapa sátt laun og kjör þingmanna. Þar sem launafólk þarf að sætta sig við að viðmið launanna sé frá 2013 á meðan að laun og kjör þingmanna við nótum viðmið 2006. Tilvitnun lýkur. Þar sem þetta þýddi það var verið að lækka, bregðast við eitthvað sem var gott og við samþykktum það væri verið að lækka þessar greiðslur, en það var bara ekki nóg. Hvernig vissi ég að það var ekki nóg? Jú, vegna þess að þegar þessar tillögur lágu fyrir í forsætisnefnd þá hringdi ég þá í Gylfa Arnbjörnsson, formann ASÍ, og bara spurði, hvaða sjónarmið eru til staðar varðandi þetta. Ég fór líka á fund hjá þeim hjá samtökum atvinnulífsins, en það sem ég fekk frá Gylfa var það að
samstarfið sátt á vinnumarkaði á þessum tíma sem var búin að binda inn í kjarasamninga sem við myndir að losna núna, þessi kjarasamningar, þar var sagt að menn ætluðu að reyna að komast að sátt á vinnumarkaði og reyna að vinna sig átt að norrænu vinnumarkaðsmódeli, SALEK-samkomulagið, og bundu þá inn í kjarasamningunum síðan það þyrfti að miða launahækkanir við 2013. Og nú ætlaðu að hafa sátt á vinnumarkaði við 70% kjarasamninga á almennu vinnumarkaði sem er búin að binda sig við 2013 til þess að í samstarfi stjórnvöld til þess að geta átt sátt á vinnumarkaði, að stjórnmálamennirnir hérna á Alþingi sé að miða við 2006. Þetta ítrekka ég nefndi þetta við fjármálaráðherrann hæstvirtan þá Benediktsson í óundirbúnum fyrirspurnum og bara brást hann ekki ánægður við með þetta og nefndi það að þingmenn hefðu setið eftir, hefðu fengið launafrystingu í hruninu, bæði launalækkun og launafrystingu. Þetta væri svona, þegar væri komið tími að fá almennilega hækkun, þess vegna þyrfti að horfa til 2006 en ekki 2013. En það eru bara höfrungarflugslögmálið. Þannig að vilja aðrir koma eftir og sjálfsögðu. Þannig að við þekkjum þetta hvernig þetta er búin að fara. Þetta aftur á móti frumvarpið hans Andrés Inga Jónssonar, hv. þingmanns, nákvæmlega það sem átti að gera á sínum tíma. Það átti bara að fara alla leið með þetta og það hefði þurft að gera meira til en þetta hefði verið skref sem hefði verið gott að taka þá. Þannig ég fagna bara þessu komið fram núna og þetta gæti verið einhvers konar, ef að Alþingi afgreiðir þetta mál, og þá gæti það verið einhvers konar, sýnir einhvers konar vilja að taka á þeim málum að við ætlum ekki að vera hérna á þingi með greiðslur inn í okkar launaumslag, bara einhver fastur starfskostnaður í staðinn fyrir bara að þurfa að leggja út reikninga eins og allir öðrum fyrirtækjum og allir aðrir almennir landsmenn þurfa að gera. Þannig að það væri gott innlegg inn í þá stöðu sem er núna á vinnumarkaðinum. Ég veit ekki hvort það dugir til akkurat núna, ég ekki alveg með tölurnar á hreinu, það að segja, við fengum þessa gríðarlegu hækkun á 2016, síðan þá höfum við ekki verið með neina hækkun en launaþróun hefur farið upp. Ef við miðum við launaþróun 2013 sem eðlilega launaþróun til að miða við, þá veit ég ekki alveg hvað línurnar skerast, en það er að gerast einhvern tíma núna á þessu ári að það er að skerast. Eftir situr náttúrulega allt sem við erum undir tanki sinum, undir línunum, situr í okkar vasa, nema fyrir þá sem að hafa varið þeim í einhvers konar önnur málefni, eins og forseti Íslands sem sagðist ekki ætla að taka sína hækkun og ætlaði að nota hann í einhvers konar góðgerðarmál. Og sá sem að hér stendur, ég notaði þetta þegar ég kærði kjararáð með VR, að þá skiptum við þeirri greiðslu til helminga. Kostnaður voru 3 milljónir og það fóru þá 1,5 milljón úr mínum vasa til þess að greiða fyrir það. Jafnframt fylgdi ég fordæmi Andrés Inga Jónssonar að hætta að taka þessa starfsgetur inn í launaumslagið þegar ég áttaði mig á því að það væri hægt og þegar ég kem inn á þingi upp og verið eitthvað að spyrja út í þetta að þá mér sagt að það væri ekki hægt. Það er samt sem áður hægt, sá að Andrés Ingi Jónsson var að gera þetta og lét taka mig þá út úr þessu þannig ég myndi bara að skila starfskostnaði, ég myndi að fá bara það greitt tilbaka ef ég skilaði reikningum. Þetta var í upphafi síðasta árs. Notaði það síðan ekki neitt, ég gleymi alltaf að skila reikningum og svona, ég ekki í þessu fyrir peningana, ég gleymi yfirleitt bara alltaf peningunum, ég veit ekkert hvað ég með laun eða hvernig þetta allt sem að lítur út, nema það sem ég er búin að reikna til þess að reyna að leiðrétta það varðandi almenna laun og því að það er það sem er mikilvægt, því að ef við ætlum að byggja sátt í þessu samfélagi á vinnumarkaði og þar af leiðandi stöðugleika bæði þar og í efnahagslífinu, að þá verður að grundvallast á sanngirni. Við vitum það að sanngirni er grundvallargildi í öllum samfélögum og það er meira svo grundvallargildi í samfélögum apa. Þetta er byggt inn í heilabrautirnar okkar, sanngirni. Þannig að þú getur ekki grundvallað sáttaörleiti. Nú, þetta gæti komið okkur á þann stað að launaþróunin og orðið samræmi við, eins og ég segi, almenna launaþróun á vinnumarkaði. Ég er ekki alveg sem, en það líklega kemst mjög nálægt í, ef að jafnvel gæti komið okkur yfir það strik. Og það væri áhugavert að þetta kemur til stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar og ég mun kalla eftir þeim gögnum og sjá hvernig þetta lítur út núna. Þannig að við tökum upplýsingar byggð á staðreyndum og hvernig staðan er. En þessi hækkun alltaf á sínum tíma, og ég tala hækkun forstjóra núna upp á síðkastið, hefur náttúrulega haft þær afleiðingar að vinnumarkaðurinn, eða verkalýðshreyfingin er vöknuð, sem er gott. Þannig að það mætti kannski segja að þessi hækkun kjararáðs á sínum tíma á launum
ráðherra, þingmanna og annarra ráðamanna. Sú hækkun hafi á endanum valdið því að það varð vor í verkó. Þannig að kannski vor í verkó svona skilgetið afkvæmi kjararáðs og það svolítið áhugavert. En að sjálfsögðu líka þá vanrækslu stjórnmálamannanna að bregðast við öllum þau tækifæri sem þeir fengu á leiðinni. Frumvarp Pírata þessa leiðréttingu strax 2017, breytingartillaga í síðasta vor 2018 þessa leiðréttingu, kæra mín og VR kæra kjararáðs, kæra ákvörðunina sem ríkislögmaður vildi bara vísa frá, kæruna áfrýjun til Landsréttar því að vísa frá endanlega þar. Þannig að það allt vald í landinu búin að segja að þessar hækkanir voru réttlætanlegar. Þannig að hvort það framkvæmdarvaldið sem kjararáð var, framkvæmdarvaldið stjórnvöld sem ákveða að grípa ekki inn í eins og bæði Davíð Oddsson og Halldór Ásgrímsson reyndi að gera á sínum tíma. Löggjafinn sem greip ekki inn í hvorki með því að fara áfram með frumvarp Pírata eða þá að samþykkja breytingartillögu Pírata í málinu eða endanum dómsvaldið það að taka raunverulega málið til efnislega meðferðar til þess að þess væri hægt að leiðrétta það þar. En þetta mjög gott mál. Þetta komið inn á þessum tíma þess að það gæti mögulega sýnt eitthvað vilja. Ég held að þetta sé svona einhvern veginn síðasti sénsinn fyrir Alþingi að sýna eitthvað vilja varðandi sín laun og kjör, sýna einhverja sanngirni varðandi þau áður en allt springur í loft upp í verkföllum. Það eru 2 dagar, það eru kannski að klára það, en ef við náum þessu út úr nefnd og getum fara að ræða hérna þá kannski einhver vilji sýndur. Þetta síðasti séns þess að sýna það. Einn háttvirtur þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar og það háttvirtur 9. þingmaður, Reykjavíkurkjördæmis norður, Andri Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, ef að allir þingmenn væru jafn gleymnir á að skila reikningum og háttvirtur þingmaður þá verða fjárhagsleg áhrif af þessari breytingu mjög jákvæð. En ég vil kannski fyrst af öllu þakka þingmanninum stuðningi við málið og mér datt í hug þegar hann var að tala hérna að við megum nú ekki gleyma því að nefna þátt háttvirts samflokksmanns þingmannsins, Björns Levís Gunnarssonar, sem að með fyrirspurnum aksturskostnaðargreiðslur kom af stað ákveðinni þróun sem að þetta hluti af, þetta hin hliðin á þeim peningi að fyrst þurfum við að kalla eftir gögnum og svo þurfum við að bregðast við með því að breyta reglum. Við þurfum að breyta reglum á mjög tengdu sviði. Nú, svo þykir mér líka mjög gagnlegur þessi samanburður sem að þingmaðurinn kom með varðandi störf í einkageiranum. Vegna þess að ég held að fólk átti sig ekki alltaf á því að hlutverk þingmannsins innan Alþingis allt annað en starfsmanns innan fyrirtækis. Venjulegt skrifstofufólk hjá fyrirtæki, það getur fengið fyrirtæki til að standa straum af nauðsynlegum ferðalögum á ráðstefnur, námskeið, ýmiss konar áskriftir, hvað það sem þarf til að geta sinnt starfinu með sóma. Við þingmenn fáum vissulega starfsaðstöðu, við fáum skrifborð og tölvu og skrifstofu, við fáum sérfræðiþjónustu. En það mjög margt sem að við fáum ekki frá skrifstofu þingsins sem að starfsmenn á venjulegum skrifstofum, ef svo má segja, fá frá þeim. Starfskostnaði einfaldlega ætlað að koma til móts við það og setja í hendur hvers þingmanns að meta hvað þörfin mest. Þá skiptir máli að það sé fyrir opnum tjöldum. Og þá svarar andsvari háttvirtur 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson. Herra forseti, ég hef ekki neina beina spurningu þarna en já, ég mjög gleymin á því að setja inn þessa reikninga. Við fáum greint internet og fyrst ég ekki á fyrirtæki sem að Alþingi borgar beintina og þá það einu reikningan sem ég komið með bara frá upphafi. Ég gleymi alltaf þessum leigubílum og öllu hinu sem að maður er að standa straum af. En ég var að lesa þetta núna betur. Ég sé það að við getum notað þetta til þess að ráða sérfræðastofu sem
gríðarlega gagnlegt og barðist ég mikið fyrir því að við fengjum einmitt meiri sérfræðastoð. Mér finnst persónulega rétt, og ég sagði þetta bara strax eftir hækkun kjara á kjördag 2016, þá var það bara á mánudeginum eftir kjördag, 2 dögum eftir það, þá var ég og Sigríður Á Andersen, þá þingmaður, háttvirtur, að ræða þessa hækkun. Og þar nefndi ég bara það hvað mér finnst. Mér finnst að þingmenn ættu bara að vera á einhverjum meðallaunum. Ekki vegna þess að álagið á okkur ekki svo mikið og svo framvegis. Nei, bara vegna þess að þá erum við bara nær hinum almenna borgara. Þá finnum við það miklu betur fjárhagslega hvernig hinn fjárhagslega tilvera fólks sem á meðallaunum. Og mér finnst það bara vera gríðarlega mikilvægt og gagnlegt fyrir þingmenn að hafa það. Á móti myndi ég síðan aftur vilja sjá að þingmenn væru með miklu meiri aðstoð í kringum sig. Við sjáum það til dæmis í danska þinginu þeim eitthvað 2,5 starfsmenn á hvert þingmann. Og þeir að fara yfir þau ábyrgðarsvið, skilur, og þar af leiðandi verkefni sem að detta í fangið mér sem þingmaður, að það bara í þinginu ég með 9 hatta, 9 mismunandi ábyrgðarsvið. Og undan hverju þeir að detta alls konar verkefni sem ég þarf að sinna. Og þá erum við ekki að tala síðan flokksstarfið og svo framvegis, skilur, sem fólk þarf að sinna líka. Þannig að ef mér svona reiknast til, ég ákvað bara að horfa á öll verkefni sem ég hef í þingstarfinu, mér reynst til að ég myndi þurfa svona 2 starfsmenn allavega. Ég myndi þurfa eitthvað sem væri góð verkefnastjóri, ritari og svo framvegis, sem myndi halda utan allt það, þannig ég væri ekki að missa bolta og gleyma og svo framvegis og tapa þar að lendi tækifærum. Og hins vegar að hafa sem sagt, bara gott aðgengi af lögfræðingi sem ég gæti treyst fyllilega fyrir því að sinna því alveg fyllilega allt sem ég þyrfti að gera hvað varðandi það. Þá líklega var ég svona komin á góðan stað. Þá veitir ansvar síðara sinni hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti. Já, því að þingmaðurinn nefnir hér aðstöðu þingmanna í öðrum löndum, þá held ég að gæti verið gagnlegt fyrir stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd að skoða þann samanburð. Ekki endilega til þess að fara að tala fyrir það að við blásum hér út kerfið, af því að sum þing eru með mjög segjum rausnarlega pakka í kringum sína þingmenn. Að ég tala ekki eins og Evrópuþingið þar sem að hver þingmaður getur verið með 5 til 10 manns í vinnu og skrifstofur á 2 stöðum og bara heilmikla starfsemi í kringum sig. En þeir flaska stundum á því að ráðstafa þeim fjármunum á réttan hátt. Þeir eru sumir staðnir að því að ráða venslafólk í störf sem að viðkomandi síðan sinnir ekki og þetta er svona leið til að koma pening fram hjá kerfið. Og endurspeglar enn og aftur hvað það skiptir miklu máli að þetta sé upp á borðunum og gagnsætt. En já, þingmaðurinn taldi líka upp hér ýmsa kostnaðarliði sem hægt að nota. Það að geta fengið sérfræðiaðstoð eða handleiðslu, bara stjórnendaraðgjöf. Það er eitthvað sem skiptir miklu máli. Við erum hér í miklu álagsumhverfi. Ég held að, svo við drögum aftur samanburðinn við einkamarkaðinn, ég held að fólk sem starfaði í jafn miklu áreiti og þingmenn gera oft og í umhverfi sem gengur út á að við séum í átökum við hvort annað og gerir það eiginlega eðli máls samkvæmt. Ég held að fólk í þeirri stöðu á einkamarkaði væri fyrir löngu komið með vinnustaðasálfræðing í fasta vinnu við að halda utan sín störf, sem er eðlilegt til þess að við getum kjarnað okkur og haldið rótfestu í okkar störfum, af því að það þjónar ekki umbjóðendum okkar ef við brennum upp í starfi eða endum bara í ruglinu. Og þá svarar hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson andsvari síðara sinni. Takk. Já, þetta er náttúrulega, þingstarf er náttúrulega skítajobb. Þetta er gríðarlega mikið álag, langir vinnutímar, sinna þinginu, sinna öllu öðru sem það þarf að sinna, reyna að sinna fjölskyldunni og svo framvegis. Já, þetta er skítajobb. Það sem vantar
er meira aðstoð við það, þannig að horfum bara svona á þetta. Ok, segjum það að við myndum bara lækka launin okkar og leiðrétta þau, vera sanngjörn og vera samstíga þjóðinni. Ég held að það er það sem þjóðin vill. Þjóðin vill sjá að þingmenn eru samstíga þjóðinni, samstíga sér í sínu starfi. Og þar skipta laun máli. Við tala ekki svona launahækkanir. Þannig að það er gott að þetta frumvarp komið fram og eins og ég segi, síðasti sénsinn einhvern veginn fyrir Alþingi að sýna eitthvert skref í áttina því að vera samstíga með þjóðinni. Eitthvert sanngirnisvott þegar það kemur að launum og kjörum í áttina að almennri launaþróun sem að 70% launafólk sem núna eru með lausasamninga eru. Það væri skref sem að gæti sýnt einhvers konar vilja og síðasti séns. Varðandi síðan bara almennt laun, ég held að Alþingi myndi fá miklu meiri virðingu hjá þjóðinni ef við værum bara meðalaunum eða einhverjum, það væri jafnvel betra að værum bara einhverjum kannski hlutfalli af lágmarkslaunum. Það myndi líka skapa ákveðið svona jákvæðan hvata að vera alltaf að hífa upp lágmarkslaun, það var eina leiðin fyrir þingmenn einhvern veginn að hækka sín laun. Þannig ég held að vera jákvæðir hvatar í samfélaginu. Það var líka hvatar í það átt sem að The Economist og svona, þessi fjármálatímarit á Vesturlöndum að kalla eftir núna, að það verður að hækka, minnka álögurnar og svo framvegis á þá sem að lægst hafa og stilla skattkerfinu upp þannig til þess að auka jöfnuð. Já, þetta er það sem fjármálatímaritin á Vesturlöndum eru að tala akkúrat núna og leggja það ítarlega fram. Þannig ég held að virðingin sem að við myndum njóta réttmætrar virðingar ef við erum meira samstíga þjóðinni í okkar störfum. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti. Hér ræðum við málum breytingu á lögum þingfararkaup alþingismanna, það er að segja það sem að tilheyrir starfskostnaði. Það er nú svo að hefur verið í árafjöld þannig að laun þingmanna hafa verið afar umdeild og alveg sama einhvern veginn held ég á hvaða tíma og ef þau hafa tekið einhverjum breytingum þá hefur alltaf orðið mikil umræða út í samfélaginu sem að í sjálfu sér af hinu góða og mér finnst og hefur staðið fyrir með því að þær aðgerðir sem að hér hefur verið farið í til þess meðal annars að gera kjör okkar og þann útlagða kostnað sem að þingið ber af því að hafa okkur í vinnu og þjóðin að það sé gert opinbert eins og búið að gera og ég held að það er alltaf af hinu góða að auka gegnsæi eins bara mögulega og við getum og það má í sjálfu sér alveg segja að þetta frumvarp sé í þá átt að auka gagnsæi að þingmenn þurfi að leggja fram öll gögn sem að tilheyra þeirra starfskostnaði í staðinn fyrir að fá fasta greiðslur. Nú kemur hérna fram í greinargerðinni bara á fyrstu blaðsíðu þar sem er verið að ræða lögin frá því 95 þegar að þetta var undir og var þá verið að ræða hvort það yrðu skattfrjálsar eða ekki eða endurgreiða þennan starfskostnað samkvæmt reikningum og þá langar mig að fá að vitna hér í frumvarpið. Í greinargerð með frumvarpinu er svo ráðstöfun að greiða starfskostnað sem fasta fjárhæð mánaðarlega útskýrð með eftirfarandi hætti. Fyrirkomulag líkt þessu er viðhaft í þingum nágrannalandanna enda þykir eðlilegt að þingmenn hafi sjálfdæmi innan ákveðins ramma hvernig fé er ráðstafað í starfskostnað en eigi það ekki undir ákvörðunum embættismanna þingsins eða stjórnarráðsins. Tilvitnun lýkur. Það var nú komið inn á það hér áðan í hv. þingmaður Guðmundur Andri Thorsson meðal annars þetta með að sjálfstæði þingmanna til athafna og annað slíkt að það væri ekki kannski þeir yrðu að vera fjárhagslega sjálfstæðir. En það sem að mér datt nú í hug að því að hér er vísað í nágrannalöndin og þingið hefur nú aflað sér töluverðra upplýsinga kjör þingmanna Norðurlandanna. Það væri áhugavert að gera samanburð sérstaklega á þessu í ljósi þess að þetta var viðhaft með þessum hætti á þessum tíma og rökstuðningurinn er þarna. Þannig að
Ég held að það væri tilvalið fyrir nefndina líka í vinnunni að taka þetta eða óska eftir þessum upplýsingum ef að þingið hefur ekki þessar upplýsingar sem að mjög minnir þó að séu, að þá allavega hægt að nálgast þær. Og það er ágætlega rakin hérna sagan og sérstaklega þessi, eins og ég var að byrja mál mitt hér á með kannski orðræðuna og umræðuna sem hefur orðið þegar að verið að breyta kjörum þingmanna og vísa hér í kjaradóm og ýmislegt fleira. Og hér hefur líka komið fram að kjörin voru skert 150.000 og sjálfu sér bara ágætt að geta gert það til þess að koma til móts við þær kröfur sem að birtust þó að sumum þykir það ekki nóg. Ég einhvern veginn hef nú þá tilfinningu að það sé nú oft þannig að þingmenn þykja vera á ofurlaunum. Mér finnst að við eigum ævinlega að taka umræðuna út frá því að hækka laun, ekki þingmanna heldur þegar við erum að gera samanburð að það fæst lítið út úr því að endilega að lækka kjör til dæmis okkar pólitíkusana. Það er að segja þeir sem að þurfa á raunverulegum kjarabótum að halda, þeir kannski fá lítið út úr því. Þess vegna eigum við auðvitað að styðja við þær kröfur að lægstu laun verði mannsæmandi. En hér velti framsögumaður ýmsu upp. Það er að segja í tengslum við að það yrði hægt að greiða þennan 40.000 kr. starfskostnað mánaðarlega og það að birta afrit reikninga á upplýsingasíðu Alþingis eins og gert hefur verið með þessar föstu launagreiðslur. Ég held að það geti alveg verið jákvætt, en þingmaðurinn ræddi það aðeins að það þyrfti kannski síður upptalningu í lagagrein eða í grein og reglugerðargreinunum hérna þetta. Ég er nú ekki endilega alveg sannfærð það. Ég held að það geti verið ágætt að við þurfum kannski að vera meðvituð það í staðinn fyrir hvað það er sem að flokkast undir það sem að draga má frá. Og við sem auðvitað erum hér inn á þingi í dag eigum að þekkja það nokkuð vel. Við höfum fengið, eða getum þá minnsta kosti fengið, ágætar upplýsingar hjá þingskrifstofu það. En það kannski þýðir það, og maður þekkir það bara sjálfur þegar maður er á ferðalagi stórt kjördæmi, að þetta geti ýtt við manni að vera duglegri að taka nótur fyrir ýmsu því sem maður er að leggja út fyrir og einhvern veginn bara gerir, alveg eins og ef maður býður 5 manns í mat í hádeginu hér í mötuneytinu því maður er að funda. Það einhvern veginn hefur aldrei hvarflað að manni að taka einhverjar nótur fyrir því, en vissulega er það starfskostnaður. Þannig að ég held að það sé nú betra en ekki að svona kannski eins og sé og ýti við fólki að taka nótur, og ég held að sé betra að það sé skilgreint svona kannski eins og gerði tilraun til að gera hér, þar sem að talað að starfskostnaðurinn ná utan fundahöld, ráðstefnur, námskeið, bóka- og tímaritakaup, ristnu póstburðargjöldum utan skrifstofunnar og fleira sem sambærilegt getur talist. Ég finnst það til dæmis eðlilegt, og ég hef gert það, ég er áskrifandi að allmörgum héraðsfréttablöðum í mínu kjördæmi. Það er til þess að halda sjálfri mér upplýstri, en það er líka til að styðja við þá sem eru að gefa þetta út, og mér finnst það eðlilegt á meðan ég starfa í þessu starfi sem þingmaður að ég geri það. Það er svona bara eitthvað sem er valkvætt og annað slíkt. Svo eru þetta margt annað sem einhvern veginn aldrei telur, og
ætlast er til að af því að maður er einmitt í þessu starfi að maður styðji, og mér þykir í rauninni alveg sjálfsagt. Þannig að og eins og ég segi, sumt að því hefur maður aldrei nokkuð tíma látið sér detta í hug að taka einhverjar nótur fyrir, en annað passa ég allavega vel upp á, því að ég svo sem legg vel út fyrir þessum starfskostnaði á hverjum einasta mánuði, og mér hefur í sjálfu sér fundist það vont þegar þingmenn gera það ekki, þar að segja framvísa ekki gögnum sem þeir sannarlega eru að leggja út fyrir og eiga flokkast undir þetta. Það ýtir undir meðal annars þessa hugsun sem hér er reifuð, að þetta sé bara launakostnaður, viðbótarlaun, en ekki til þess fallið að standa undir einhverjum tilteknum kostnaði. En það eru auðvitað þingmönnum í sjálfsvald sett, og það er kannski það sem hér er verið að leggja til að breyta. En hér var líka nefnt að þetta gæti orðið einhver kostnaðarauki fyrir þingskrifstofuna, en vissulega ef að þetta myndi ná fram að ganga þá er einhver sparnaður líka fólginn í því að ráðherrar falla hér út. Og það finnst mér eðlilegt að meðan þess eru ráðherrar að það sem hér er tilgreint, að ráðherrarnir falli út í þessum greiðslum og stjórnarráðið greiði þann kostnað. Það hefur verið ákveðin togstreita á milli stjórnarráðs og Alþingis varðandi einmitt sumar greiðslur, til dæmis í kjördæmavikum. Þá hefur verið svona í gegnum árin, skilst mér að hafi verið, að þá telji stjórnarráðið að þá sé ráðherra þingmaður á ferð kjördæmi og eigi þar af leiðandi að sækja endurgreiðslu til Alþingis. Þú hættir ekkert að vera ráðherra þó þú farir út í kjördæmið þitt. Þú ert starfandi sem slíkur, þannig að mér finnst það skakkt að hugsa þetta svona, og tel sjálfa að þetta sé aðskilið. En það kannski er partur af þessu, að því að þingmenn eru ráðherrar, og þá hefur þetta verið með þessum hætti. En allavega þá finnst mér að þessi hluti alveg kýrskýr í mínum huga, að þetta á að vera aðgreint að stjórnarráðið á að borga fyrir ráðherra og Alþingi borgar fyrir þingmenn, þar að segja meðan að þeir eru í starfandi sem ráðherrar. Og það er auðvitað búið að leggja þetta til áður, eins og hér er rakið í þessu frumvarpi, af þingmanni úr okkar röðum forðum, háttvirtum þingmanni Ögmundi Jónassyni, og síðan er hér vitnað líka í Jóhönnu Sigurðardóttur sem að lagði til breytingar þennan þingfararkostnað og þingfararkaupið, að þetta yrði fellt brott. Þannig að þetta er svo sem búið að vera í farvatninu ansi hreint lengi. Það er á 120. löggjafarþingi og hvoru tveggja. Þannig að við erum ekkert að ræða þetta í fyrsta sinn, og örugglega kannski ekki í það síðasta, því að við þekkjum það jú líka að það er nú oft með þingmannamála að þau ná ekki fram að ganga í fyrstu atrennu. En ég vona það svo sannarlega að þetta bara fái efnislega umfjöllun í nefndinni, og eins og ég segi, ég ítreka, ég held að það sé áhugavert að sá samanburður sem að þingið tíndi hér til og aflaði sér upplýsinga hjá Norðurlöndunum þegar að greiðslurnar áttu sér stað, þar að segja þegar kjararáðsúrskurðurinn kom og þegar þetta var allt saman í hámæli, að þá var, og það var birt í blöðunum meira að segja, ítarlegur samanburður á kjörum þingmanna, og komið til ljós, eins og áður hefur verið rakið, að við búum nú ólíkt þó við séum hér að fjölga aðstofafólki til að aðstofa okkur við þingstörfin, að þá er það nú langt í frá líkt og er á hinum Norðurlöndunum, þar sem að hver þingmaður er oft með heila sveit í kringum sig. Þannig að þó að launakjörin bara strípuð séu kannski
ýmist svipuð eða mig minnir að í einu landinu hafi þau verið aðeins lægri, að þá auðvitað mjög margt annað sem að kemur til og það er kannski það sem að þarf að horfa á þegar við erum að fjalla kjör þjóðkjörinna fulltrúa eða sveitarstjórnarfólks, ef að því er að skipta líka, að þetta eru auðvitað tímabundin störf og þau eru þess eðlis að það er að segja þessi samanburður er þess eðlis að það er ekki hægt að taka bara eitthvað eitt út úr menginu, heldur þarf að skoða þetta allt. En ég ætla nú svo sem ekki að hafa þetta mikið lengra. Ég held að það sé bara ágætt að taka þessa umræðu. Það hefur verið kallað á þetta aukna gegnsæi og þetta er kannski leið til þess að við bætum í það sem við þó höfum áður gert. En ég allavega er sannfærð það að við þurfum að tilgreina það sem á að vera hægt að draga frá í starfskostnaði. Ég tel að það sé óheppilegt að þingskrifstofan verði sett í það og á hverjum tíma og það þyrfti þá hvort sem er að vera skriflegt einhvers staðar til vegna þess að það er kannski margir starfsmenn að fást við það eða endurnýjun á starfsfólki og svo framvegis, þannig að það eru alltaf til eitthvert viðmiðunarblað eða eitthvað sem að það er undir, þannig að þá er ágætt að hafa það bara hérna í reglunum. Máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, við ræðum hér mál frumvarp til laga um breytingu á lögum þingfararkaup alþingismanna og þingfararkostnað innan sviga starfskostnaðar sem að Andrés Ingi Jónsson, hv. þingmaður, er fyrsti flutningsmaður að og fylgdi eftir í ágætri framsögu hér áðan. Ég vil meina og tel að það sé full ástæða til að þakka þingmanninum og flutningsmönnum almennt fyrir að flytja þetta mál og kannski sérstaklega þakka hv. þingmanni fyrir að fylgja því úr hlaði á afar hófstilltan hátt án nokkurra upphrópana eða brigsla, heldur fyrst og fremst að taka þetta á þennan málefnalega hátt sem að þingmaðurinn gerði. Það er að mínu viti afar mikilvægt að upplýsingar starfskjör þingmanna og með hvaða hætti þær eru, með hvaða hætti þær eru endurgreiddar séu algjörlega upp á borðinu. Það hefur verið gerð tilraun til þess að gera þær reglur ítarlegri eins og þingmaðurinn fór yfir í 8. grein starfsreglna, eða 8. grein starfskostnað sem að hv. þingmaður fór yfir og þar er eins og þingmaðurinn fór yfir ýmislegt talið upp, þar með talið hlutir eins og blóm og gjafir og eitthvað þess háttar sem að svona velti fyrir sig hvernig komast þarna inn, en allt í góðu með það. Það er kannski arfleifð frá ennþá eldri reglum eða ennþá eldri vangaveltum. Umræðan í samfélaginu laun og launakjör þingmanna sem hefur verið töluverð og hv. þingmenn hafa væntanlega tekið eftir, hún hefur ekki farið fram hjá neinum og ég er viss að það er rétt sem að hefur komið fram í máli nokkurra hv. þingmanna hér í dag að sú umræða og kannski ekki síst svona þeirri rýrð sem hefur verið kastað á sumt af því sem að hv. þingmenn gera og fá endurgreitt eða hvað maður kallar það, er áreiðanlega þáttur í því að virðing þingsins hefur farið halloka eins og hv. þingmaður Guðmundur Andri Thorsson kom inn á hér áðan.
Þess vegna getur máli eins og þetta skipt verulegu máli til þess að byrja þá vegferð að endurheimta þetta traust og mikilvægt að við sem hér störfum hugsum þetta svolítið á þeim nótum. Að við tökum afstöðu til málsins á þeirri forsendu. Við ræddum hér aðeins áðan, ég og hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson í andsvörum það með hvaða hætti þetta yrði framkvæmt og raunar hafa nokkrir hv. þingmenn síðan komið hér inn á það eða vitnað það, skulum við segja, með hvaða hætti þeir gleymi stundum eða alltaf einhverjum tilteknum reikningum og svo framvegis. Og það kannski leiðir okkur að því að ef þetta mál gengi fram og kláraðist, að þá væri afar mikilvægt að þingskrifstofan fyndi leiðir til þess að gera mönnum þetta eins auðvelt og hægt er. Ekki bara til þess að létta störf þingmanna, heldur líka til þess að taka utan heildarmarkmiðið með frumvarpinu, það er að segja að störfin verði raunverulega gegnsæ. Að það verði raunverulega gegnsætt hvað við erum að sýsla og hvar við erum og svo framvegis. Því hvort sem okkur líkar það betur eða verr, þá eru þingmenn að vissu marki opinber eign. Það er að segja að við erum fulltrúar þeirra sem kusu okkur hingað og sem slík erum við í þeirri stöðu að verða að sætta okkur við það og höfum væntanlega farið fram á það að störf okkar séu undir stækkunargleri á hverjum tíma og það er bara fullkomlega eðlilegt og ekkert athugavert við það. Það hefur aðeins verið reifað hér í umræðunni þetta með hver kjör þingmanna eigi að vera, þessu hversu góð eða há eða lág eftir atvikum laun þingmanna eigi að vera og það er ýmis sjónarmið í því. Ég tek undir með þeim þingmönnum sem hér hafa nefnt það að laun þingmanna eigi ekki að vera einhver ofurlaun. Ég er algjörlega sammála því. Það er engin þörf á því. En það er líka mikilvægt samt að hafa í huga að þingmenn eða laun þingmanna mega ekki vera þannig að heldur að það sé, hvað maður að segja, ég veit ekki hvernig orða það, hvort það eigi að vera beinlínis erfitt að framfleyta sér á þeim, ekki frekar en öðrum í launum í landinu, því að við erum á því að laun í landinu eigi að vera þannig að fólk getur framfleytt sér á þeim, þá verða þingmenn að geta það líka. Ég tek undir með hv. þingmanni Bjarkeyju Olsen Gunnarsdóttur sem sagði hér áðan að það sé ekkert það eigi ekkert endilega að vera eitthvað kappsmál að lækka laun þingmanna eða lækka laun einhvers staðar í samfélaginu, heldur ég að við miklu fremur að tala fyrir því að laun allra séu með þessum hætti að menn geti raunverulega framfleytt sér á þeim. Ég ræddi það líka aðeins við hv. þingmann Andrés Inga Jónsson hér áðan hvort að það væru efni til að fara í heildarendurskoðun á þessum reglum starfskostnað og þá jafnvel reglum þingfararkostnað yfirleitt. Og það voru raunar fleiri þingmenn komið aðeins inn á það hér að stofni til eru sennilega þessar reglur orðnar nokkuð við aldur og kannski svona ágætis ábending til forsætisnefndar sem að mér skilst að hafi forræði á þessum reglum að nefndin reyni að jafnvel þó að þetta mál verði ekki samþykkt að þá noti hún umræðinu þetta mál sem nokkurs konar ákall það að
Já, þingmenn hafa áhuga á því að þessi mál séu rædd og þau séu upp á borðunum. Þingmenn vilja gjarnan að þessi mál séu rædd fyrir opnum tjöldum og skoðuð, og það á ekki að vera neitt feimnismál fyrir þingmenn hvernig starfskostnaðurinn er. Ég held sjálfur að það að hafa valmöguleikann, ef við getum kallað það, að taka bara starfskostnaðinn eins og hver önnur laun, ég held að það sé óskynsamleg hugmynd svona þegar maður fer að hugsa alvarlega það. Hins vegar eins og hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson kemur inn á, að þá er hugmyndin á bak við þetta að hafa áfram einhvern þak á því sem að geti lagt fram sem starfskostnað, en það hins vegar gerist ekkert nema menn framvísi einhvers konar staðfestingu á að þeir hafa orðið fyrir kostnaði, og það er mikilvægt. Þingmaðurinn kom aðeins inn á það í andsvari við mig, og ég er svona svolítið búinn að vera að velta því fyrir mig síðan, hvernig þetta mál blandast saman við þá umræðu sem að núna er stöðuna eftir að kjararáð hefur verið lagt niður, og hvernig verði með ákvarðanir á launum kjörinna fulltrúa og æðstu embættismanna í kjölfarið á því. En eins og hv. þingmönnum er kunnugt þá er núna fyrir þinginu mál þar sem er inni í hv. efnahags- og viðskiptanefnd. Ég er svo sem ekki viss að það kann að vera að þetta mál hafi áhrif á þá umræðu sem er inni í nefndinni, en ég held ekki að ég sé allavega ekki flöt á því að taka þessi mál einhvern veginn saman og gera að einu. Ég held, virðulegi forseti, að hér sé á ferðinni ágætismál sem að geti í rauninni, og það er eiginlega athyglisvert að hvort sem það verði klárað hjá þessu þingi eða ekki, þá geti þetta haft jákvæð áhrif á svona ásýnd þingsins og ásýnd starfa þingmanna, og það að hér hafi þó þetta margir þingmenn tekið til máls og lýst yfir ánægju með þetta mál og rætt á þeim nótum að þetta sé til þess fallið að bæta ásýnd þingsins, það held ég að sé afar jákvætt og gott innlegg í þá umræðu sem að væntanlega verður í háttvirtri stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd þegar þar að kemur. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, ég vil hér við lok umræðunnar bara rétt þakka þeim sem tóku þátt. Þetta er búin að vera góð skoðanaskipti og það var það sem Ólafur Þór Gunnarsson, hv. þingmaður, sagði, hófstillt og málefnalegt hefur þetta verið. Og ég held að það skipti máli vegna þess að þetta er ef við lítum á þetta sem leið til þess að byggja upp traust, þá skiptir máli að við getum talað þetta án þess að missa okkur í einhverjum gífuryrðum. Það eru hér kannski 2-3 atriði sem að ég hef aðeins verið að melta eftir að þau komu fram í umræðunum og langar að koma inn á. Í fyrsta lagi það hvaða kostnað er eðlilegt að telja undir starfskostnað. Það togast á þessi sjónarmið að vera með ítarlega og þar með alltæmandi upptalningu eða svona grófa lýsingu og síðan sé kannski látið meira í hendur hvers þingmanns að meta hvað eigi heima undir starfskostnaðarliðnum og hann eigi það síðan bara við þá sem að rýna gögnin á opnum vef Alþingis hvort hann hafi farið út af beinu brautinni eða ekki. Það er hægt að skoða ýmis dæmi úr þessari upptalningu. Til dæmis var hér í upphaflegri útgáfu ristna eitt af því sem mátti telja fram sem starfskostnað. Mér var alltaf kennt að það væri svona
væri skrautirði yfir áfengi. Og ég held að í ljósi kannski reynslu Alþingis af umgengni við áfengi í störfum þingmanna, þá séum við ekki að fara að setja það aftur inn í þessar reglur. Og hér hafa verið nefnd blómin og gjafirnar sem að komu inn einhvern tímann eftir 1995, eru í gildandi reglum. Maður spyr sig einmitt við hvaða tilefni kalla störf þingmanns á þennan útgjaldalið. Ég held að sé bara, eins og þingmenn hafa nefnt hér, full ástæða til þess að skoða þessa hluti alveg óháð því hvort við náum að samþykkja þetta frumvarp eða ekki. Það sé full ástæða fyrir forsætisnefnd að leggjast aðeins yfir það til hvers þessi starfskostnaður eigi að vera. Af því að hann hlýtur að eiga að vera til þess að við getum sinnt störfum okkar betur og það að við getum talið styrki til stjórnmálaflokkana fram sem starfskostnað held ég til dæmis að hafi ekki áhrif á gæði starfa okkar. Það eru þarna margir liðir sem að í dag orka tvímælis og forsætisnefnd gerði vel í að skoða þá. En það er kannski rétt til þess að halda þeim góða anda sem hefur verið yfir þessari umræðu að nefna það að ég held að á öllum þessum tíma frá 1995 þá hafi hvert skref verið stigið af góðum vilja. Þetta eru reglur sem hafa þróast á löngum tíma og þar með hefur kannski heildarmyndin skekkst aðeins og sumt af því sem okkur þykir orka tvímælis í dag kemur einhvern veginn svona hálf óvart inn í reglurnar. Eins held ég að forsætisnefnd hafi lækkað þessar greiðslur af mjög góðum vilja til að bregðast við ákvörðun kjararáðs hér fyrir 2 árum. Þó ég haldi, þó það sé skoðun mín svona í baksýnisspeglinum að þetta hafi kannski ekki verið rétt ráðstöfun. En það var ákall í samfélaginu og frá öllum stjórnmálaflokkum að bregðast við rausnarlegri launahækkun kjararáðs með einhverjum hætti og forsætisnefnd gerði það. En nú höfum við tækifæri til þess að bregðast við kannski af meiri yfirvegun og það að fella starfskostnaðargreiðslurnar í þetta fastara, faglegra, gagnsærra form geti verið skref í þá átt. Nú og svo má ég til með að nefna hér örstutt hv. þingmann Jón Þór Ólafsson sem að kom ítrekað inn á stóra samhengið í þessu máli sem eru kjör alþingismanna almennt. Við þurfum að deila kjörum með almenningi sem þingmenn. Auðvitað eru rök með því að þingmenn hafi góð laun en að þeir hafi laun sem eru það há að þessi tenging við almenning virðist rofna. Það getur ekki verið gott. Þess vegna vona ég að efnahags- og viðskiptanefnd takist á við verkefnið sem felst í frumvarpinu sem þar liggur fyrir ákvörðun launa þeirra sem áður heyrðu undir kjararáð af nokkrum metnaði af því að það er full ástæða til að skoða bara grunnlaunasetningu allra þeirra hópa sem þar eru undir. Ákvarðanir kjararáðs sem sópað var inn í það mál ná yfir langt tímabil og kallast á við aðstæður sem að oft eru breyttar. Þannig að efnahags- og viðskiptanefnd gerði vel í að skoða það mál ofan í kjölinn. En ég aftur þakka umræðuna, herra forseti, og ítreka bara það að þetta mál er eitt af því sem við þingmenn getum gert til þess að líta í eigin barm og
sýna að við getum mótað aðstæður starfa okkar þannig að það geti mögulega byggt upp aukið traust. Og það er einfaldlega þannig að þegar að við erum sjálf sem persónan þingmaður að ráðstafa opinberu fé, þegar við erum að taka ákvarðanir sem að skipta máli, þá verða þær að þola dagsljósið. Út af það gengur þetta einfalda mál. Fleiri hafa ekki kvatt til hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Er það samþykkt. Tekið fyrir 10. dagskrármálið, verslun með áfengi og tóbak og fleira, frumvarp 110. mál, þingskjal 110, 1. umræða. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum verslun með áfengi og tóbak, lögum aukatekjur ríkissjóðs, áfengislögum og lögum gjald af áfengi og tóbaki, lögum landlækni og lýðheilsu og lögum fjölmiðla með síðari breytingum varðandi smásölu áfengis. Það þarf ekki að fara mörgum orðum það að þetta er ekki í fyrsta sinn sem þetta mál kemur til umræðu í þessum sal. Nú á síðustu árum hafa verið lögð hér fram frumvörp á 144., 5. og 6. löggjafarþingi og þetta mál er endurflutt frá því 148. og reyndar nokkuð frábrugðið frá þeim sem ég nefndi hér áður. Málið tekur í öllum meginatriðum af mið af vinnu allsherjar- og menntamálanefndar á síðasta kjörtímabili eða á 146. löggjafarþingi réttara sagt og þeim breytingum sem það tók þar. Ég telst til að í það heila hafi málið í það minnsta verið mælt fyrir breytingum á þessum lögum 11 sinnum hér í þinginu. Og það verður auðvitað óskandi að við tækjum kannski þá afstöðu til málsins hvort sem er af eða á. Nú, áður en lengra er haldið ætla ég að leyfa mér að halda því einatt fram hér að þetta mál snýst fyrst og síðast afstöðu okkar til viðskiptafrelsis. Í rökum gegn breytingu eða afnámi á ríkiseinokun á áfengisverslun hefur fyrst og fremst lýðheilsusjónarmiðum verið haldið á lofti og sjónarmiðum sem ég ber fulla virðingu fyrir að óhófleg áfengisneysla sé mjög skaðleg heilsu manna og því beri með einokun ríkisins að hefta aðgengi með öllum tiltækum ráðum. Vandinn við þann rökstuðning er hins vegar einfaldlega sá að á undanförnum 3 áratugum hefur aðgengi að áfengi stóraukist undir þessari sömu ríkiseinokun. Útsölustöðum áfengis í smásölu hefur fjölgað verulega frá því að vera hér 7-8 talsins fyrir kannski 3 áratugum eða svo í 50 talsins í dag. Opnunartími hefur verið lengdur. Staðsetningar verslana hafa verið færðar meðal annars inn í allar helstu verslunarmiðstöðvar landsmanna, oftar en ekki við hliðina og eða í grennd við matvöruverslanir sem hefur verið mjög umdeilt viðfangsefni fyrri útgáfa af þessum lögum þar sem málið þá snerist að færa áfengisverslun eða heimila áfengisverslun inn í matvöruverslunum sem er ekki viðfangsefni þessa máls. Og á sama tíma hefur vínveitingastöðum hér fjölgað gríðarlega. Teljast vera held ég 1200 talsins í dag sem hafa útgefið vínveitingaleyfi.
þar sem við treystum reyndar einkaaðilum alveg fyllilega til þess að starfrækja þá starfsemi. Og auðvitað er það svo að það er fjöldi annarra þátta, viðkvæmar vörur, sem geta haft verulega skaðleg áhrif á heilsu manna, meðal annars vegna þá hugsanlegrar misnotkunar, þar sem við treystum einkaaðilum aftur til að selja eða höndla með viðkomandi vörur, nærtækast að nefna þar tóbak, nefna mætti lyfjaverslun og fleiri dæmi mætti vafalítið telja til. Í þessari rökræðu hef ég ekki orðið var við að til dæmis þessari miklu fjölgun á vínbúðum hins opinbera sem orðið hefur á undanförnum árum hafi þessum rökum, lýðheilsusjónarmiðum, verið haldið mjög hátt á lofti. Það hefur hins vegar reyndar heyrst talsvert meira í opinberri umræðu þegar vínbúðirnar hafa lokað einstökum verslunum, verið kvartað sáran undan því. En, herra forseti, svo farið sé í efni máls. Með frumvarpinu eru lagðar til breytingar á lögum verslun með áfengi og tóbak, lögum aukatekjur ríkissjóðs, áfengislög og lögum gjöld af áfengi sem fyrr segir, með það markmiði að einkaleyfi áfengis- og tóbaksverslunar ríkisins á smásölu áfengis verði aflagt. Að smásala með áfengi verði gefin frjáls að uppfylltum ákveðnum skilyrðum og sérstök áhersla verði á eflingu lýðheilsusjóðs með auknum framlögum ásamt því að heimilt verði að auglýsa áfengi með nokkrum takmörkunum þó. Hér er því sem fyrr segir í grundvallaratriðum annað mál að ræða en áður hefur verið rætt hér á þingi. Frá því að sameinaðri verslun áfengis og tóbaks var komið á fót árið 1961 hefur allt almennt viðskiptaumhverfi gjörbreyst og samfélagið orðið í senn opnara og fjölbreyttara. Áfengismenning og áfengisneysla hefur líka gjörbreyst á sama tíma. Vín er orðið stór hluti gróskumikillar matarmenningar hér á landi og innlend framleiðsla áfengis er að festa sig í sessi og er orðinn iðnaður sem er nátengdur landkynningu og þjónustu við sívaxandi fjölda ferðamanna. Hér má einnig hafa í huga þá gríðarlegu breytingu sem orðið hefur á stuttum tíma. Fjöldi smáframleiðenda áfengi, sér í lagi bjór, og þá sérhæfðum bjór getum við sagt, hefur sprottið upp. En mikilvægt er að hafa í huga þegar við ræðum þetta mál að staða þessara smáu framleiðenda er allt önnur en stórra framleiðenda varðandi það að koma vöru sinni á markað og sér í lagi í verslunum vínbúðanna þar sem það er háð verulegum takmörkunum varðandi veltu og sölu viðkomandi tegunda. Það er eðlilegt að fullyrða hér að núverandi fyrirkomulag einokunarsölu ríkisins á áfengi er veruleg aðgangshindrun fyrir þessa smærri aðila að markaði þar sem þeim er hvorki heimilt að auglýsa vöru sína og vegna veltu viðmiða vínbúðanna er þeim mjög erfitt að koma vörum sínum í almenna dreifingu í þeim sömu verslunum. Þá hefur aðgengi að áfengi á undanförnum árum og áratugum stóraukist sem eins og áður var nefnt og útsölustöðum ríkisins með áfengi fjölgað verulega. Meginefni frumvarpsins er sem fyrr segir afnám einkaleyfis smásölu áfengis. Með afnámi einkaleyfis ríkisins á smásölu og með því að einkaaðilum verði heimiluð slík sala að uppfylltum ákveðnum skilyrðum er því gert ráð fyrir í frumvarpinu að almennt verði heimilt að selja áfengi í smásölu í sérverslunum en ekki stórmörkuðum eða matvöruverslunum. Þá er í frumvarpinu kveðið á að ráðherra geti í reglugerð kveðið á að í tilteknum sveitarfélögum verði heimilt að veita undanþágu frá meginreglunum sérverslanir enda sé talið óhagkvæmt sökum fámennis að reka sérverslun einungis með áfengi. En í þeim tilfellum skuli áfengi þá vera í afmörkuðum rýmum eða í sérrýmum innan almennra verslana. Þó þannig að það sé ekki sýnilegt viðskiptavinum almennu verslunarinnar. Er þetta gert til að koma til móts við þau sjónarmið að fyrirkomulag sérverslana geti reynst óhagkvæmt á landsbyggðinni. Vert er að hafa í huga að þetta er í sjálfu sér keimlíkt þeim hætti sem þegar er hafður á varðandi áfengisverslun í smærri byggðarlögum í dag. Ekki er lagt til í frumvarpi þessu að ÁTVR verði gert að hætta smásölu á áfengi
Afnám einkaleyfis ríkisins á smásölu kallar engu að síður á endurskoðun á þeirri starfsemi með hliðsjón af samkeppnisreglum, enda mikilvægt að einkaaðilar standi ekki höllum fæti í samkeppni við ríkið þegar að þessari vöru kemur. Þá gerir frumvarpið ráð fyrir því að áfengisauglýsingar verði heimilaðar með takmörkunum. Þær takmarkanir eru þá þær helstar að hvers kyns áfengisauglýsingum skuli fylgja aðvörunarorð skaðsemi áfengis og aldrei megi beina áfengisauglýsingum að börnum eða ungmennum. Rétt að stíga varlega til jarðar vegna sérstöðu áfengis sem ekki á að kynna sem sjálfsagða eða almenna neysluvöru. Og því lögð áhersla á að áfengisauglýsingarnar miði fyrst og fremst að því að kynna vöruna í tengslum við sölu hennar eða framleiðslu. Ágætt að hafa í huga í þessu samhengi að hér á landi áfengisauglýsingar víða að finna þrátt fyrir auglýsingabann. Tilgangur breytinganna því fyrst og fremst að stýra og hafa eftirlit með áfengisauglýsingum betur en nú og jafna út ósanngjarnan aðstöðumun erlendra og innlendra aðila í þessum efnum. Í gildandi rétti eru hvers kyns auglýsingar á áfengi og einstökum áfengistegundum bannaðar, en það felur í sér mismunun á þann veg að erlendir framleiðendur hafa greiðan aðgang að auglýsingum sem birtast hér á landi, hvort sem að ræða auglýsingar á erlendum kappleikjum, á internetinu eða í öðrum hljóð-, prent- eða myndmiðlum svo einhver dæmi séu tekin. Og með aukinni netvæðingu hefur aðgengi innlendra neytenda að auglýsingum varða áfengi aukist til muna og þykir því ljóst að núverandi bann hefur einna helst áhrif á innlenda framleiðslu og innlenda vöruþróun. Einnig hefur tíðkast langa hríð að stærstu áfengisframleiðendurnir sem framleiða einnig léttöl hafi auglýst þá vöru með skírskotun til sambærilegrar áfengrar vöru og hafa þannig farið fram hjá banninu og njóta samkeppnislegs forskots í kynningu vegna framleiðslu getu sinnar. Þess ber einnig að geta að verði smásalan gefin frjáls án þess að auglýsingabann verði afnumið mun það skapa ójafnvægi milli smásölu og heildsölustigs. Smásalar yrðu því næsta einráðir vöruframboð. Þær breytingar sem lagðar eru til á lagaumhverfi viðskiptaboða með áfengi í samræmi við þær ábendingar sem bárust eldra frumvarp og lutu að samræmingu við lágmarksreglur innihald og framsetningu áfengisauglýsinga sem fram koma í tilskipun Evrópuþingsins og ráðsins frá 11. september 2007. Þá hefur við gerð frumvarpsins verið tekið mið af þeirri vinnu sem birtist í skýrslu starfshóps á vegum fjármálaráðherra heildarendurskoðun áfengislöggjafarinnar frá því í janúar 2010. Þar var lagt til að heimila skyldi auglýsingar á áfengi með takmörkunum og raunar má líka finna sömu tillögur í nýlegum tillögum varðandi starfsumhverfi fjölmiðla hér á landi. Samhliða þessu lagt til að framlög til forvarna og eflingar lýðheilsu verði stóraukin þannig að sérstakt gjald sem í dag 1% af áfengisgjaldi og rennur í lýðheilsusjóð verði hækkað í 5%. Þá einnig lagt til að nýju ákvæði til bráðabirgða verði bætt við lög landlækni og lýðheilsu þar sem lýðheilsusjóði verði gert að leggja sérstaka áherslu á forvarnaverkefni á sviði áfengisvarna á árunum 2020 til 2024. Breytingin á verslun með áfengi og tóbak sem hér lögð til felur aðeins í sér að aðrir en hið opinbera geti annast smásölu áfengis en undir sömu skilmálum þó sem og rýmkun á heimildum til auglýsinga. Þannig felur frumvarpið ekki í sér tillögur breytingar á áfengisstefnu, áherslum í tóbaksvörnum eða tekjuöflunar ríkisins á þessu sviði. Ég held að það sem skiptir höfuðmáli þegar við skoðum kjarna þessa máls að flestir eru sammála mikilvægi fræðslu og forvarna þegar kemur að notkun áfengis. Og hér einmitt lagt til að við stóraukum framlög til slíkra forvarna. Það enginn að draga úr þeim mikilsverða árangri sem við höfum náð í því skyni, til dæmis með því að draga hér verulega úr unglingadrykkju á undanförnum árum. En það líka vert að hafa það í huga að þeim árangri höfum við einmitt fyrst og fremst náð á grundvelli fræðslu og forvarna. Því að samhliða þeim árangri sem við höfum náð á undanförnum áratugum í að draga úr unglingadrykkju hefur aðgengi að áfengi einmitt stóraukist. Í raun og veru því fyrst og fremst verið að spyrja með þessu frumvarpi þessara spurningar. Kjarni áfengisvarnastefnu okkar sá að ríkið eitt fari með smásölu áfengis því við heimilum einkaaðilum að selja áfengi á margs kyns hátt bara ekki í verslunum. Eins og ég nefndi hér áður
voru vínveitingaleyfi útgefin á Íslandi liðlega 1200, meira en allt útgefin til einkaaðila. Þar treystum við einkaaðilum fyllilega til þess að fara með þetta ábyrgðarhlutverk, en einhverra hluta vegna ekki á smásölustiginu. Ég er ekki sammála þeirri nálgun að árangri í forvörnum og fræðslu áfengisneyslu, sérstaklega þó hvað varðar ungt fólk, verði einungis náð með ríkiseinungum á smásölustigi. Ég tel þvert á móti að það skipti engu máli í þeim samanburði og fullkomlega eðlilegt sé að horfa til eðlilegs samkeppnisumhverfis á þessu sviði sem og öðrum með því að stíga þá loks þetta skref og afnema einokun ríkisins á smásöluhlutanum. En nú aftur, herra forseti, málið snýst á endanum afstöðu okkar til viðskiptafrelsis, afstöðu okkar til þess hvort við viljum ríkiseinokun á öllum viðkvæmum mörkuðum, sem vissulega sala með áfengi getur talist, eða hvort við eigum að treysta öðrum ráðum, þar að segja almennri reglusetningu varðandi slíka sölu, en ekki síður þróttmiklu forvarnar- og fræðslustarfi til þess að sporna við neikvæðum áhrifum af óhóflegri áfengisneyslu. Ég legg fullt traust á virkni þeirrar stefnu sem hér hefur í raun verið fylgt, sem annars vegar á skattlagning á áfengi til þess að draga úr neyslu og þróttmikið forvarna- og fræðslustarf, sér í lagi beint að ungu fólki til þess að sporna gegn óhóflegri neyslu almennt, en ekki síður óhóflegri neyslu ungmenna. Ég ætla ekki að hafa þessi orð mín lengri þetta mál, en ég vona það svo sannarlega að þingið hafi hugrekki til þess að klára þetta mál einu sinni til enda og taka þá afstöðu til þess hér í þingsal hvort við séum fylgjandi afnámi þessara ríkiseinokunar eða ekki. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og er því ræðutíminn styttur í 1 mínútu. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir hans framsögu og hans kynningu á þessu frumvarpi. Ég er með nokkrar spurningar sem ég vil beina til hv. þingmanns varðar ákveðin ákvæði frumvarpsins. Fyrst varðandi 14. grein, það langar mig að spyrja aðeins út í þetta með sérverslun. Er þá verið að tala sérverslun bara til þess að selja áfengi? Af því að það einhvern veginn var eins og að þetta væri sérverslun með drykki og mat. Hvernig má skilja það? Er það þá drykki og mat, erum við þá að tala eins og til dæmis bara hérna Super 1 verslunin sem er hérna upp á Hallastíg? Er það sérverslun eða hvernig flokkast hún? Önnur spurning varðar hugmyndina að heimila auglýsingar en banna auglýsingar léttöl nema með þessum sömu skilyrðum. Ef þingmaðurinn geta aðeins farið yfir það. Svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Tilgangur frumvarpsins í stuttu máli er að hér sé sérverslanir fyrst og fremst með áfengi að ræða. Ekki matvöruverslanir, ekki þar sem áfengi verði einhvers konar aukavara í viðkomandi verslun, heldur þetta sé vínbúð, en sem slíkri heimilt að selja kannski einhverjar skyldar vörur í óverulegum mæli. En tilgangur verslunar sé rekstur vínverslunar, ekki matvöruverslunar eða verslunar með annars konar vörur. Þannig að það kom ekki til. Varðandi auglýsingaákvæðin, þá er hugsunin og aftur sótt í þá leiðbeiningar og þá áðurnefnda frá Evrópusambandinu að allar áfengisauglýsingar, þar með talið léttöl sem vísað er til oft
sem ígildi áfengisauglýsinga falli þó undir sömu reglur, beinist þá þær auðvitað snúa fyrst og fremst að því að áfengi sé ekki dregið upp í jákvæðu ljósi eða beint sérstaklega að ungu fólki. Veitir andsvar síðari sinni, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir svarið. Hin spurningin mín varðar 17. grein sem er þá komandi 27. grein áfengislaga. En þarna að ræða alveg ótrúlega skrautlegt ákvæði og ég sé ekkert sambærilegt ákvæði neins staðar í lögunum og langaði bara eiginlega að spyrja hvaðan kom þetta og þetta er eitthvað svo þróað. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Já, herra forseti, það kemur ekkert óvart að ákvæðið sé mjög þróað. Ég naut dyggrar aðstoðar fyrrum framsögumanns þessa máls, Pavel Bartósek. Ákvæðið er þaðan komið og við unnum málið upp saman í þennan búning eins og það lá fyrir frá síðasta kjörtímabili og ég verð bara að fá að biðja hv. þingmann forláts á því að ég verð að leita sérstakra skýringa frá höfundunum í þeim efnum en skal bara verða mér út þau svör og koma til hv. þingmanns. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, eins og fram kom í máli hv. þingmanns sem mælti fyrir málinu sem við ræðum hér, hafa svipuð mál verið lögð fram áður. Landlæknir hefur gefið umsögn og síðast þegar landlæknir gaf umsögn, það er að segja síðast þegar að málið fór fyrir nefnd, þá lét landlæknir fylgja með langan lista yfir rannsóknir sem gerðar hafi verið víða heim, einmitt hvað gerist þegar að svipaðar aðstæður eru uppi eins og hv. þingmaður er að mæla með og í þessu frumvarpi. Líka þegar að bundið bara við sérverslanir eins og í þessu frumvarpi sem við hér ræðum. Ég geri ráð fyrir því að hv. þingmaður hafi kynnt sér þessar rannsóknir mjög vel og ég vil spyrja hann hvort hann gefi lítið fyrir þær og umsagnir landlæknis í þessum efnum. Svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Ég þakka hv. þingmanni ansvarið. Eins og kom raunar strax fram í upphafi máls míns þá dreg ég ekki í efa rannsóknir sem sýna fram á skaðsemi áfengisneyslu óhóflegrar yfir höfuð og það er rétt að það er til fjöldinn allur af rannsóknum sem og meðal annars Alþjóðaheilbrigðisstofnunin sem leggur mikið upp úr annars vegar stýringu á aðgengi og en ekki síður því sem öll Norðurlöndin meira og minna eiga sameiginlegt mikilli skattlagningu til þess að gera áfengi þá mjög dýrt. Ég ætla bara að leyfa mér að fullyrða það að hverju sem haldið er á lofti hér í almennri umræðu að þá sýnir einfaldlega bara fjölgun vínveitingastaða, fjölgun áfengisverslana í raun að við höfum ekki fylgt þeirri stefnu að takmarka neitt sérstaklega aðgengi. Ég held að það megi bara fullyrða að í dag erum við með fullt aðgengi að áfengi á vínveitingastöðum og í vínveitingaverslunum og hér er bara fyrst og fremst verið að segja við viljum þá leyfa öðrum að versla með það líka. Það veitir andsvar síðari sinni hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, Alþjóðaheilbrigðisstofnunin hefur nýlega ýtt úr vör áfengisvarnaátaki til þess að reyna að minnka skaðsemi neyslunar og átakið miðar að því alþjóðlega markmiði að áfengisneysla fari niður 10% á heimsvísu fyrir árið 2025.
og Alþjóðaheilbrigðismálastofnunin hefur gefið út leiðbeiningar fyrir stjórnvöld hvað eigi að gera til þess að reyna að vinna að þessum markmiðum. Það er ekki verið að tala um að banna áfengisneyslu heldur að draga úr, og það í fyrsta lagi það aðgengið, að auka ekki aðgengi að áfengi heldur reyna að draga úr því og takmarka áfengisauglýsingar, kostun og kynningu á áfengi og verðlagning og skattlagning eins og hv. þingmaður talaði hér áðan. Hv. þingmaður halda því fram að frumvarpið sem hann vill að Alþingi samþykki muni ekki auka aðgengi að áfengi, og ef hann telur að svo muni vera, værum við þá ekki með samþykkt þess að ganga gegn þessum markmiðum Alþjóðaheilbrigðisstofnunarinnar? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Forseti, ég endurtek bara eins og ég sagði í fyrra svari mínu til hv. þingmanns. Ég sé þess engin merki þegar við horfum á þá miklu og öru fjölgun sem orðið hefur á bæði vínveitingastöðum og smásöluverslunum með áfengi á undanförnum árum, að við höfum haft þeirra sérstaka opinbera stefnu að takmarka aðgengi að áfengi. Við erum með stefnu ríkiseinokun í áfengissölu, en því sama einokunarfyrirtæki hafa ekki verið sett nein sérstök skilyrði eða fyrirmæli af hálfu hins opinbera að takmarka fjölgun útsölustaða, reyna einhvern veginn að afmarka eða einangra staðsetningu þeirra eins og áður var reyndar gert, og áfengisstefna okkar á undanförnum árum, örugglega 2 áratugum hið minnsta, hefur fyrst og fremst snúist að skattlagningu á áfengi og virkum forvörnum, og ég tel að við eigum að horfast í augu við þá staðreynd og halda þeirri stefnu áfram, en afnema ríkiseinokunina sem á smásöluhluta áfengisverslunar eins og nú er. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, ég vil byrja á því að óska þingmanninn til hamingju með að vera komin í hóp mestanpart fyrrverandi þingmanna sem hafa flutt þetta mál hér áður. En ég vil þakka honum fyrir heiðarleikann sem vantaði hér síðast þegar þetta mál var flutt. Þegar hann talar að málið sé mikið breytt frá því sem áður var, segir að þetta sé bara allt annað mál. Vegna þess að þetta voru ekki skilaboðin sem við fengum í allsherjar- og menntamálanefnd frá þeim sem skipuðu þáverandi meirihluta nefndarinnar og drógu málið gjörbreytt út úr nefndinni með viðamiklum breytingum gegn atkvæðum minnihlutans í nefndinni og sögðu að hér væru engar miklar breytingar á ferðinni. Gott að það sé komið á hreint frá þingmannum að hafi verið rangt frásagt á þeim tíma. Ég tel, segir þingmaðurinn, að forvarnir skipti mestu máli. Ég tel líka ýmislegt, en landlæknir segir að það sé þrennt sem skipti máli í áfengis- og vímuvörnum. Það eru forvarnirnar, það er verð og það er aðgengi. Hvernig í ósköpunum getur ég tel trompað það ofurskýra álit landlæknis sem að birtist hér, það skýra álit velferðarráðuneytis sem barst hingað síðast þegar þetta mál var til umfjöllunar, sem segir að breyting á sölufyrirkomulaginu grafi undan og kollvarpi bara áfengis- og vímuvörnum í landinu. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Þakka hv. þingmanni andsvarið. Þegar horft er til umfangs þess aðgengi sem þegar eins og ég sagði hér fyrir þessari umræðu, þegar við erum með áfengisverslanir í öllum helstu verslunarkjörnum landsins, þegar það áfengisverslun hér, þær eru 50 talsins á landsvísu, eru hér opnar fram eftir kvöldi sumar hverjar á laugardögum, eins og segi í öllum helstu verslunarmiðstöðum hér til dæmis á höfuðborgarsvæðinu, þá held ég að við séum nú býsna nærri því að vera með það sem mætti kalla fullt aðgengi að áfengi, fyrir utan síðan ótal vínveitingastæði sem hér eru líka starfræktir.
Ég held að það mun ekki skipta sköpum í baráttunni okkar fyrir þá hóflegri áfengisneyslu að einkaaðilum sé heimilt að opna verslanir til viðbótar. Það ekki vandamálið að nálgast áfengi ef mann langar í það á annað borð. Það veitir ansvar síðari sinni 89. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, nú má ég til með að hvetja þingmanninn til að lesa álit minnihluta við þetta mál hér á síðasta kjörtímabili. Þar sem var bent á það sem kom fram hjá heilbrigðiseftirliti Kjósarsvæðis það að eftirlit einkaaðila með aldri þeirra sem reyna að kaupa tóbak sé víti til varnaðar. Af því að það skiptir ekki bara máli hversu margir sölustaðirnir eru, heldur skiptir máli að eftirlit ÁTVR með aldri þeirra sem að versla þar miklu betra en eftirlit einkaaðila með tóbakssölu. Það bara staðreynd. Það ekkert ég tel þar. Hvernig eigum við að tryggja það að þessir einkaaðilar sem ekki sjá til þess að unglingar komist ekki í tóbak muni sjá til þess að þeir komist ekki í áfengi? Þetta eitthvað sem ekki var leyst hér á síðasta kjörtímabili og ég sé ekki tekið á í því frumvarpi sem hér liggur fyrir. Nú, það má náttúrulega velta fyrir sér hvaða vanda sé yfir höfuð verið að leysa. Þingmanninn með tíðrætt viðskiptafrelsi en mig langar dálítið að nálgast þetta mál frekar út frá lýðheilsunni og minnugur þess að síðast þegar þetta mál var til umfjöllunar þá vorum við svikin það að málið fengi umsögn velferðarnefndar, umsögn fjárlaganefndar og við fengum ekki mat á þjóðhagslegum áhrifum frá Hagfræðistofnun eins og beðið var Þá langar maður að spyrja þingmanninn hvort hún lítist ekki vel á í stað þess að senda þetta mál til allsherjar- og menntamálanefndar að í ljósi breytinga sem hafa orðið á því þá fari það til velferðarnefndar og verði taklað sem það lýðheilsumál sem það Forseti vill biðja hv. þingmenn að virða tímamörk. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Forseti, ég held að við hv. þingmaður verðum seint sammála áhersluatriði þessa máls og já, það rétt. Ég tel þetta mál vera fyrst og fremst viðskiptafrelsismál. Ég tel að lýðheilsusjónarmiðunum megi vel mæta með þeirri stefnu sem í raun og veru hefur í megindráttum verið fylgt hingað til, sem skattlagning, forvarnir og fræðsla. Ég ætla bara að segja að það hefur ekki verið nein opinber stýring á aðgengi hingað til. Það hefur verið fullt frelsi varðandi fjölgun vínveitingastaða og ég hef ekki séð að vínbúðunum sjálfum hafi verið settar neinar sérstakar skorður af hálfu eigenda þeirra fjölgun útsölustaða. Það hins vegar rétt að benda á varðandi skilríkjamálið að það sé ekki verið að selja ungmennum undir aldri áfengi. Ég held að einkaaðilar eigi þar talsvert ríka hagsmuni ella eiga hættu á leyfismissi ef að þau verði uppvís að því. Ég kannast ekki við það að vínbúðirnar þurfi að óttast neitt slíkt í sínu eftirliti með því hver sé aldur þeirra sem selt sér. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Það rétt sem að hv. þingmaður segir að útsölustöðum eða aðgengi hefur aukist hér gríðarlega mikið. Það einmitt þess vegna sem að neysla í lítrum talið hefur 2,5-faldast frá 1989 og það líka þess vegna sem að neysla af hreinum vínanda mann hefur aukist rúma 3 lítra frá árinu 1989. En að því að hv. þingmaður talar viðskiptafrelsi, jú, verslunum ÁTVR hefur fjölgað, mest í dreifðu byggðum. Þar hafa líka verið lögð niður pósthús í staðinn sem voru áfengisdreifingar áður, þannig að út af fyrir sig hefur þeim stöðum ekki fjölgað svo mikið. En vill hv. þingmaður koma í veg fyrir að vínveitingastöðum fjölgi af því að honum verið hér tíðrætt viðskiptafrelsi, en mestu aukningin á sölu áfengis á 25 árum undanförnum vegna fjölgunar vínveitingastaða. Þannig að nú spyr ég þingmanninn hv. Vill hann að við setjum frekari hömlur eða skorður við fjölgun vínveitingastaða? Þetta ekki aðeins svona smá þversögn? Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég heldur reyndar að ef við tökum þessa aðgengisumræðu aðeins lengra þá, já, sennilega skiptir það nokkru máli hvort það útsölustaður með áfengi eða pósthúsið.
Það gat nú eyðilagt heilu helgarnar fyrir mönnum hérna í þá tíð þegar þeir fengu ekki póstsendinguna sína, en nú geta þeir bara gengið út í búð. Nei, ég er ekki að mælast til þess að við grípum til einhverra takmarkana á fjölgun á vínveitingastöðum. Ég held þvert á móti, við eigum að treysta fólki til þess að hugsa eigin heilsu. Við eigum að fræða það skaðsemi óhóflegrar áfengisneyslu. Það má alveg í þessu samhengi benda á til dæmis annan skaðvald sem er ekkert síður í umræðunni út frá lýðheilsusjónarmiði í dag sem sykur. Og við erum ekki að taka upp ríkiseinokun með sykur. Við erum einfaldlega að beita fræðslu heilbrigt líferni og heilbrigt mataræði til fólks til þess að sporna við þeirri þróun sem þar að vera og við getum alveg gert það þegar kemur að áfengi. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Ég veit nú ekki nokkurn mann sem hefur orðið fullur af sykuráti, en mig langar aðeins að koma inn á lýðheilsu endan á þessu máli. Nú er það nokkuð víst að ef þetta frumvarp verður að lögum, þá munum við enda í því eða þróast í þá átt að neysla af hreinu vínanda á mann á ári verði í kringum 11 lítrar, sem er svipað eins og í Þýskalandi, Englandi, Danmörku, þar sem að fólk verður að meðaltali svona 4-5 árum, sem sagt það deyr 4-5 árum yngra að meðaltali heldur en við Íslendingar. Spurningin er að því nú er það næsta vísta frá aukning frá 7 lítrum upp í 11, hún mun hafa í för með sér fjölgun krabbameinstilfella, hjarta- og æðasjúkdóma, auk náttúrulega aukinnar áfengissýki. Spurningin er hvað hyggjast hv. þingmaður og meðflutningsmenn hans fyrir til þess að mæta þessum auðsjáanlegu lýðheilsuáhrifum sem að þetta frumvarp mun hafa. Hvað hyggjast þið fyrir til þess að takmarka eða koma í veg fyrir þetta sem ég sagði hér áðan? Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Forseti, það er nú aftur þessar umræðu. Ég ber fulla virðingu fyrir skaðlegum heilsufarslegum áhrifum óhóflegrar neyslu áfengis. Það er ekki deilt hér. Það er einfaldlega deilt það með hvaða meðölum við spyrnum við fótum. Og þar er ég einfaldlega að benda á að í þessu eins og svo fjölmörgum öðrum álitaefnum þar sem að óhófleg neysla tegunda matvöru, tóbaks, lyfja og áfengis sé kannski best mætt með einmitt stóraukinni áherslu á fræðslu og þar leggjum við einmitt til að framlög til forvarna og fræðslu skaðleg áhrif óhóflegrar áfengisneyslu þau verði stóraukin. Þannig spornum við þeim neikvæðu áhrifum sem að einmitt þessi sama óhóflega neysla kann og hefur í för með sér. Þá er andsvör lokið. Til máls tekur næst hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, einhverju sinni stóð ég hér fyrir utan húsið, gott ef það var ekki fyrir 10 árum síðan, og hló hrossahlátri yfir því fólki sem stóð hér inni og var að ræða brennivín í búðir. Mér þótti þetta eitthvað svo dæmigert að í miðri búsáhaldabyltingu skyldi þing koma saman og það fyrsta sem skyldi ræða væri hvort að áfengi mætti selja í stórmörkuðum. Það eru 10 ár síðan þetta var og hér er komið fram frumvarp sem er allt öðruvísi en það frumvarp sem þá var verið að ræða. Af því að þá var verið að tala að skutla áfenginu inn í bónus við hliðina á bleiunum og seríósinu til þess að þetta yrði nú örugglega í alfara leið þegar hinn almenni borgari ætlaði að kaupa sér í matinn. Að þessu sinni sýnist mér frumvarpið snúa að tvennu.
Í fyrsta lagi því að afnema einkasöluleyfi ÁTVR á þessum drykk og hins vegar snýst þetta auglýsingar. Þegar kemur að einkasöluleyfi ÁTVR á áfengum drykkjum þá það auðvitað í rauninni algjör vitleysa. Af því að ef mann langar að verða sér út áfengi þá getur maður nánast labbað inn í hvaða bakarí sem að ákveður að hita brauðið örlítið, setja pínlítið meira á milli brauðsneiðanna, hafa örlítið salat til hliðar og jafnvel fröllur og þá getur viðkomandi sótt leyfi til þess að fá að selja bjór með brauðinu. Þannig að aðgengi að áfengum drykkjum á Íslandi býsna gott. Það hægt að kaupa áfenga drykki nánast hvar sem Það núna hægt að kaupa áfenga drykki í þeirri ágætu sjoppu í Bolungarvík sem áður hét Geirasjoppa og heitir núna Víkurskáli og var áður bensínstöð. Maður gat keypt sér ís. Nú getur maður keypt sér bæði vín og bjór. Af því að það búið að aðeins að þróa matseðilinn. Það búið að bæta fetaosti út á salatið. Og það kannski þetta sem gerir það verkum að ég get ekki verið andsnúin þessu máli vegna þess að mér þykir tvískinnungurinn í umræðunni vera svo mikill. Mér þykir það vera tvískinningur þegar við ákveðum að það megi bara labba inn í áfengis- og tóbaksverslun ríkisins sem að núna heitir Vínbúðin ef maður ætlar að kaupa sjálfur flöskuna á verði sem að þar en maður þurfa að fara á aðra staði þar sem álagningin margföld ef maður ætlar ekki að leggja leið sína í Vínbúðina. Af því að eins og ég segi aðgengið að þessu, þetta snýst í rauninni ekki aðgengi að mínu viti. Aðgengið að áfengi fyrir þann sem langar í það, þá aðgengið býsna gott á öllum tímum sólarhrings. Nánast hvar sem Þannig að þetta snýst þá það að búa til einhverjar sérverslanir utan þetta, sem að þá kannski mögulega einblína á ákveðnar tegundir, einhverja áferð, einhver héruð, einhver lönd, hvað sem Það sem mig langar líka að ræða eru þessir einyrkjar sem eru nú farnir að brugga hér víða land, brugga bjór, sem í rauninni geta illa komið sinni íslensku framleiðslu á framfæri. Af því mér finnst það líka skipta máli, af því þetta orðin ótrúlega skemmtileg búbót við vil ég segja, skulum við segja hvað, landbúnað? Eigum við að segja heima, beint frá býli? Af því að það ótrúlega skemmtilegt að heimsækja þessar litlu framleiðslur sem að búa til eina tegund og tvær tegundir. Svo ég fari aftur vestur á Firði. Það pínulítið svona brugghús sem nýopnað á Ísafirði. Ótrúlega skemmtilegt. Þetta bara svona fjölskylda sem að kemur saman og límir á flöskurnar en má ekki selja. Mega ekki selja. Af því að það bara áfengis- og tóbaksverslun ríkisins sem má selja. Ég myndi frekar vilja að við myndum hugsa aðeins út í þetta. Að gefa íslenskum framleiðendum tækifæri á að koma sínum vörum á framfæri og þá að þeir sem hafa áhuga á að selja vöruna og gera það mögulega með öðrum hætti, þó að þjónusta vínbúðanna hafi vissulega verið alveg til fyrirmyndar, en þá það ákveðið svona takmörkun þar, að búa til. Hér ætla ég bara að hafa verslun með skemmtilegar bjórtegundir, jafnvel bara innlenda framleiðslu og svo framvegis. Og þetta
þekkir maður auðvitað frá útlöndum þar sem maður getur labbað inn í svona litlar búðir sem eru bara að selja bjór eða bara að selja léttvín frá þessu og þessu landi. Hitt sem að varðar tvískinnunginn, það er þetta með auglýsingarnar. Því að í dag þá eru einmitt léttölsauglýsingarnar út allt. Það kemur fram í svona pínulitlum stöfum í horninu að er að ræða léttöl. Og þetta má bara einhvern veginn vera út allt. Í þessu frumvarpi gladdist ég mjög við að sjá að það eru gerðar mjög skýrar reglur varðandi auglýsingar. Og þessar skýru reglur ná núna líka yfir léttöl og aðra vöru með sama heiti og sambærileg áfeng vara innan þeirra marka sem kveðið er á í 3. málsgrein segir. Þannig að ef að þú ert með eitthvað sem að heitir böl, að þá getur ekki skrifað og auglýst böl léttöl hvar sem er, bara af því að þú hefur þetta pínlítið léttöl í horninu eða lætur einhvern frægan leikara hvísla léttöl yfir auglýsinguna. Þetta er auðvitað ákveðinn óheiðarleiki eða þá auglýsingasnilld að koma hinum rammáfenga drykk böl á framfæri með auglýsingum en hvísla svo léttöl í kjölfarið. Þess vegna, því að við erum ekki með neinar alvöru reglur auglýsingar, þá finnst mér það að setja inn þetta ákvæði hér og setja það skilyrði með öllum auglýsingum, hvort sem er að ræða léttölsauglýsingarnar eða áfengisauglýsingarnar, að viðvörunin áfengisneysla veldur heilsutjóni sé á öllum auglýsingunum. Og þar liggur snilldin, af því að þá eru skilaboðin orðin alveg skýr. Og þetta sér maður víða, til dæmis í Svíþjóð. Þar má auglýsa, en þar verður að taka fram að áfengisneysla veldur heilsutjóni, af því það gerir hún svo sannarlega. Við vitum það, að áfengisneysla í of miklu magni veldur heilsutjóni. Þarna, ef við getum bara látið þetta standa eftir í þessu ágæta frumvarpi, þá væri ég nú frekar ánægð bara. Af því að þetta, ég held að fræðslan það hvað áfengi getur verið mikið böl og hvað áfengi hefur valdið miklu tjóni hjá mörgum fjölskyldum, ég held að fræðslan sé mjög mikið af hinu góða og ég bara veit það. Þegar kemur að þessu aðgengi og unglingum, þá langar mér svona aðeins að benda á að ég held að aðgengi að áfengi hafi bara sjaldan verið jafn mikið og núna, en unglingadrykkja hefur hins vegar minnkað umtalsvert. Og við meira að segja ferðumst heiminn og kynnum Reykjavíkurmódelið stolt, af því að við stöndum okkur svo vel í að hafa minnkað unglingadrykkju svo frægt er orðið allan heim. En á sama tíma geta þessir unglingar labbað inn í sjoppurnar sem setja fetaostinn á salatið. Í rauninni, aðgengið er alveg jafn mikið. Þau geta pantað sér alls konar bíla, alls konar skuttlara, keypt sér alls konar áfengi hér og þar. Það er alveg hægt. Það er auðveldara núna heldur en þegar maður þurfti að mæta uppstrílaður við borðið á Lindagötu og þykjast vera orðinn 20 ára. Ég held að það sé mun meira aðgengi að áfengi í dag. Bæði á veitingahúsum og annars staðar. Og ég held að það sé auðveldara með þessum einföldu ráðum. En unga fólkið er greinilega skynsamara, þannig að ég er ekki viss að við þurfum að óttast það að þau munu öll hlaupa til handa og fóta og fara frekar í sérverslunina heldur en í vínbúðina. Af því að vínbúð er auðvitað sérverslun. Bara ríkissérverslun. Þannig að það er svona eitt og annað í þessu frumvarpi sem að ég fagna
og er ánægð með, af því ég held að við höfum gott af því að ræða þetta hér á þingi. En svona í lokin, af því að tíminn er að hlaupa frá mér, þá vil ég gjarnan eyða smá tíma í að ræða þessa 26. grein laga sem á að verða, sem er breyting á áfengislögum, sem er 17. grein frumvarpsins. En þar eru refsiákvæði, viðurlög við brotum, sem að mér finnst að nefndin sem að fær þetta mál til umfjöllunar eigi sérstaklega að fara yfir. Þar sem að það varðar sektum og fangelsi allt að 6 árum og svo kemur bara langur listi þau atriði sem að valda sektum eða fangelsi. Ég held að ég hlakka til að fylgjast með umræðunni um þetta tiltekna ákvæði og hvaðan þetta er komið. Þrír háttvirtir þingmenn, tveir háttvirtir þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa ræðu. Mér finnst örla á svipuðum misskilningi í máli hv. þingmanns eins og í máli framsögumanns. Það er að segja, að menn segja, jú, hér er fullt af aðgengi. Það er alveg rétt. En aðgengið hefur aukist hér gríðarlega á síðustu 20–25 árum. Þess vegna hefur neysla á áfengi á Íslandi þrefaldast í lítrafjölda frá árinu 1980. Þess vegna hefur svona gleggsta mælingin á áfengisneyslu, það er að segja hreint áfengi í lítratali per mann á ári, aukist úr rúmum 3 lítrum eða milli 3,5 og 4 upp í 7,8 núna. Það er út af auknu aðgengi og meiri parturinn af þessari söluaukningu samkvæmt upplýsingum frá landlækni eru ekki í vínbúðum heldur í vínveitingastöðum. Og við vitum afleiðingarnar. Við vitum að nú eru komin upp skorpulifrartilfelli sem voru nánast ekki til á Íslandi hér áður. Og við vitum að ef við opnum enn á aukið aðgengi að áfengi, þetta frumvarp mun eitt og sér væntanlega valda því að neysla í lítrum talið, það er að segja reinu vínanda mann, mun fara úr 7 lítrum, þessu 7–8 lítrum upp í rúma 11 lítra með tilheyrandi afleiðingum. Og þess vegna spyr ég hv. þingmann líkt og ég spurði flutningsmann áðan, hvað sér hv. þingmaður, hvað vill hún gera til þess að bregðast við þeim heilsufars áföllum sem við munum verða fyrir, verði þetta frumvarp að veruleika? Hvernig vill hún bregðast við krabbameinunum og hjarta- og æðasjúkdómunum og aukinni áfengissýki? Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir andsvarið. Ég vil bregðast við öllum þessum heilsufarsvandræðum með aukinni fræðslu. Ég held að það væri mjög góður bragur á því að til dæmis það leyfisgjald sem lagt er til að þessir aðilar sem að selja þá í þessum sérvöruverslunum þurfa að greiða, að það leyfisgjald verði látið renna í sérstakan fræðslusjóð skaðsemi áfengis. Að auki þá held ég að með því að heimila auglýsingar það hversu skaðsamlegt áfengi er heilsu fólks, að það sé ákveðin fræðsla líka. Ég held að það sé jákvætt skref. Og ég er eiginlega alveg fullviss það. Það er hins vegar
það er tvískinnungurinn í sambandi við áfengi sem ég held að sé verstur fyrir okkur. Það er einhvern veginn, það virðist vera hvort tveggja í senn, mikið umburðarlyndi fyrir áfengisneyslu, en líka eitthvert stífelsi og svona, já, af því að eins og stefnan í dag, þá einhvern veginn, þá virðist vera sem að það þykir bara óskaplega eðlilegt að hver einasti 18 ára unglingur eða jafnvel 17 ára eftir að unglingur byrjar í menntaskóla bara byrja að drekka, og það er einhvern veginn bara svona umræðan. Á meðan að þeim fjölgar mjög ungu fólki sem að taka bara ákvörðun að drekka ekki neitt og byrja aldrei að drekka. Þannig ég held að við getum miklu frekar bæði hrósað okkur fyrir það, en leið líka nota fjármuni til þess að benda á skaðsemi áfengisneyslu. Þá veitir andsvar síðari sinni, 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. Forseti. Við höfum mikið umburðarlyndi gagnvart áfengisneyslu, segir hv. þingmaður. Ég er hræddur að við þurfum að rækta með okkur enn meira umburðarlyndi gagnvart því að við ætlum að auka áfengisneyslu á mann úr 7 lítrum af hreinu áfengi upp í 11 lítra. Þá þurfum við að vera umburðarlyndir heldur en bara flestir sem ég veit um. En það er nú annað mál, sko. Ég tók eftir því að hv. þingmaður sagði hér áðan að það væri erfitt fyrir einyrkja að koma vörunni sinni á framfæri. Nú veit ég ekki hvort að hv. þingmaður vill hengja það ástand um hálsinn á ÁTVR, en ég vil benda hv. þingmann á að hér í næsta nágrenni við þinghúsið er lítið vínveitingahús sem að litlu bruggverksmiðjurnar þurftu að setja upp sjálfar, að þeir komust ekki inn á vínveitingahúsin hér í miðbænum vegna þess að stóru framleiðsluaðilarnir voru búin að gera einhvers konar sérsamning, og þá voru stærstu aðilarnir eins og Ölgerðin og Víking í hlutverki góðkunningja nafna míns Víglundssonar, hv. þingmanns, það er að segja Mjólkursamsölunnar. Þeir voru svona búnir að setja einokun á bjórsölu hér í miðbænum, þannig að litlu aðilarnir neyddust til þess að opna sína eigin gátt að þessum vegum. En það er annað sem að mér sem ég hnaut í ræðu hv. þingmanns, það var umburðarlyndi hennar gagnvart því að það er svindlað á auglýsingum hér á hverjum degi og þekkti leikara hvísla léttöl. Og það náttúrulega hefur ekkert með það að gera að áfengisauglýsingar á Íslandi eru ólöglegar. Þetta er svona mál að það er linkind þeirra sem að fylgjast með að það sé ekki harðar tekið á þeim brotum sem sannarlega eru framin á þessu og hvernig þessi lög eru brotin á hverjum degi. Og það hefur ekkert með það að gera annað heldur en það að það vantar ekki upp á það það séu lög þetta sem bara ekki framfylgt. Þannig er ekki hv. þingmaður sammála mínu það að ef við setjum lög þá eigum við að framfylgja þeim. Það svara andsvari síðari sinni, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir seinna andsvarið og svara kannski lokaspurningunni játandi. Ég er mjög fylgjandi því að við förum að lögum. Og einmitt þess vegna er ég mjög fylgjandi því að ef við ætlum að reyna að gera þetta þannig að við förum að lögum, af því að nú flæða erlendar auglýsingar líka yfir okkur, að þá gerum við það með þetta afgerandi hætti. Ef þú ætlar að auglýsa, þá skaltu líka auglýsa það að áfengi sé skaðlegt. Og það var það sem ég var að benda á. Jafnvel þó að ekkert standi eftir að þessu frumvarpi, eftir að það hefur farið í gegnum nefndina, eða ef það kemst á einhvern tímann þangað, að þá væri þetta allavega skrefi rétta átt. Af því að auglýsingarnar eru til staðar. Og það veit ég að hv. þingmaður hefur orðið var við. Auglýsingarnar, þær eru svo sannarlega til staðar. Fyrir þá sem að horfa á íþróttakappleiki helgar í sjónvarpinu eða í tímaritum og blöðum og hvar sem jafnvel í útvarpi. Og margsinnis í útvarpi. Það eru varla haldnir þeir tónleikar á Íslandi nema að það sé hvíslað einhvers konar böl, drykkurinn böl.
réttu á eftir. Það er bara þannig. Við skulum þá frekar bara hafa þetta þannig að það séu skýrar reglur. Ef þú ætlar að auglýsa áfengan drykk þá skaltu segja það í leiðinni að það sé skaðlegt. Af því að ég held að það muni hafa meiri áhrif heldur en nokkuð annað í þessu. Þá til andsvar hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti. Ég þakka hv. þingmanni Helgu Völu Helgadóttur fyrir hennar ræðu. Hún var margt athyglisverð. Ég velti því fyrir mér hvort þingmanninum finnst eins og mér að þau lýðheilsurök sem hafa komið fram varðandi það hvort við eigum yfirleitt að auka aðgengi að áfengi eða létta á þeim hömlum sem eru á því núna eða hvað við köllum það, hvort henni finnist að þau séu nægilega reifuð í þessu frumvarpi. Það liggur fyrir, og það er ekki skoðun, það er ekki álit, bara liggur fyrir að aukið áfengi leiðir til aukinnar neyslu. Þar að baki liggja líklega þúsundir rannsókna út allan heim og það er afstaða Alþjóðaheilbrigðisstofnunarinnar, það er afstaða landlæknis. Og það má í rauninni segja, eins og þingmaðurinn í raun kom inn á hér áðan í sínu máli, að við erum þegar búin að gera þá tilraun hér á Íslandi. Það er að segja að það hefur verið fjölgað mjög mikið útsölustöðum, það hefur verið fjölgað mjög mikið þeim börum og öðru sem það sem áfengi er til sölu, og það þarf ekki að koma inn óvart að neyslan hefur aukist. En þá er eiginlega vangaveltan þessi, er ástæða til þess að stíga fleiri skref í þá átt þegar að sú staðreynd liggur fyrir út allan heim að með því að bæta aðgengi að áfengi þá eykst neyslan. Hver er þá ástæðan til þess að við stígum það skref hér á Íslandi? Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir andsvarið. Það er alveg rétt sem kom fram hjá hv. þingmanni að við erum búin að gera þá tilraun að fjölga útsölustöðum á TVR, að fjölga vínbúðum víða land. Við erum líka búin að gera þá tilraun á Íslandi að leyfa sölu bjórs og það hefur aukið áfengisneyslu mikið. En ég veit ekki betur en að með leyfi sölu á bjór á Íslandi hafi líka áfengisneysla breyst töluvert og sé í rauninni á einhvern hátt svona ekki eins öfgafull og hún var. Það hefur breyst þannig umgengni okkar við þennan áfengadrykk, þannig að það er minna stórkostlega ölvun eins og var og meira svona jafna marineringu, eins og ég kýs að kalla það. Viljum við banna áfengadrykki? Ég veit það ekki. Ég er ekkert sérstaklega gefin fyrir slíkt. En eins og ég hef komið inn á áður þá breytir það í sjálfu sér engu fyrir mig hvort að ég labba í vínbúðina til að kaupa bjórinn eða labba í sérverslunina sem er í næstu götu og kaupi bjórinn. Þetta er ekki slíkt aðgengismál í mínum huga af því að eins og ég sagði það er hægt að kaupa sér bjórinn hvar sem er. Það er það. Eins og ég kom inn á áðan í bakaríinu jafnvel. Sértu þyrstur þá geturðu fengið bjórinn hvað sem er.
Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni svarið. Þingmaðurinn ræddi aðeins hér áðan þetta með aukna neyslu á bjór og að hún hefði að einhverju leyti bætt neyslumynstrið og haft jákvæð áhrif að því leyti til minnkað öfgafulla neyslu og svo framvegis. Nú ætla ég svo sem ekkert að draga það í efa. Það er að segja allavega ekki að þetta geti verið, en hitt liggur fyrir að slík neysla eins og þingmaðurinn var að reifa hér, það er að segja minna en oftar, eins og mynstri virðist vera að færast yfir í, er einmitt neysla sem er óheppilegri með tilliti til heilsufarslegra vandamála. Og það er eins og menn hafi ekki trúað því þegar á þetta hefur verið bent í gegnum tíðina, að fyrir þessu liggja líka fjölmargar rannsóknir. Neysla jafn óskemmtileg og hún kann að vera, það er að segja þessi túramennska sem var hér áður fyrr mjög ríkjandi, er þrátt fyrir allt í heilsufarslegu tilliti ekki eins hættuleg en félagslega er hún náttúrulega skelfileg. Og ég held að það geti allir verið sammála um það. En það er vandinn þegar við erum að taka ákvarðanir eins og þessa, en þegar við ætlum að reyna að taka ákvarðanir eins og þessa, að vegna þess að áfengissjúkdómar eru í rauninni svona í eðli sínu langunni sjúkdómar. Þetta eru sjúkdómar sem koma á löngum tíma. Afleiðingarnar til dæmis eins og lifrarsjúkdómarnir og krabbameinin og fleiri sjúkdómar sem koma frekar af þessari neyslu koma á mjög löngum tíma. Þannig að við vitum það í rauninni ekki fyrr en eftir 20-30 ár hverjar afleiðingarnar verða. En þá höfum við einmitt reynslu annarra þjóða. Og við þurfum ekki að ganga í sama far, og ég verð að segja alveg svo ég sé í sjálfu sér ekki hvaða samfélagslega vandamál þetta frumvarp á að leysa. Og þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir seinna andsvar. Ég held að þetta frumvarp, eins og svo mörg frumvörp sem við fjöllum hér á Alþingi, snúist ekkert eitthvað stórt vandamál þannig séð, nema kannski auglýsingaþátturinn, sem ég er kannski svolítið upptekin af. Líka bara af því að ég hef horft á fjölmiðla dæmda fyrir að birta áfengisauglýsingar, fjölmiðil sem er íslenskur og er stillt upp við hliðina á útlenska fjölmiðlunum sem er með áfengisauglýsingunni nánast á forsíðunni. Þannig að það er kannski það sem ég held að væri mjög snjallt að koma í gegn, það er að segja þessari viðbót að áfengi sé skaðlegt, af því þá erum við búin að tryggja það að sú auglýsing fari allavega allt og ekki á kostnað ríkisins, heldur á kostnað þess sem vill auglýsa. Mér finnst það bara býsna snjallt að láta þann sem vill auglýsa áfenga drykkinn auglýsa það leiðinni að þetta sé skaðlegt heilsunni. En vandamál, ég held að eins og ég hef komið margoft að, sá sem hneigist til áfengis getur orðið sér út áfengi með sáralitlum vandræðum nánast hvar sem er. Sá sem á við áfengisvanda að stríða, hann á enn auðveldara með að verða sér út áfengi af því að hann hefur hugsað það væntanlega frá því að hann vaknaði. Það hefur yfirleitt ekki verið vandamál hjá þeim sem eiga við áfengisvanda að stríða að þeir geti ekki keypt sér áfengi á Íslandi. Það er ekki vandamálið í dag. Þetta snýst ekki það. Þetta snýst svona ákveðið prinsipp það hvort að vínbúðir ríkisins séu þar einir sem megi selja áfengi með tilheyrandi álagningu. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis Fjölnir Sæmundsson.
Herra forseti. Það kannski rétt að taka svona fram áður en ég byrja að ég hef mikla reynslu af neyslu áfengis og þar með að kaupum, bæði hér á landi og erlendis, þannig að ég veit alveg hvað ég er að fara að tala um. Það er kannski rétt að byrja að tala um það sem fyrsti flutningsmaður sem virðist helst vilja tala um. Það er viðskiptafrelsið. Og ef ég skil hann rétt, þá snýst þetta bara um það hver fær að græða. Það er sem sagt mjög nauðsynlegt að ríkið græði ekki á að selja áfengi, heldur einhver einkaaðilar. Ég get ekki skilið þetta öðruvísi. Og þá hlýt ég að spyrja mig, hver á að fá þetta? Hver er vildarvinurinn sem þarf nauðsynlega að fá að selja áfengi? Af hverju þurfum við nauðsynlega að afhenda einhverjum einkaaðila þetta? Megnið af þessu frumvarpi virðist ganga telja upp það hvað áfengi sé stórhættulegt og flutningsmaðurinn gengst í því. Áfengi er stórhættulegt. Þess vegna vill hann endilega dreifa því sem víðast af því að það er svo stórhættulegt. Ég átta mig ekki alveg á þessum rökum og ég verð að segja, mér finnst það nú frekar svona ódýr rök að fara svo alltaf að tala um það hvað forvarnastarf hafi gengið vel hjá okkur og þess vegna sé okkur óhætt að dreifa áfengi víðar. Og það er alltaf verið að tala um það hefur dregið svo mikið úr drykki ungmenna. En eins og hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson benti á, það hefur ekki dregið úr drykkju. Það er ekki dregið úr drykkju hjá okkur eldri. Við drykkjum miklu meira. Hvað um okkur? Og hér í vikunni hafa þingmenn komið upp mannréttindamann og tala um við verðum að láta ÁTVR fá meiri peninga. SÁÁ, ekki ÁTVR, SÁÁ, takk fyrir. Og ég var bara að lesa hérna í fréttum áðan, það er bankað og dyrnar. Í dag var einhver ráðstefna sem SÁÁ hér og talaði um að biðlistarnir hefðu bara aldrei verið lengri. Þetta væri svakalegt vandamál. Hv. þingmaður benti á þetta væri í 11. sinn sem svona frumvarp er flutt. Og þá hlýtur maður að hugsa, þetta er þá bara ekki fullreynt. Hvað á að flytja þetta frumvarp oft hér á þingi? Skoðanakannanir hafa sýnt að íslenska þjóðin, hún er ekkert fylgjandi þessu. Hún kærir sig ekkert um þetta. Hún virðist hafa nægan aðgang að áfengi. Enda segir flutningsmaður það. Það eru 50 áfengisverslanir á landinu. Það eru 1200 veitingastæðir. Það er nægt aðgengi að áfengi. Það geta allir drukkið sér fulla hvenær sem þeir vilja. Og hvað þá? Nei, það verður samt að leyfa einkaaðilum að selja áfengi. Og í frumvarpinu segir mér þess að þá ekki að leggja ÁTVR niður. Það verður áfram. Ég átta mig alveg á þessu. Svo byrjar söngurinn eins og RÚV, en ÁTVR tekur allt of mikið pláss á markaðnum. Þeir gæti ekki boðið lægra verð. Hvað þá? Þannig að það er verið að lauma þessu inn með því að segja nei, við ætlum ekki að leggja niður ÁTVR, en seinna verðum við svo að breyta lögunum á ÁTVR, svo þau þvælist ekki fyrir. Ég get ekki skilið þetta öðruvísi. Áður en einhver segir við mig, vilt þú alltaf hafa vit fyrir fólki? Já, það er þannig, ég skal bara viðurkenna það. Ég ætla að hafa vit fyrir fólki. Það er bara fullt af fólki sem þarf að hafa vit fyrir. Það er bara fullt af fólki sem er með áfengissýki, það er fullt af fólki sem glímir við geðsjúkdóma, það er fullt af fólki sem glímir við alls konar vandamál og notar áfengi. Ég er hér kominn til að reyna að hafa vit fyrir því og halda sem mestu áfengi frá þeim. Það er bara þannig. Eins og ég segði áðan, ef maður les þetta frumvarp, þá er ekki efast um það að áfengi sé hættulegt. Það er hvatt til þess að það sé auglýst sem mest að áfengi sé hættulegt. Og það er hvatt til forvarna. Og það er gengist við því að það sé nóg aðgengi að áfengi. Þannig að þetta er þá væntanlega einhvers konar prinsippmál.
einhvers konar prinsippmál, bara ekki hið opinbera. Alls ekki hið opinbera má selja áfengi. Er þetta þá bara breytingana vegna? Er þetta þá bara frjálshyggjan skal sigra? Ríkið má bara ekki standa í neinum rekstri sem gæti hallað á eitthvað. Ég gat ekki að annað en dáðst að því þegar ég var að lesa hvernig talið upp að áfengi sé stórhættulegt. Og þeir segja hér til dæmis í auglýsingum ekki að tengja áfengisneyslu við líkamlega getið akstur. Ég veit ekki hver myndi gera það. Ekki að skapa þau ímynd að áfengisneysla stuðla bættri félagslegri stöðu eða tengja áfengi við neyslu kynlífs. Ekki að gefa þetta til kynna að áfengi hafi læknandi áhrif, sé örvandi eða deyfandi eða hjálpi við lausn deilumála. Ekki má hvetja til óhóflegrar neyslu eða sýna áfengisbindindi eða hóflega neyslu í neikvæðu ljósi. Ekki má tengja háan vínandastyrkleika áfengra drykkja við gæði þeirra. Öllum viðskiptaboðum og fjarkaupum, sem ég átta mig ekki alveg hvað það er, fyrir áfengi skal þar að ekki fylgja viðvörun að áfengisneysla veldur heilsutjóni. Þannig að, eins og ég segi, gengist við því áfengi hættulegt, en það er allt í lagi að því unglingar drekka minna og það er svo hættulegt að við leyfum þá bara einkaaðilum að selja það. Eini tilgangurinn er sem sagt bara að leggja niður verslanir ÁTVR, en samt ekki fyrsta skrefi. Þær mega samt starfa áfram af því að, ég veit það ekki, kannski bara lítil til óvinsælda. Síðast þegar þetta frumvarp var lagt fram þá var mikið talað um starfsmenn ÁTVR sem eru ríkisstarfsmenn. Kærðu sig kannski ekkert að hætta að vera opinberir starfsmenn. Þannig að nú virðist þetta að vera orðið svona. Það stendur meginmarkmið frumvarpsins er að afnema einkaleyfi ríkisins á smásölu á áfengi og einkaaðili verði heimilt til sala uppfylltum ákveðnum skilyrðum. Og svo kemur þetta uppáhaldsatriði mitt sem að hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir minntist á, í sérverslun með mat- og drykkjarvöru en ekki stórmörkun eða matvöruverslunum. Hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson svaraði þessu áðan hvers konar verslanir þetta væri eiginlega. Sérverslanir með mat- og drykkjarvöru en ekki matvöruverslun. Þá kannski eins og hv. þingmaður Helga Vala talaði það er þá fetaostur með rauðvíni. Það hlýtur að vera þá matur sem passar sérstaklega með áfengi. Ég veit ekki hvað þetta verður annað eða hvort það er sælgæti eða hvað. Og svo kemur auðvitað samt strax undanþágan, en bara ekki á landsbyggðinni. Þá er sem það er allt í lagi hvaða staður er ekki nógu stór til að vera með sérverslun. Erum við þá að tala um Selfoss, erum við að tala um Hveragerði, þar sem þúsundir höfuðborgarbúa keyra hverja helgi í sumarbústaðabyggðir. Það eiga að vera sérverslanir þá á höfuðborgarsvæðinu, þess að Hafnarfjörð í Kópavogi, ég veit ekki hvort Garðabær er nógu stór. En svo erum við með Hveragerði, Selfoss, Blönduós, Sauðárkrók. Alltaf þegar við ferðumst þá verður þetta bara inn í matvörubúðinni með undanþágu, en hér, kannski bara í 101 með eitthvað, verður eitthvað svona gúrmebúðir með dýrt rauðvín, osta og döðlur eða eitthvað og fetaost. Þannig ég vil bara segja við flutningsmenn þessa frumvarps, eins og við komum fram, þetta var flutt hér fyrir 10 árum, er bara ekki eitthvað nóg að flytja eitthvað frumvarp 11 sinnum og það hefur bara aldrei komist Alþingi. Ég veit ekki hvort það nokkuð komist til nefndar. Svo mikil er andstaðan við þetta. Og svo var nefnt hér áðan að sá sem vill drekka getur drukkið, getur alltaf náð sér í áfengi. Sá sem reykir kannabis getur alltaf náð sér í kannabis. Er þá næst að fara að leyfa það því það er svo auðvelt að ná í það? Í fréttum í gær var sagt að það væri bara eins og að panta pizza og kaupa sér vændi.
Eigum þá bara alltaf að gefa eftir þessu auðvelt? Það er mjög auðvelt að keyra á 120. Eigum þá bara að leyfa það? Þannig að þetta snýst alltaf um það að bara gefa eftir reglurnar. Bara það er svo auðvelt. Það er svo auðvelt að brjóta reglurnar. Eins og ég segi, mér finnst þetta ákvæðum að þetta eigi að fara til einkaaðila en ekki að leggja niður ÁTVR gjörsamlega bara óskiljanlegt. Ég hef sagt það áður að ég efast ekki um það þó þetta sé einhverjum sérverslinum að stærstu aðilarnir á markaði auðvitað opni búðir. Ég er bara alveg sannfærður um það að það verður boðið upp á bæði Bjónus og Krónubjór mjög fljótlega í sérstökum litlum verslunum sem þær verslunarkeðjur hafa, sem eru með markaðsráðandi stöðu á Íslandi. Haldið þið virkilega að þær grípa ekki þetta tækifæri og nota þau rök að einhverjir litlir bjórframleiðendur bara komi ekki sinni vöru að? Mér finnst það bara engin rök, ekki nokkur. Auðvitað koma þeir sinni vöru að þeir bara kæra sig um það. Þannig að þarna, það er alltaf verið að, já, svo þetta allt í einu á að fara að banna að auglýsa léttöl. Það talaði hér held ég að það sé verið að hefta atvinnufrelsi og þetta hefti viðskiptafrelsi. En í sama frumvarpi en við ætlum þetta að banna auglýsingar sem leiðar í dag. Það er þá allt frelsið. Það er bara að velja úr þá hvaða auglýsingar eru leiðar, staðinn fyrir að segja bara, tökum bara harðar á reglunum sem í dag. Tökum bara á þessu fólki sem svindla á auglýsingum. Þá er verið svona að gera þetta eitthvað fallegra með að segja, já, en við ætlum samt að banna þessar léttölsauglýsingar þarna. Þær eru alveg óþolandi. Stundum held ég að flutningsmenn þessa frumvarps ótti svo að vera heimóttalegir og púkó. Þeir verði bara að fá að vera eins og í útlöndum, að alltaf verið að vísa, já, í útlöndum get ég alltaf keypt bjór, í útlöndum get ég gert þetta. En auðvitað vita þeir eins og hefur verið sagt, að á Íslandi fær maður létt með að vera fullur allan sólarhringinn ef maður kærir sig um það. Og eins og kannski vitað, þá er lítið mál að labba hér út af Alþingi beint inn á næsta bar sem er opið núna. Það er bara ekkert mál. Það hefur ekki verið neitt mál fyrir alþingismenn eða aðra að drekka áfengi eins og þeim listir. Svo segir hérna, ég strika undir þetta, auki fjármagn í forvarnir og fræðslu eflingu lýðheilsu. Óhófleg neysla áfengis er skaðleg. Skaðleg þeim einstaklingi sem haldinn er slíkri vímuefnafíkn, böl fyrir fjölskyldu hans og vandamenn. Samfélagið verður jafnframt fyrir ýmsum kostnaði vegna óhóflegrar og ólögmætrar neyslu áfengis. Árangursríkasta leiðin til að draga úr misnotkun áfengis er með forvarnastarfi, fræðslu og meðferðarúrræðum. Og það er akkúrat það sem þingmenn hafa verið að tala hér um. Þeir koma hér upp í röðum og skjóta á heilbrigðisráðherra akkúrat stendur sig ekki betur í því að láta SÁÁ fá meiri peninga. Að því að það er allir sammála að áfengisneysla Íslendinga er mikið böl. Það er allir sammála það að allt og stór hluti miðaldra íslenskra karlmanna hefur farið í meðferð á Vogi. Þetta er alveg vitað. Og eins og verður bent á, áfengisneysla hefur aukist. Þó hún hafi blessunarlega minnkað hjá 14 unglingum og höfum staðið okkur vel þar. Þá hefur hún aukist hjá svona miðaldra körlum eins og mér. Það er bara staðreynd. Og það er talað um þarna að áfengi sé orðinn svo ríkur hluti af matarmenningunni. Þess vegna verðum við bara að selja áfengi víðar. Ég held nú að matvöruaðilar seldur á veitingahúsum og eins og fleiri hafa sagt, maður fer nú kannski létt með að skipuleggja matarboð með svo margra klukkutíma fyrirvara að maður hafi tækifæri til að fara út í búð. Þannig að eins og öllum ætti að vera ljóst
Ég alls ekki fylgjandi þessu frumvarpi og mér finnst þetta eitthvað frjálshyggjuprinsipmál að einhver einkaaðilar verði bara að fá að selja það sem ríkið gerir ágætlega. Svo vill til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og ræðutíminn því styttur í 1 mínútu í síðara sinnið. Fyrstur til að veita andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna og ég held að hann þurfi ekki að hafa neinar áhyggjur af því að það hafi farið fram hjá okkur að hann sé andvígur málinu. En ég velti aðeins fyrir mig kannski 2 spurningum í byrjun. Hv. þingmaður virtist hafa miklar áhyggjur af því að einkaaðilar kynnu að græða á sölu áfengis. Þeir gera það auðvitað í dag, þeir tapa líka stórkostlegum fjármunum á því eins og frægt rekstur veitingahúsa gengur ekkert allt of vel, sérlega hér nú stundir. En af hverju það verra að einkaaðili hagnist mögulega á slíkri verslun heldur en hið opinbera? Felst í því eitthvað siðlegra að ríkið græði á áfengissölu heldur en einkaaðili í því samhengi? Og auðvitað rétt að hafa í huga að ríkið græðir á tá og fingri á áfengissölu, fyrst og fremst í formi þess háa áfengisgjalds sem lagt á áfengi. Ég velti hins vegar líka fyrir mér í þessari, þegar mér þykir í þessari umræðu áfengisneysla máluð í alveg ótrúlega neikvæðu ljósi. Það bara ótrúlegt nokk fjöldi fólks sem að drekkur áfengi í hófi ekki of oft, ekki of mikið og hefur ánægju af, nýtur góðs léttvíns með góðu mat og svo mætti áfram telja. Og mér finnst leiðinlegt þegar alltaf dregið upp þessi mikla þörf, eins og hv. þingmaður var þó nokkur hreinskilinn með, að hafa vit fyrir fólki, að treysta fólki ekki fyrir eigin ákvörðun. Væri þá ekki réttast, hv. þingmaður, einfaldlega að stórlega skerða aðgengi að fjármagni að áfengi? Sjálfsagt að fjármagninu líka þá að mati flokks hv. þingmanns. En eigum við ekki bara að loka þá helmingi verslana vínbúðanna? Og þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis Fjölnir Sæmundsson. Herra forseti, já, því er fljótt svarað. Mér finnst einkaaðilar eigi ekkert að græða meira. Enda ég og hv. þingmaður kannski akkúrat í sitthvorum endanum í pólitík og ég bara frekar mikið fyrir góð og mikil umsvif ríkisins. Það er alveg rétt. Hv. þingmaður kemur inn á það að það sé fullt af fólki sem drekkur hóflega og fer mjög vel með vín. Ég skil ekki að það fólk sé þessi mikli þrýstuhópur þá að hafa vín víðar. Það hefur nú komið fram svo sem áður að ég hef starfað sem lögreglumaður og kannski einmitt verið horft á fólkið, dagsforprúða heimilisfeður og mæður sem kunna fótum sínum ekki forráð. Leggja á stað kvöldið í fínt matarboð, fá sér dýrt rauðvín, enda svo hér á Lækjartorgi ósjálfbjarga. Það nú bara þannig að það bara allt of stór hluti af fólki sem kann ekki að fara með vín. Hv. þingmaður minnti sig kannski ekki á það en það gjarnan talað að útlendingar vilja endilega hafa svo mikinn aðgang að víni. Ég hef ekki heldur orðið var við mikla mótmælagöngur ferðamanna hér að hafa ekki aðgang að víni. Ég hef bara ekki heyrt nokkurn mann kvarta yfir því aðgang að víni, þannig að þetta snýst bara það, við erum ósammála það hver á að græða á að selja vín á Íslandi. Ég segi, ég kæri mig ekki að einkaaðilar sem nú þegar með markaðsráðandi stöðu fara að græða enn meiri pening á því að fá að selja brennivín. Þá svarar andsvari þá veitir andsvar í síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Þorsteinn Víglundsson og hefur til þess 1 mínútu.
Forseti, ég hef svo sem ekki neina frekari spurningar fyrir hv. þingmann. Mér sýnist hins vegar einmitt, og ég þakka þingmanninum fyrir bara heiðarlega nálgun á málið. Þetta er í raun og veru ekkert annað heldur en hrein og klár forræðishyggja, að treysta fólki ekki fyrir eigin ákvörðunum. Það eru ótal kannanir og rannsóknir sem sýna það líka að fólk sem á raunverulega við vandamál að stríða, sem er haldið fíkn í áfengi, sækir sér það hvar sem það finnst. Í leigubíla, á bari, í þær vínbúðir sem að er að finna, hvar sem það er að finna. Aðgengið takmarkar ekki neyslu þessa hóps. Og svo sannarlega ekki í núverandi aðgengi að áfengi hér á landi. Þetta er einfaldlega alveg ótrúleg vantrú á einkaframtakið, forræðishyggja og vantrú á frelsi fólks til þess að kunna fótum sínum forráðs. Ég skil ekki þennan málflutning en ég þakka allavega heiðarleikann í honum. Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Fjölnir Sæmundsson. Herra forseti, já, þetta er vantrú á einkaframtakið. Það er bara þannig. En það er alltaf verið að tala um þetta, já, fólk nær sér alltaf í vín. Þeir sem vilja vín á sér í vín. Það þýðir ekkert að takmarka aðgang alkóhólista að víni. Þeir finna alltaf leið. En hvað með alla hina sem er ekki svona sólgnir? Myndi þó minna framboð takmarka áhuga þeirra? Myndi kannski hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson drekka minna eða væri erfiðara fyrir að ná í vín ef hann er svo mikil hómaður á vín? Við getum ekki, ég sé alveg sammála það er hræðilegt að búa við áfengissýki. Þá getum við ekki miðað lögin við það. Þannig ég segi enn og aftur, mér finnst bara tilgangurinn sá að það á eitthvað að græða á þessu og ég vil bara fá að vita hver það er. Þá veitir andsvar hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti. Þegar ég hefði hlustað á hv. þingmann í 2 mínútur þá hugsaði með mig að ég væri komin sirka 50 ára aftur í tímann. Svo þegar ég búin að hlusta á hann í 5 mínútur þá væri ég komin 100 ára aftur í tímann. Þessi umræða snýst alltaf þá sem kunni ekki fótið sinni forráð. Ofneyslu, þeir sem eru í ofneyslu áfengis. Þetta frumvarp breytir engu auðvitað í því. En það sem ég velti hins vegar fyrir mér, og ég skil alveg þörf þingmannsins eins og margra annar þingmanni og sérstaklega hans flokki, að þurfa að hafa vit fyrir okkur hinum. Og það hefur vísu aldrei farið vel í þeim ríkjum þar sem þessi forræðishyggja hefur nú ráðið ríkjum og einkaframtakið ekki neitt að græða, sem er nú svo hættulegt. Við vitum alveg hvernig fór fyrir öllum þeim samfélögum og þeim hörmungum og kúgum sem þeim fylgdu. Ég er ekki að segja að það hv. þingmaður vilji fara kannski akkúrat alveg þangað. En þessi ræða er samt alveg þar. Og ég meina, trúin er bara til staðar. Ég get ekkert átt við það og ég virði alveg þá skoðun þó ég tel hann alveg ótrúlega skaðlega. Kannski minnst skaðlega í þessu máli því að þetta er kannski ekki risamáli í þeim skilningi. En ég vil samt benda á það að það er sitt hvað að hafa vit fyrir öðrum, ég vil líka hafa vit fyrir öðrum, heldur en að beita þvingunarvaldinu eða valdinu til að ákveða fyrir fólk. Og það er mikill munur á því. Og svo vil ég hvimlega þessi rök að þjóðin vilji þetta ekki. Þjóðin hefur bara aldrei kosið þetta. Og við fáum ekki eins og kjósa þetta á þinginu vegna þess að það verður alltaf hér eitthvað málþóf. Leyfið okkur bara að kjósa þetta á þinginu og prófum það. Byrjum á því. Og er heldur ekkert eðlilegt að þeir sem ekki neyta vöruna eiga að fá kjósa það hvort aðrir með neytanar. Og þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Fjölnir Sæmundsson. Herra forseti, það er gott við erum sammála um það að við verðum sennilega alltaf mjög ósammála. Þetta er erfitt að vera 50 ára til tíma, svona miklu yngri en hv. þingmaður Brynjar Níelsson. En ég tók hann fram í upphafi að ég er neyslumaður áfengis og hlýt þá að fá að kjósa um það.
Ég sagðist meira að segja að vera alþjóðlegur neyslumaður á áfengi og keypta víða um lönd í alls konar búðum. Ég hef meira að segja keypt á Norðurlöndunum þar sem að ríkið bara verður að sjá að selja áfengi. Hv. þingmaður talaði hvað frelsi væri gott og kannski fyrir enn lengur aftur í tímann þarna benda honum á bandarískt samfélag þar sem frelsið væri að vaða uppi. Þar sem fólk býr einmitt við oft mjög bág kjör og áfengisneysla er mikið vandamál. En ég skil ekki þetta, ég sagðist að vilja hafa vit fyrir fólki. En hv. þingmaður og flutningsmenn eru nú aðalega að tala um að einhverjir einkaaðilar fá að selja vínið. Það er enginn að tala held ég, að hætta að selja vín. Ég minntist aldrei á þetta að hætta að selja vín. Þetta er sem sagt svona frjálshyggjufrumvarp og það er auðvitað bara gott að séu frjálshyggjumenn í Sjálfstæðisflokknum, hann er væntanlega stofnaður það. En í Vinstri grænum er ekki frjálshyggjufólk, það er fólk sem þykir vænt annað fólk og ekkert endilega meira vænt heildsala en aðra. Og þá veitir andsvar síðara sinni hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson, og hefur til þess 1 mínútu. Hæstv. forseti. Frelsið er yndislegt. Ég geri það sem ég vil. Það er bara mjög mikilvægt. Ég get sagt að það er eitt, og ég er auðvitað mikill áhugamaður áfengi og ég neyti áfengis. Ég tel að hafa góð áhrif á mig. Þess vegna eina sem ég var ósáttur við í þessu frumvarpi var það að það ætti að fylgja aðvörunarorðum skaðsemi áfengis. Það er til rannsóknir segja það bara gott í hófi. Það er víst til rannsóknir það. Þú getur verið, hv. þingmaður getur verið ósammála þeim. Rannsóknir sýna, og ég held það, og ég fullviss það, að áfengi hefur mjög góð áhrif á mig, bæði líkamlega og andlega. Ég veit ekki, ég myndi geta hugsað mér líf mitt ef ég hefði ekki áfengi. Ég man þá tíð því ég drakk ekki og var í stöðugu þunglyndi, depurð og kvíða. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis Fjölnir Sæmundsson. Já, herra forseti, áfengi hefur alveg haft góð áhrif á mig líka, en mjög misgóð. Það er nú bara þannig. Eins og stundum sagt, það er ekki sama gleðin í öllum flöskum. En ég skil ekki af hverju hv. þingmaður er alltaf að tala að einhver ætli að banna honum að drekka. Það hefur enginn talað að banna hv. þingmanni Brynjar Níelsson að drekka. Ekki sem ég hef heyrt. En þetta frumvarp fjallar meira minna það að séu 50 áfengisverslanir á Íslandi, 1200 veitingastaðir. Hann getur bara farið út núna og drukkið. En sjáum við til. Þetta snýst það að einhverjir vinir Brynjars Níelssonar geti selt áfengi. Það snýst ekki neitt annað. Það er sem sagt einhverjir heildsalar, einhverjir sem reka Haga eða einhverja aðra verslanakeðju sem þurfa að komast að kjötkötlunum. Þetta frumvarp snýst bara það. Það er allir sammála áfengi er hættulegt, það er nóg framboð af því, það þurfa bara einhverjir aðrir en áfengis- og tóbaksverslun ríkisins að fá að selja það. Þá veitir að lokum andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Ég vil nú gera þá játningu að ég er forræðishyggjumaður eins og hv. þingmaður sem talaði hér á undan. Ég er á móti asbesti í húsbyggingum. Ég vil að fólk noti bílbelti og ég er á móti því að börn séu laus í bílum. Þetta er náttúrulega forræðishyggja af verstu sort. Viðurkenni það alveg fúslega. En það sem að mér langaði aðeins til að drepa á var það að ég er alveg til í að fara með þetta mál aftur á söguöld. Það er ekki bara 100 ára aftur í tímann. Ef það er það sem þarf. Það kemur í ljós til dæmis, kom fram í hv. þingmanni áðan, að hversdagsbrúgt fólk sem fer út og ætlar að gera sér glaðan dag en endar illa. Í danskri rannsókn frá 2017 kemur fram að þeir sem drekka mest í Danmörku, það er að segja oftast, mest magn, verst,
eru háskólaborgarar sem eru 65 ára plús. Það er ekki einhverjir rónar undir brúm í Kaupmannahöfn, ekki aldeilis. Þannig að mig langar nú aðeins til að spyrja hv. þingmann hins vegar, af því að hann er lögreglumaður að yfirstafri, hefur hann orðið var við það að þegar það sem var kallað hér áðan hæfileg marinering, það er að segja þessi breyting á drykkju sem hefur orðið núna með til dæmis lögleiðingu bjórs og með þessu aukna aðgengi sem við þekkjum, hefur þessi nýja drykkjumenning sem er kalluð, hefur hún haft áhrif til góðs á svona, hvað ég segja, breyskleika manna? Er minna líkamsárásir, er minna heimilisofbeldi, er minna alvarlegar líkamsárásir, er minna húsbrot, er minna innbrot eftir að þessi hófdrykkja svokallaða komst á hér á Íslandi núna á undanförnum 20 plús árum? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Fjölnir Sæmundsson. Herra forseti, já, ég þakka fyrir spurninguna. Ég get frætt hv. þingmann það að oft, og bara held ég iðulega, þegar ég hef komið heim á næturvöktum í lögreglunni, hef ég hugsað, ég ætla aldrei aftur að drekka áfengi. Hvernig getur fólk orðið svona? Nágrannar mínir sem voru með beint bindi þegar ég fór út, skriðandi eftir götunni. Og ég man varla eftir því, satt best að segja, að hafa hitt ódrukkinn mann í slagsmálum í miðbæ Reykjavíkur. Og ég man heldur ekki eftir því að hitta íslenska karlmann sem var að brjótast inn, sem ekki var í viðjum áfengis eða vímuefna. Þetta vitum við alveg er staðreynd. En þetta frumvarp eins og þingmaðurinn sér, það einhvern veginn snýst það að upphefja drykkjumenningu sem einhverja fallega matarmenningu. Það eru miðaldra karlmenn á Íslandi sem drekka mest. Það er bara þannig. Það er það sem tölur frá Vogi segja okkur. Yngra fólk sem er í viðjum vímuefna er jafnvel ekkert í áfengi. Þegar við erum að tala áfengi, þá erum við bara að tala menn milli 30 og 50 sem drekka mest af þessu áfengi. Og einmitt fela það á bak við það, þetta sé svo flott og kúltúrverað og með nautasteng og öðru, og enda svo eins og ég segi, oft ósjálfbjargað. Hér fyrir framan Alþingishúsið jafnvel, liggjandi á götunni. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Ég tók einmitt eftir því líka í ræðu hv. þingmanns að hann hefur sömu áhyggjur og ég að með þessu frumvarpi sé verið að halda áfengi til haga, það er að segja verslunarkeðjunni að haga. Og að menn vilji meina það með því að gefa okkur þetta frumvarpinn í teskeiðum, það er að segja að þetta sé ekki stórmarkaðsmál, heldur svona litlar krúttlegar búðir, en eins og við vitum þá reka hagar ekki litlar krúttlegar búðir, hafa aldrei gert og muni sjálfsagt ekki gera. Þannig að ég velti fyrir mig hvort að þetta sé kannski tilgangur frumvarpsins, að einmitt að einkavinavæða þjáninguna, að þjáning fólks, að hún verði öðrum að féþúfu. Og mér langar til að heyra álit hv. þingmanns á einmitt þessu. Og þá svarar loks andsvari hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Fjölnir Sæmundsson. Herra forseti, já, það er rétt sem hv. þingmaður tók eftir. Þetta er kannski það fyrsta sem ég datt í hug þegar ég las þetta frumvarp. Að það væri einmitt verið að setja inn með teskeiðum eða að segja ÁTVR á ekki að fara að markaði, heldur bara þarf einhver annar að fá að selja áfengi. 10-11 er ekki stóra búðir. Það er verslunarkeðja. Krambúðin er ekki stóra búðin, það er verslunarkeðja. Þannig að ég held einmitt að áfenginu verði komið í slíkar verslanir
Það stendur hér í frumvarpinu það má selja áfengi til 22 á kvöldin. Passar það ekki ágætlega fyrir þessar klukkubúðir að hafa þá einmitt áfengi á boðstólum eins lengi svo hægt er? Ég veit ekki hvað ætla að gera svo, breiða eitthvað tjald yfir eða eitthvað slíkt. Ég vil svo minnast á eitt, að með því að hafa áfengi inn í svona einhverjum sérverslunum, þá held ég jafnvel að hnökk unglinga gæti aukist á áfengi. Andsvörum lokið. Nú umræðu 10. dagskrármálið frestað. Af dagskrá þessa þingfundar eru tekin 10. til 13. dagskrármálin. Tilkynning dagskrártillögu. Forseta hefur borist eftirfarandi dagskrártillaga og eftirfarandi bréf. Undirritaður gerir tillögu með vísan til 1. málsgreinar 77. greinar þingskapalaga að dagskrá næsta þingfundar verði svohljóðandi. 1. dagskrárliður óundirbúnar fyrirspurnir. 2. liður efnahagsleg staða íslenskra barna, sérstök umræða til félags- og barnamálaráðherra. 3. liður lax- og silungsveiði innan svega selveiðar, 640.5. mál. Lagafrumvarp sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra, 1. umræða. 4. liður búvörulög, endurskoðun samnings starfsskilyrði sauðfjárræktar og verðjöfnunargjöld, 640.7. mál. Lagafrumvarp sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra, 1. umræða. 5. liður ráðstafanir til hagkvæmrar uppbyggingar háhraðafjarskiptanets, 639. mál. Lagafrumvarp samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra, 1. umræða. 7. liður siglingavernd, dagsektir, laumufarþegar og fleira, 640.2. mál. Lagafrumvarp samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra, 1. umræða. 7. liður úrskurðarnefndir á sviði neytendamála, 640.9. mál. Lagafrumvarp ferðamála, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra, 1. umræða. Undirritaður óskar eftir því að tillaga þessi verði í samræmi við tilvitnaða grein þingskapar borin upp til atkvæða á Alþingi. Undir þetta bréf ritar Jón Þór Ólafsson. Þessi tillaga verður borin upp til atkvæða í upphafi næsta þingfundar. Útbýtar á fundinum á þingskjali 1067, umbótasjóður opinberra bygginga, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Guðmundur Andri Thorsson og fleiri. Á þingskjali 1068, ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar, nr. 63/2018 breytingu á 9. viðauka við EES-samninginn, stjórnartillaga. Á þingskjali 1069, ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar, nr. 30/2018 breytingu á 9. viðauka við EES-samninginn, það stjórnartillaga. Á þingskjali 1070, ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar, nr. 64/2018 breytingu á 9. viðauka við EES-samninginn, stjórnartillaga. Á þingskjali 1071, ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar, nr. 21/2019 breytingu á 9. viðauka við EES-samninginn, stjórnartillaga. Á þingskjali 1072, ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar, nr. 18/2019 breytingu á 9. viðauka við EES-samninginn, það stjórnartillaga. Á þingskjali 1073, ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar breytingu á 9. viðauka við EES-samninginn, stjórnartillaga. Og loks á þingskjali 1074, grunnskólar, frumvarp, flutningsmaður Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi slitið.